te whaatara whātu ina nei tai au fau le tunu u whamānau le wholau manuia, tātou iei le tai au le aso lua se furu tasi aso le wholau ngai a Novemba, tau sanga lua afe lua se furu ma le tolu, ma o le tautua le nei si fonga le nau mua. Ano mai au le tātou sānu ngā roto la te ia le sunga i le tau si mata ngā luenga, Reverend Fua Tui Sā le tolo, mai le kālesia me tu tisi Samoa, taita lo hatu, si mai al whaafonga. Ata lo fatu Samoa i lo wala fai mai le nei tai au mata ngofi. Ma lo le sui fu mau, ma lo foi le langi e mama. E o mai mai loto fia ma le nganga whaafitai. Se o tātou tāpo iai le tua i le nei tai au. Le lie, o fai oe ma mea mātou tino nofo i le tūpulanga ma le tūpulanga. A le i whanau a mai maunga. E le i foi oe le lalo langi ma le atu lau. O le tua oe mai le vavau. E o lava i le whavavau. Amen e se o tātou tutaru. Le tua e o tāpo i. Le tua e anga tonu ai wha moe ngā o lau whanau. O mātou wala au le awa ma le mi ngāo e te tau ai le nei tai au fo. Wha mole a fio mai a mo i mātou e ala i loa ngāna whai. Whapa ia ina fina ngalo ma loto uma whatasi o loa tunu. Ma nino ai la mātou wawa ai le loto whatu tua i hate oi. Ma o mātou whai ai le tāpua inga a whai nei. I le anganga ma le wha maoni e te fina ngalo ai. Ia vi ia oe ala i le wha moe ma le tāpua inga lau whanau le ni tai au. Wha manuina pēa lo suafa ma malu e lea unua. Ke viso le li i male whaolo ua mātou uole me te tālo atu waini. Amen. Si o tātou i vi atu i le tua i lona vi ingo. Tātou le ni tau. Tusi whai tau le ni aso le a maua mai lava i le tusi whai tau aso le kāle sia meutis. Tusi wa whasino ina mo le ni aso.
e soto lona mata upu e lua o te whaitawina mai le whai upu mua se ia whangata mai le whai upu e sifu whonga mai e le whaitawina o le awhionga pa ia alu tātou utua wa aluan fōi le tasi tangata o le ainga o Sārevi wa whai a vai le a fine o le ona tō lea o le fine wa whanau mai ai le tamatani wa e lo ia wa la le lei o ia i ona lava mata o lea na ia na ina ai o ia i masine e tō o lea toe mawhaina na ia te ia ona ia ave ina lea mo ia o le ato komi ma ia puluti ai le pulu e meli ma le pulu safeta na ia tuu ai le tama ona tuu ina ai lea i le vau utu i le au vai o le vaitafi au atu ma mau atu lona tu o fini ina ia i loa pe i uina whape fea o ia o nā lui foleo le fini o farao e ta ele i le vaitafi o sāwa wali ane fo ilo na ngai rutaine i le au vai o le vaitafi o i loa atu e ia le ato o lo i le vau utu o nā au atu lea o ia o lana au no fini nā te au maia o ia te tala ina o i loa ai le tama whāu ta foi ua tangi le tama o nā lofa lea i ai ua whape ane o so le whanau a sa e peru le nei o na whai mai lea o ia alona fine lea fine o farao o te alu e a amisa fine whai lele o sa e peru e sau ia te oe na te tausia le tama ma oe o whai atu lea fine o farao ia te ia i nā alu ia i le ua aluane le teine mamala au le tinao le tama ona whai atu leo le fine o farao ia te ia ia e ave le ni tama ma ia tausi ia i maa o te avatu fo ia te oe le tutonu na ave lea o le tama e le fine mana tausia ua matua le tama ona ia avatu lea i le fine o farao i le ua whai ai mana tama o ia whaingoa ia te ia o mosi o loo whape ana a wana outo ina e o ia nei le vai. Ia whamunuia ma whamala malama mai e le anganga pa ia o le tua. Le winga moni o lana tus pa ia o whaita wina mo i tātou le ni tāiao. Ma ia tū maulava ia te ia lona vi inga e whapavau. Le la unga le suafa ma malu o le tua li te maa. Le tua le alo ma le tua le anganga pa ia. O le amau se matua filifilia mo i tātou le ni asu. Fai foi o se fe au wha malosi a wā whaiwa ma ngā luenga o leso. Mai lawa i le tusi sa fai te wina. E soto lona mata upo e lua. E fia whao ngā ina le foi upo e tō. E whai ma au ni mawhau whaunga whale a nganga o le ni asu. E whapea lona fai te wina. Wa le to e mawhai o na nā i a te i. Ona ia ave lea mo ia o le ato komi. Na ia puluti ai le pulu e meri. Ma le pulu safeta. Na ia tuu ai le tama. Ona tuu ina ai lea i le vau utu. I le au vai o le vaitafi. O le whaitau e masani ai le atunu. O au o mātua whanau. O pele a mātua whanau. Au o whanau o le tofi mai le tu. Le so o ngafo ai. Ma le luma nai mo a taia. E le whaingo fia o na mamotu mafutanga ma mea nei o whanau. Au o tō tino o leola. Pei tai o le tala sa whaita wina. Ua atangi ai le tūla fono whasi o manga. Lea ua whea ngai ma le whanau mai o mosi. Ua tau ma whai ai e mamotu le mafutanga. Wha mātua ma whanau. Ua o lea ua ta oto le tūla fono wha ai kupito. E ala mai a wharao le tupu. O le na tuuina ai le polo ina i whina o e whantou sanga. Ina ia whasi o tia tamatani a sa e Peru. O e ua whana nau mai. Pitai. E le usta ia e whine o e na whantou sanga. Le polo inga le tupu. Ua na mata tau i la ua i le tupu. O le ala leo lo la ua whasa o ina pēr. O tamatane na whana nau mai i tina sa e Peru. Pitai. E le moe tau ma whainga ale fili.
ua toe suia fo'i le isi vaenga o le tulafono ma le mana'o o le tupu o farao ma ua polo ina ai le nuu uma o ai kupito ina ia lafo ina tamatane e whananau mai sa e Peru i le vaitafi e le talingofia i la ngona whaamatua le mea nei o le lafo ai o whana au o le lafo ina o whanau ua e lafo ai i lo ora o lona winga ua le malu le tofi mai le tu a lafo ai whanau ua motu le ngafa whaauau a inga mo ataya ai lawa fo'i e whapea la ngona nei le tina o mosi na fuai o na ia na ia tei mai le taimi na whanau mai ai e ui lawa ina i loa e le tina e le tusa ma le tula fono o le tupu o farao lana ngai o inga o whai e o la ngona o le matua alofa moni i whanau tolu masino o tau mawhai le tina e na nai le tama pei tai ua le mawhai o na ia na nai a tei le alofa whatina ma pe lenga o le tofi na pongai ailo na tau mawhai malosi ina ia malu le olo lana tama i ona lima pei tai ua le lilo le olo o le tama pongai lea na ia ave ai mo ia le ato komi ma puluti ai le pulu e meri ma le pulu safeta fa moe ina ia ope o pea le ato i le mai ma ia mafana fana le ato e ta oto ai le tama o le ngai o inga ma le tape nanga na whaia ma le loto te litonu ma le loto fatu tu o le tina e iai le isi ala e whasau ina ai le olo o lanta taimi ana tu ina ai le ato lota oto ai le tama i le vaitafi e tuu maloi mata e tuu atu ma le olo o le tina awawa ave ese atu le tō tino lona ola e le i tuu ina e le tina le ato o iai le tama i tā whenga o le vai ne i mau lona ola e na tuu le mea e toa ai le vai tuu le vau tu utu i le au vai o le vaitafi ia whaingo fio na maua e stasi ma lave ina ai lona ola e le lilo i le tua la ngona o le tina ma le whengai o le ola e o mose ma whaingata e hui a o whaingata na whengai ma le tupu ae o le ola o mose e peitai o le tama ua whanta otu iai le fuafuanga tu ma mao a le tua a wā le ola o lona nu ta pena e le tua le awala ma whasau ina ai le ola o le tama na whai ai le hafa fine o farao ma lave ina se ia whatau nuu le tō wha le tua mo le lave ina o ono tangata e tape nanga le tua na ponga iai o na ia toi ave le tama ina ua maua se ia toi tau sia e lona lava tina se ia o ina matua o na tu ina lea i le hafa fine o farao e whai maanita ua whai ngoe le hafa fine o farao i amos a ua whapea ana na auto ina e o ia mai le vai ave ese mai le vai se ia ave whai mangafo o le maoto o le tupu o le fesili o ai le whapongai o le upu moni o le tua na afu ai wa suia e le tua le sio manga o mose mai le oti i le sio manga o le ola a ua o lo ia i le whamoe moe o le tua le tamana ta pena e le tua e whai mamua au e avea i le soifua o Israel a o iai le polonga i tutonu o ai kupito i o e Samoai e le lilo i le tua lo tanto wola a whalupe o e mau o tātou a whanau o le tua o lona winga e pele fo i le tua i tau e le lilo i le tua lo tātou wola so se whaingata e whengai ma le soifua ma le olo o le tangata o le mea mauti noa e loto iai ma le tua a wā o le tua whaola o le tua sa ili ola mo le tangata e le lilo i le tua le maftianga ma le whana naua lofo o le tina o mose mo lana tama punga i le o le tapena e le tua o le isiala se i whai ma lave ina o le olo o mose a wā o le mose na filifilia e le tua e whai ia ma au auna na te mamoli lo na fina ngalo mo o na tangata ma ia whaola ina lona nunga
ma ave sea mai le polonga ma le ola pule sea I nu esi. Awa nei ngalo le atu nu ue. E ai fo I le whamoe moe o le tua mo tāu. Ia whai oe ma au auna mo ia. Awa o tāu o whanau o le tua. O lo tātou wola fo ia whai mo le tua e le au noa. E au ina no tia I tāu e mai leia le lalolanga. Au le nafa whamatua alofa o le tua. Nā fuai ona ia whaia le lave ina molo tātou wola. O I lava o tātou wola na whatafe ina I tā whenga o le lalolangi. Peitai, o le alofa o le tua. Na ia au mai ai lona lava alo pele o Yesu ke viso. Ina se ia to e se ina mai tātou mai le loloto o le amsana. Ina ia whai maola e whasa o loto ina. Whai mawhangola e whaola ina I lona lava maliu. Malona to e soifua manu malo. Samoai. To tonu o whaingata. E loto iai le alofa whaola o ke visu. Le alofa la vea. Le alofa sa ili ola. Ina ia o tātou maua le ola. Mai o tātou maua atili e lava. O umana o ina I tātou e ke visu. Na te letu ua I tātou. Wa fita ma whaingata tātou te whenga iai. Ua manu malo lo tātou a lii ai whaingata o le lalolangi. Ia manuia ngā ruenga ma wheau o le ni asu. Mai o tātou mauti noa pēr. E apo pele ina lo tātou wola ia awa lofa o le tua. Ona o Yesu. Amen. Si o tātou titano. Ua sili e se lava o e lo mātou tua. E tusa foi o matuavi ia lo lava suafa mamalo. E wa o le tua o le lofa, ma le lofa e muti male. O le tua e te apo peleina le soifua o le atu nuu mautangata. Le tua e a fua I le lei ma mata ngofi. E wa o le tua na e faola ma e to e se ina mailo mata wola. Ai le loto le lalolangi ma whaingta. Whaftai wa la whai fia lo tunu mai mato umai le li tai au. Mato mori mau I mala malama o le tai au manuia. Le aso le lei ma le aso mata ngofi. We sa unia ma e tapena ina ua le soifua o lau whanau. Whaftai le li ia wa la whai le lei le atunu. To tonu ai, to tonu le atunu o e ka le si. Le ia se male afe le soifua o lau whanau. Tua nai le pong sao malolo. Sa e te itai ma leo lo mātou wola I loa lof. Wa mātou iai le nei aso fau le malosi ma leo lo fau. Whao popo ina peo aso le soifua ma lo mātou wola I whiau ma ngā luenga. Whawhitei tele lava lo mātou tama. Mātou la ngona le loto whawhitei iai. A wae ui lava ina noa tia I mātou e whainga le lio le lalolangi. E ui foina iai mātou I whaingata ma puapua ngā o le ola nei. Pe tai o mātou wola e te tā ofi mawina I oua au. A wao le tua e te loto I so se mea mātou te iai. Mātou whawhitai lo te mau a inga I so se ala. Whamali lio mātou manao I mere lei. Tali malie lo mātou wola I lau whasoe lava lea matutoe mo lau whanau. Mātou whawhitai le tua I lo lava o lusa. Ma lo whapale pale o mātou leana mo mātou mātanga. Wa lea vea mea ua mātou whaia leri I. Whai maala e puni ti ai lea lofa whaauau o lau fiong. Whawhitai mea umalawa wa e tapena mo I mātou. Whawhitai lau tuspa ia e awa ina lo mātou vale lea. Lea nganga pa ia mātou te mala lo si ai tu aso o whainta. Ao ke viso malona lama soifua na ofo ina mai ato. Se ia ave sea lo mātou wola ai le malosi o le anasana. Ia tu maupea ia te oele vi inga e whapabau. Whamangalo I mātou leli. E le lilo ase me tasi o lo mātou wola I lau sila mai. Wa mātou whātu oese ma le loto whamau a lalo I o luma I le ni tau. Leli I. Whamangalo I mātou. Lo mātou si tā I ate oe. Lo mātou whuia mele tusa ma lo whina ngalo. Lo mātou tusi lima leli I ma lo mātou manatu whapitu. Mea se ma mata ngā wa mātou whaia leli I. Mātou te suru whai lawa I le sātau ro ke visu.
e lava matutoe lona toto na whaamalingina. E mama ngalo ai mātou umala. Alo mātou talo maleo lenga. Whaafotu mai au manuia mo lo utunu. Whaamanuia le whaasifonga sa moa i le ni tai au. Anga le lei tutonu waina. I mātua ma whanau. Ia malu pea le sotanga o le lofa. Ma ia apo peleina i oa au anga le lei. Whaamanuia tutonu o le atunu. Whai ngā malo i tai leli i. O ati nā ese wase manuia o tangata alu. Ia iai whatasi ma lau whasoa e lava lea matutoe. Mātou wala au whaamanuia o e ka le sia ke visiana. Tai o e ka le sia. Le au whai ngā ruenga whi tai au. Tangata lotu e o tautua ma o whaola mo lo whinangalo. Tai ina mātou uma e loa ngāna pa i. E whatonu fo lau ina e le soi fua whatu tuo lau whanau. Ina ia tutu mau ma mausa li me umayat o e le li o leo. La mātou wala au le li i. O ai o ala whai mai maftianga ma pua ngā. O mai ma whawe lave le li i. Au e te tū la fo ina le soi fua ma le olo o tengat. Ni si foio iai i whanono anga o no maftanga o motu sia. E iai pele nganga o whamasena. A lofangia le whenga iai o le atunu i ngā luenga ma wheau o le ni asu. E mai se foi o le whengai o nei whanau masuenga whai o le ni teusang. Tā pua inga ta māma tina mātutua manisi malu o whale. Ia leo ina i mātou uma i owa au anga le lei. Whamanuia le tautua whai pēa le tiu whonga o le laumua. E soi fua e ofo ina e tautua le atunu. Whai maala e whesota iai mātou ma o tangata i lau tala le lei. Ia la mātou wala au leli i. Ao i mātou ia o fionga sa whai te wini. Le whasoa fo i whale nganga o le ni asu. Ia o mātou la ngona ina pēr. Lou feta lai mai ma lou ao mai mo i mātou. Tu po ia le ni asu o tātou mafuta ma whengai. Ona o ke viso le li i ua mātou uole mi talo e tuaini. Ia tu maulungo sa moa mai mātou umalava. Le manuia le lofa le file mu. Ta malava oe le alo male nganga pa i. Maunga mafuta mo i mātou e whavavau lava. Ameni. Amen. O le nau a whaafonga tātou atinu ui le sauni ngā loto le nei tai ao, e mamori eile ngā whaaftai tele, le sunga le tausimta ngā luenga, Reverend Fua Tuisa le tolo, le kalesia me to tisi sa mo e taita i loa hat, e mo le tāpena ino le tātou sauni ngā loto le nei tai ao, ia mo le upu fola, e tō matau ina i fōi ngā luenga ma whaiva alo filima, o le anga ia tui le tātou atinu ui le nei aso, whaaftai tāpena, ma alo fōi le talo, whaamunia mo le tātou atinu ia o tāpena i fōi fuanga o le nei aso. Whaamnia atu fōi, lau sunga i le tausimta ngā luenga, ia o le tapua inga le whaletua mo le nofo alo, ia whaapele pa ia o le kalesia whaaftai tele lava. 25 minuta te enei le tulai fitu o le sifonga lau moe Wellingtone, li inga o le atua mo le kalesia me to tisi sa moe i porirua, whanga solo atu ele o le tātou por kalame o le nei tai au. Tā lofa lava.
Samoa, is Auntie Talang here. It's not Fifi Fallo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao, sufong lo mua, atau le tayao. Le pokalame le atal tai or si fonga le mua to fa felo ya tu mo to fa ta lo fa tu le pa ia maulunga le tatu tu no mo le fa fonga le tai o fovi ele lo fo le tua o fa fo yon tatu ma futa i lungo pe ngalo ngalo le ele le to tu si fonga le mua le ia la le o le tasi ono te si mo le tasi fa mo ia fa pe fo i tatu o nanga i lungo ala ta pe o Facebook ia mai si o le YouTube mo le tatu app le Samo Capital Radio app ma lo so fu sa mo pokalame le atal tai o to fa felo ya tu to fa ta lo fa tu e ili swafa manu ma lo tatu o li fa o le sukiriso ma lo folau le tatu ile aso lo na luas fu martasi o le masino novema o le tatu folau fo o le nei masina e mai so le tau sanga ia ta lo fa fu e ma lo le usu ia ma lo lava tasi tai le lo fo le ile vo ta filo ni ta ya ma tango fie mo ma ia tu fo ia pe o le aso lulu e po aso lua o va so le no ta filo inga no mo so sui inga vo tatu tutte ia e pe o le to si swinga ha o si swinga ia le swinga o fe sui te fiu ate sola le fto tatu e filo i dise so lua tu so foi si vai la fu la le so lua al vaso la mo le so lua al vaso ia tau le o mai le vaso ne ia mai alol fulo mata le sai Wale le yana to ole vai dela. Ia. Va ve foi na maui. Ia sa ia va le mele mo e matou ia sa ole le na fana o le atunu. E pi ya lo tau ma fana e pi foi le te vai e mu matou tino. Ia ia misi o matou ala fau tu rosa mo. Ia o matou folinga. Ai se la men ai o e pi le so lua. E se le patol po. Ai no e pi fulo mata. E pili fa fenta ina ya me zile uta te pila ni ta ya malo a le nga lu fo ta to nu le ni ta ya mai le fa ngol vaso fo ya ma lu ya fa tai ma le ya la val fa ngol va ya so ma tang fa ma le ai nga ya fa le kalesia ya me so yo nei fo fo fa ta to li tiole sa o ya ya ma ta o fiera fo te lo sa fa pe fo ile fa ngol vaso ya sa fa pe na fo fa ngol vaso sa so long le fo ya ma nei fo fa le ai nga ya ile fa ngol vaso ya me se fo lam tang le vaso ya malo tato folaua la talata il fa ngol masina ya yo le manol vaso leo tu lo uma ya el masina ne yo fa ya sa te lo le alu aso lo langa le tato ye te lo ala wo o me Christmas e monio o fa no longo le mero le temi nei ma te ungo fa le o tangata fa le ai ya o le o tato ye le nganga Christmas sa o le le ta vai tu fo i dunga fo le isi a inga so le pa o mai pese la o Christmas ya sa o sole es el ma le o le vai tau ya te so sa o le te no fo mai te ma fo fa wi tu i le o langa tato a mata mai ya e o le vai tai mi le fa tali mo ma tu sa mo a inga malanga tu fa sa ne
ia o le taimi nei ia pe o le mea fuol feo i ta tata pe a fuol te le o tau sanga o mavai ia saul pe se le tio ia taimi na o lai po la filipo wol fale fa tali malo tau nuat na mo ile nei la vai taimi le o tato i nu nei ia le fo o tele la tau la malanga la fa i fo inga luenga o tau sanga malanga ia si a inga lai fa amli mai ia na tato fa malo fo i mo nga luenga fo ni tau sanga tato o tunu ile nga te le tam fa nga na fa na ia onga ia sa o la le o te ma fo ia on fa i lo fo ile o inga fo o ile nga te universite ia fa pe fo ia na si o fa unga a onga ia mo le tau sanga fo mo le masina fo ya le la tato fa nga solo tato programe ya fa talo fa tu tato o tino o le taiao ma lo le so fo manunia fa talo fa tu ya wa na le tua o sunga i fa fe ngai nga o fa ila un o le tala le ya iso se fa ta fa taulanga fa pe fo yo na fa talo fa tu mo nga fa alo le tapo inga mau na yo tato ma tua i tono a inga le taiao mai se tono fa lo tanga ma tua o ma o tanga se ngase mai se fo le lo tato o tino ila to fo i wala u se fo inga luenga ma nga ya tu lunga e wala inga luenga o a mata fo yo le yaso yo lo ki mai lau le jo fa longo le Samo Capital Radio le tasi o no tesi ma le tasi fa mo ya fa pe fo i fa talo fa tu ya ti la to yo ma futa mai lungo le tato Facebook ya mai se le tato YouTube iso se va enga le langi Samoa America Samoa New Zealand Australia America ma so se atu no la langi yo lo ma futa mai yo tato pa anga ma tato wa tinu ye le ngata lunga le tato app le Samo Capital Radio app ai fa pe fo i lungo tato wala hata tato mafuta i le porkalame le ata tato si fonga la mua o le uto e lua se fulu ma le toro minute o na tale o le tu lai valu ya ele i vatua tato pese le ya e a fe fo ina ya inga wa a fe fo ina nei tai ao no fa no noanga e ala i maftanga mo sia matua mai pele ya inga ona o mlanga le malimu le oche fa ma fanatu porkalame le ata tai ao ya inga umalava yelo to tele fa tu ile tua le la tato o pese a matele nei na fanga solo to ile tato proclaim le atal charge fonga la moa good morning ki ora talo falava Oh,
Ia talo falava usi mel whafonga le tātou tala o le tau mo le nei tai au pia fui o na whaelo me l'office o le vai tau. O le aso le nei, le aso lua, aso lulu a stofi e langi le lei le tau. O le aso whareile ma le aso na i le valo ia ina i timu. O ka piti le aso e langi le lei le tau wha pia fui Marlborough. Ia to ulu timunga i Hawke's Bay ma wai rapa i le aso nei. Manua tu ia i ina i timu vai fo le mata lani se o taimi. Langi le lei le tau i whanganui ma taunaki. Ia, o le maunano le ea whamawina i nuu ta ualo i le valu. Wha solo atu ilunga le sifuru wha. Ea ma whanawhana ro i le sifuru fitu, wanga i atu ilunga lua sifuru tolu. E la tatu langona le ma whanawhana mai o le tau le nei aso. O le motu i saute i le aso le nei e langi le lei le pito ilunga o le motu i saute. E ia kala istete na i otu fo iai le winga langi le lei o le tau, langi le lei le tau ne le soni, Blenheim, Picton, ia mamotueka. O le nuu ia o iei inu e kako, ia o Dunedin ma Queenstown, so iso iai winga o le tau ne ia, so nistaimia langi le lei o nistaimia ina i timu. O le malulu o le tau le motu i saute o lo iei le iwa, fa solo i lunga sifuru lua, e ma whanwhana o lo i le sifuru tolu, anga ia tu i lunga lusifuru tasi. O leo te lenga o leo tunu nei aso e fōringa mai o le motu i mātu nei le tu i sasai. Le so solo tu lava i Martin Bra, Mastone, Waipukurau, Napier, Hastings, al watu ai Kispen. Pe fōringa mai i nei timu i le aso nei. Ia o le te lenga o leo tunu e mātele ina langi le lei le tau i le nei aso. O na vava ai le ia pia le nei aso pe on whaino mai. E i nei timu luas furu iwan fua le vela, lufuru lima le mawhanu whana. O le angoto i fo le lai le so i Wellington i le lufu le valu minute te ele valu na le fiafi. E oso e le la tai au i le toi sifu 5 minute i le ono i le tai au a tai au. Fua le malulu i Wellington e manutua oi o lo ia i le sifu lua, sifu tolu ma le sifu malfa. E a mawhanwhana lo ia i le sifu ono fa solo i lunga le sifu iwa. Talau le tai mo le au whangota Wellington e sua le tai i le tele titi o le sifu lua nei la wauli. Pe le tai le afo le ono le fiafi, to e sua le tai le afo sifulua na le po. Tai milan nei ia o lo o pe le tai, ia e sua le tai te o sifulua. Ia o Wellington lea, poli dua, ia pe le tai le afo sifulu le tai o nei, sua le tai 5 le fiafi. O le toi pe le o le tai le te o le sifulu tasi na nei le fiafi. Ia o le tala na o le tau ma le tala o le tai mo le sile fia e le tatu turu ma lu te le ina le nei aso. Ia mo le aulaf tupe ma lo le anga lei. Tasi tala ni usila mo le tupe Australia ivas fusene.
tasi tala New Zealand mo lau tupe Amerika 5 sene o le tupe Samoa i le aso nei ia tasi tala New Zealand mo tupe Samoa tala 5 sene le uto yalu lunga tala 5 sene ia o le tupe fiti le so le o tala tolu tasi sene tasi tala New Zealand mo lau tupe fiti tala tolu tasi sene ia ma le paanga tonga i le aso nei mo la tolo o watu ile se leni ia lo mo paanga tonga i le tasi te sto tasi paanga tonga ia ma lola ko na ia lua ngalo malos o ele si le alu malos ito malo vatai mo famalatu ye fo yo alu ia malo si tonga ia mo alu leva ia so e vinga mina i laenga na ia e me tau fai ia mo tatou ia la sauni malanga le vatua tatou faamilianga o sfanau tatou le la sauni malanga i sa mo Christmas fia ia awoni to la fosi tupe na fo la sauni malanga ia tatou to ia se yo voi sa mo ia e mo vaenga le la faamuli pe ia wala ia la fo to tupe ai o faamilianga o soifua ma sfanau tatou imeri masani lava na asfanau at samoacapitalradio.co.nz Monu ia tele lava tau wa soifua o tau na soifua mai dene yaso na so lua se formaltasi o Novema ia whaamani atu le atua mo o tau fo i pere malosi ia mai se fo i ia ma wa fo i whenga ia i whi au mga luenga ai o le tusi whai tau mo mai le Roma lona mata upu e 5 lona whai upu mua Roma e 5 lona whai upu mua o le nei ua tau ami o tonu ina i tātou i le whaatua o lea ua tātou le lei ai ma le atua, ona o lo tātou ali o Yesu Keriso. O le nei, ua tau ami o tonu ina i tātou le whaatua, o lea ua tātou le lei ai ma le atua, ona o lo tātou ali o Yesu Keriso. Manu ia tele lavo tau a soifua o le pese nei, mai le e terus a inga, whaamuni atua ia soifua ma sa whanau. Samo hemitiai o se tatala pa amanuia lo wasafana wagulia e oni awa mani pena e usita iwasilena e manuia ilola e oli ai mafia fia oh my tato fia Sufana Maulia Tato Bibi Mapanga Petai Ile Tua Maulia Mai Matua Lema Paina Pa Amaru Sina ile tele oaso wa on safia nei male pia ede ya so wa uria uso e ia tau tona ya mua pe ale atua fa awa tau lo malosi tau tua male fa amaoni oh my tato pia Wasafana Maulia Tato Bibi Mapanga Petai Ile Tua Maulia Mai Safana Maulia Tato Bibi Mapanga Petai Ile Tua
fatala fatu nei tai music fa fonga o le va fo ile ile tala fa sol pito lo langi te usanga mo vai o mena tupu ile asolus frutasi o november o le sol te usanga e tasi fitu valuiva o le nuule o North Carolina ia na vea mastete lo na sefunu ma le lua o le malo Amerika o le aso nei le te usanga e tasi fitu valu tolu e fa peo le urua i whainga malanga le ea le nta ua le free flight ia na whaia le uli ine o Francis Pilatre di Rosia ma Francis Laurent Maguis di Arlendes tangata ne o tangata falani le te ua se atu le wha leo ngā suafa i o ngoa falani o ila ua nei na whele lei le paluni lunga ane o le nuu le o Paris i falani ia lua sfurulima minute na o peo pea le paluni na fele le ia ile awali nei ia le fa muina lo tala fa sol pito lo langi ile tausanga e tasi fitu valu tolu o le urua i fainga malanga le lungo le ea ia le ta o le free flight o le sol tausanga e tasi valu fitu fitu o le tangata lea e tele me fou foi na ia mawaina ilo na foi songa songa e so enga tangata so fo ia Thomas Edison na ia fala ulo ile solo na mawaina ia pe fa pe io na pu emene wata ia lu tato iloa ia ua tele lava me po ata po e ata ia na fala uloa to ina nai le asol nei to sanga tasi valu fitu fitu le photograph o le asol nei to sanga tasi valu sfulu ia e ta ua le nuu leo aia lani o le Bloody Sunday ia po le aso sa o le toto masaa ono le taua lea i tonu lava o le nuu leo o Petania ia ila aia lani ia le tau mawhai le lon tuto tasi tolu su tasi tangata na malili wai o le sol te usanga tasi iwa lua o le tamaitai o Rebecca Latimer Felton mai le nuu leo Georgia i Amerika o ia le ulua i tama i tai ua avea ma senetoa i tutonu o le malo Amerika. O le sol te usanga tasi iwa fitu fitu na whai ai le ta amirisanga kirikiti Melpone na tau o le World Series. O le tangata whaasala laupo le tangata e suafa ia Kerry Packer na tele i mawaina le avanoa po le aia te tau e whaasala lau ai le World Series ta amirisanga kirikiti le Melpone. O le ana whaatu i ese o ia matau mawhai au maini ti tangata kirikiti tau ta ua na taimi se ono sfuru. Mawhai aira na ia lava ta amirisanga na o ia. O le sol te usanga e lua afe ma le lua na valaulia ia le NATO ia po le North Atlantic Treaty Organization. Atunu u ia i Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia, ma Slovenia. E au fia tu tonu o le NATO, le whala tonga lea e taua o le North Atlantic Treaty Organization. O le aso nei tonu o ni usila, taimi lewa i o taua i le vā o Peritania ma tangata Maori. Tausanga tasi valu o na tolu na mauai ia e Peritania le nuu lea o Rangi Riri tu tonu o Waikato. Ia le fuenta ua o le Bloody Rangi Riri, ia po le aso le toto i Rangi Riri. Ia o le taimi lea o lo tamu whai lava tangata Maori pui pui o lato whanua mai tangata papai. O le aso nei i le talafasol pito sa moa tausanga tasi valu i wafitu. Na tula i ele tangata le na tuli e sea mai Samoa o lona suafa o William Churchill o ia o konsula o Amerika i tonu apia na tuli e sea na taunu i Hawaii ma vala ulia ai e le YMCA i Hawaii e faisa na tautalanga e whaata tau de taimina i Samoa. Sa whao ngā e le tangata ne o William Churchill le to'o e tū luma o tangata e whailan tautalanga ala e ulo na lima le to'o lea mai Samoa. Sa whapena fwoi ona ia tauri maina sana mea alofa mai a mali e tōna pepa. Na umana tautalanga o na wala ulia le YMCA o le avea o ia ma se sui whaalolongia o le society. Sa whaifo ia se sa unoanga po se tala le YMCA ma na ifo ia tuulon to'o i tono le museum ia na le ata lava o le tangata le William Churchill. O le sol tausanga e luafe na manu malo ai ia whale o mawaenga eni Fawaa Hankin. Lima se lau pālota na ia maua le ono sfultasi pasene o le whainga pālota i le no fua leo Amerika Samoa i tono le whale pae pae.
ia ai na maua e le sana tau wā o Kas Henneman ia palota e tolu afe 5,5 ia e tolu 0,8 o paseni o le whainga palota na ia maua. O tātou tala nā te maua le whapoponga le te masani Talofa lava o le whaopoponga o tātou telefon me Samoa usi mai e le whaofonga. O atali atu le matanga renga o whātu angam whainga whaiva, e le whaafita au li leo a mata fo into e whaati tele mai lea tunu, e le whaatama ia leo whātu anga niu, o lo whaalango lango i pisinisi o Marketo Swau, e meise pisinisi lea tunu, whaapefo i matau mawha. O le vai so nei le ua whaata milo e le motu tele i sa la whai atoa. Le au whainga ruenga mtanga ruenga o whaatu anga, e tufa ma te tau mai le e pu e le manu ai niu. I no whanga e peo ati na e niu o nisi o le antunu, ai whapea no whanga ua ripotia mai e lo whaata tele ai. O nau te ingo le visa o whaatu anga, e nei e tinei le manu ai niu ina ia sao tātou tunga niu. A wale una ia o le pisinisi o le swau e awina atu i maketi whafo. Ua wha maunia le matanga ruenga o leo le tau fia leo sa i ringa
e le tamaya la fai lemo mai le fiu anga sa tu fie sa tu paitea. Le na lu lana whaangtanga i lea so lulu le vaiaso nte nei. Ai o na lava le whaai unga le vaiaso, o tali seu se sa i dinga e le ngatu tau le leo le fiu anga, ai whapena fu il matanga ruenga o leo leo. O le tamai pe o na ta ue leo talia ngō fie le fiu anga malona ainga, le mafu anga le maliu le whainga whaiva. O le tama i a la whai, wai longa i le fiu anga i pe o no lātu whai, loa se suia le fiu anga i terfou. O se tama wai loa uma le fiu anga le lei o le whangota, mai o le tangata lava o le ngata i whale. E ui lava i dea, mo lātou te li tonu whaatasi, mo o le mata opu le sa i lingo le tamai a la whai le mo, i le tūlanga o le maliu. E se mai e le tamai a la whai, na wha manatu i le vaiasun te nei le maliu o le tinai a se ngia masoe, le tama e valus fultu sanga le matua le soifua i a tau tai whau whaavesi, na leiro mai le aso se funmal whao a perila, mai e maliu lava lone whaletua e le i toi maua lava. Wa tāpu ni e fo i masa i linga le tama, talu e le i yaini wha ilu ilo po ni masa le salonga, a o ni mau fo i a nga Yesu e su e ngai sa i linga o le tama. O loi sa moa niso tau ainga o le tama i a tautai, e whamanatu i whaatasi toi sao ningo le tinai a se ngia, le soifuanga au ona ma le tautua o le tamai a tautai whau, ai wei lunga foi o peng te wha i langi, wha mawhan whananga ma wha mai senga, mo le whanau ma le ainga loto whano noa. O le amatanga le vaiaso nei na whaatautia mai i Samoa, le fontanga le komitia malo au whaatasi, mo le whengainga e pui pui aile ia te taua whanau, le sa whaatautia i le whalitali malo le tau me sina. E le saunoanga te tala a le fionga le minista ia Mulipola ana Rosa ale Molio o le mtanga ruenga o tina matama i tai a tina nu umanga fiso tai. O le tau o le aso e whaamanatu i nei le aso whanau umololangi. O se aso tala whengai mo le awanoa le leile e whaalau tele nei le malamala maanga o tangata uma i aia te taua whanau. Ma mana tu ai whanau o lo maari liu le taua i le vau Israel wa Palestina. Na toi whaamanatu le fionga Mulipola i le fontanga, i le anga nuu lava i a Samoa, o au o mātua whanau, e iai le aso whaapitoa lea o le aso sā pai po le lotu tamaiti, e whaapitoa mo i lātou. Peitai o lo iai pelu manatu il to tele, ia nā o le whaalonga mo si tai whanau, ai aua lava ne ila ngono so lātou leo e tali atuai mo se whaatu nunga. Tele tonu le fionga le minista, e whaofinga tā tele ini suinga i mafu whau manatu wa maasane o tātou tangata ma le tātou anga nuu, e pei ona sasa wai le whaasdomanga o lo tātou lava so i whonga whaasa moa. E manatu le fionga le tamaita e minista, e tāua tele le whaalongo malangona e tangata mātitua o leo whanau, o le whaamoe moe maualunga i nei e mawhai e whanau na a wai le whontanga, ia whaata i tae le maua le awanoa e te tāla mai ai o lātou manatu mō lātou langona, pe wha leo foi mō le mālama lama o mātua. E wha mau maunga o le whasa 40% o le whaita wao whae o tangata Samoa, e wha sino lea i whanau. Na sainia e Samoa le whenga moa i a te tau o tamaiti ma whanau i le awhiv se lau iwa se football wha. Talu mai lea teimi, o loo tamo whai pēr malo i e mau e whanau uma leo langa manuia, ma manu pui puia, mai i sa wanga ma tūlanga o leola le tango lima, e pei ona pui puia i lalo whainga whaavaya le matanga wenga. E le whaamana tui nai o le fitus fulmane lima tausanga o le aloa ia le lorangi a tō le whaata weino ai a te tau o tangata soifua uma i le tausanga le nei, wa whaailoa aloa ia i sa moa ana tau mawhainga, e sanga wha le leia e lulu whale atu ia o onga, o whana uma e iaia a fianga tū mau le soifua, ma ia mata i tuina le leile o ngatasi o tātou whainga whawae, e le tausia le leile ma le pui pui o whanau, ma ia ingo le whenga inga, ma pāsia i whainga whawae. E tau le le e tō whale sa mō lie le mata opu o whala au whaasai na mai la fiu anga vai moso i le masino a perilo le tau sanga le nei,
O polo ina i le whaamasinonga le tu ina tu lo tusi sai i le isi to lua i la tau i e to wha. E a fua le polo inga le fionga le whaamasino, i le a wai atu leo i la ua i le aso na atofa ina, e toi vala a waila la tau mata upo. O se tasi le to lua le na a wai a via whaamatala e Sarah, na tālusanga le loia li tua leo lo tu la i mo ia, e toi whaawi umai tua mō liango lo whaasanga ia a via, ona o le lava o whaamau maunga ma maua le mtanga luenga leo, e whaamau tu wai su e suenga. Peitai o leisia li ia leo lua i tu mua, e lua mō lianga wa toi ave ese mai mō lianga na whaasanga ia ante ia, e au fia ese me whaitina i whaongai neu lai le aisa, ma le maua le ia te ia o ni me to tino sa i lia mai ni ngā o inga. Wata lia le whaamasinonga le tālusanga e toi whaauia i tua mōrianga na whaasanga ia a via, ma wha le au ngā ina. Ai mō leo nua i tū mua, wa suia lana talite te e lona i o ina leo na mōrianga i tōrua lo tutoe, e au fielo na umia leo whala au whaasaina o le aisa, ma whatu marijuana. Ma ua whatu langa i le fionga le whaamasino le aso se futma le tōrua le maasino te sema, e lawi nai le whaai unga, mō le tama ia leo rua ia le etu mua. O tala fōwia mai sa mō le ne yaso, manuia lu tātua tino, whasoi fōia. Lava le whaapoponga mo telefon ma le si ufonga le lau mua i Wellington e mo le nei tai au o le asolua sfultasi o Novema lua a whelua tolo. Ua io e ina ni polo kalame o polisi le vama le Act whaapea ma le New Zealand First ma ua o whaatala noanga le taimi nei i tūlanga tofi mo minister pe ona sauno le taitai o le National Christopher Luxon i le aso ananafi. E te le lava se la asanga ua ausia mai le pole aso saio o mai ananafi whaatala noanga mo le whaunga le whainga malo pe ona iei mali lia ngai polo kalame mo polisi e pe ona sauno Luxon mai ta ua le whaamauti noa e mawhai ona lātou sainia polisi a vaenga whaupwhai taitasi ma polo kalame ua o lātou i o e whaatasi iai wa tele lātou whonutanga pe ona whaanga solo mana tele i whaalungo lava i ni atunga lunga ma isi vaenga whaupwhai mali lia ngau polisi i mali lienga ua whai ai polisi a pāti i taitasi pei ona tā ua le taitai o le National. Sale i whaalia se whina ngalo le taitai o le New Zealand First whao vasa mana i Winston Peters. Po o fia i tūlanga ua o iei mali lienga i polisi pe ona tā ua le aso ananafi na sauno Luxon pau lava le anganga whaaftai e le ono nofo i le atuno o Nevalani le na o atu le se fulu masina o tau whaatu lava se whainga malo mai eilo na manatu o le tele lava o vaenga ia ua mai ona whaatu langa i le vā o vaenga wha upu whai e tolu ai olo ufa ngā solo foi i se awala lelei a wā se whai ngā malo fō mautu. Ua wha mawina le si itia mawalunga o fō mai ua whai uina ua onga ua saini ina ia ua uina i lātou ni fō mai mo ainga po General Practitioners a matatu i le tausanga a sau na tā wale Royal New Zealand of General Practitioners e to alua se lau tolu sifulu iwa fō mai o le a mata lātou wa ua onga mo le tolu tausanga i le masino Januari e whaapitoa mo whala au mawaila au mo tonga fitinga o ainga na whaalia le Prestene Dr. Samantha Merton e 5% o si iti aile numero fō mai moia o onga pe a fuaina i tausanga wa tuana i atu o se fua le lei leo ngā luenga whai whaatasi a le whaala putuputonga whaapea le te whaatu ora ma isi whaala putuputonga sa ngā lulu e malo se whailo le tāu o le ngā luenga ma ia matawhai oi a telefo mai o le ala ititi le taimi e whaatalitali i tangata mō siaki la ititi fo i tū lai whaalangolango ai mo au nanga i taimi e tāpune ei whale mai whaapea ma au nanga i mo mia vavei tonga fitinga ma whaititi e fo i le mamafa ma le tele o ngā luenga ina ia mawhai o na tele le taimi e whaalu e fo mai mō tangata ngā se ngase.
Ua molia le whaamasinonga se tangata ana se pā ma se whale ainga I Aukilani ina ua mai asu engai māsina whā ili le tāla whea ngai o lona wa ainga ni tangata whaingaluenga mai whafo se to tolu e 5 tau sanga le matua le tau lele ana lokaina ile aso 15 Novema pe ona ta ola matanga luenga o pisinisi whaafotunga o mai fau mga luenga mana whailo ele MP e whaatawa tele lo ofisa o whemalanga inga New Zealand le puipuinga o tangata whainga luenga mai whafo mai le no fuai ile su enga ma le molianga o tangata taitasi e au fia ile leanga ma le tala fia ngai o le wa ainga o tangata whainga luenga pe ona whaaliai Stephanie Creighted o le MP. Wali potile tele o tusi talo sanga I se whale o loa fo Dunedin, lea e o fuatu I tangata whaingaluenga, ni livi maso mai e le whaatapula aina o le pōle aso whareile taluaina te tala I le whale o loa le Hoppy Lords I Dunedin, ma le whaamoe e whaalau tele atu le pisinesi, isi vaenga o le atunu, e ala inisi whale o loa se ono, e whaapito le whale o loa I ta'alonga trading cards, po ni pepa e pe o pele, o board games, maisi ta'alonga whaafia na ta'awe O'Neill, lea e ana le pisinisi na ia tuuala na ngalwenga sa iai e whaatino le amiti o na sa ia mātawina I company ma whaalaputupotonga o le vai o tangata le tele o ngalwenga o se whaafitau li tele ai mai se lava I nei tau sanga o tuana I atu o le tali la le fofo I le whaafitau li o le ofo atu I le au whai ngalwenga al whale o loa. Aso mai malivi e le whaatapula aina wa ta ua e silia mal se lau 50 ni tusi talo sanga na wha o atu mo se avano whaingaluenga e tasi ai o le taimitono o lo tau su e ni tangata whaingaluenga I le te leo au nanga ese. E to o se fulu lau whaingaluenga o lo ngalulu e I Dunedin o le au foina tufo ia whaamanianga ia latok whale o loa ia o le atatala I Wellingtone, Palmerston North, Galaiestete, Invercargill ma Aukilani ma o lo whaamoe na ia tatala whai ungal tau sanga asau pe ona li potia le staff. O whaalia e whaalapo tupotonga New Zealand e whaamalo sia tu la fono wa tili whaatuptupla ia le lamati o whanawiti mai whainga mātanga I lunga upenga ta whailangi ona o le interneti o lo ngā lulu e whaatasi lo fisa o tiute leo ma le matanga luenga mo mata upole lo toi whale e sa ili mai ilo lelei po aita mai te o lo oa afia mai e whainga whaasol tu la fono ai le ngata ilea o le sa ilinga o ilatou o lea e whaia sa wanga o whanawiti I lungo le interneti New Zealand whaapea male lalolangi o whailonga ina ia whaalaputupotonga le aso whaapito mo ta maiti le lalolangi e whaata waile no fosila fia ia tatau ma le o lalau le leo whanawiti na ta uala ofisa o tiute o le sawa le teknolosi o tele I fo isoltu la fono ua whaia e au fia I malungo le interneti e tangata ne mawhai o na lalafi tua o le poto wha teknolosi peitai o lo opito a whai nai whanawiti e mai se lava mai sa wanga o ngā mātanga na wha leo o lo oto maupea lo lātou tau maunga ina ia wha malo si a tili lo lātou so tanga mai si wha la potopotonga ina ia mawhai o na maua ma wha asala ina le au soltu la fono o lo o whaia ia mionga. Na whaasilsila le whalitupi o le Kiwi Bank o le asi itiana pasene tului le aso nafi mo nisi o nunonga tupe mo whale a matamaya na nafi mai le fitu tesima le 2% sa iai pasene tului tu mau mo le ono masina wa si itia atu nei I le fitu tesima le tolu wiva pasene mai tesima le tasifa wa whaau popoina o rates masani o le asi itia mai le valu tesima le 2% I le valu tesima le tolu wiva pasene wa whaia yesuinga a o tu mau pele pasene tului o tupe alfal tupe wha leo I le 5% na wha lia fo I le Kiwi Bank le si itanga I tului mo no ngā tupe ie whaatou mau mo le tau sanga e tasi, ma o si itia mai le fitu tesi ma le 5% I le fitu tesi ma le 5%. O le asa 24 Novema, le asfarile nei o le ato e whai eisa isi polo keti ale mana moana e pepe se whaatasi e lau whai pese le Signature Choir a taina le Orchestra Tele New Zealand, le New Zealand Symphony Orchestra ma o le a whai le Aukilani le Spark Arena. Sa matua whaatumulia le konseti mo mole na whai e Wellingtone I le tau sanga talwai ai olpol kalami le asfarile nei Aukilani o le au fieni pese Pasifika se fulumal tolu o le au whai pese le Signature Choir o lo ilalo le taitainga le fionga whepulea I Helen Tupai lango sua I Eli Susunga I a Chadra Tupai.
O le atatala ina se tusi foua le li ipitosili ona le leila na taalo i le lakapi o le luafelua tolu le susunga ia Adi Savea. I se whamatalanga Adi lungo le 7 sharp i le aso na nafi na ia whaalia ai o le atosi o se awala e whaosofia i tupulanga talavou au whaalotu te lei fo i le anganga o le fisosoani i si tangata i taimi o asofia fia. Ia o whaatasi le ngalue malosi ma le fina finau. Ona mawhaile ona ausia so se mea e pei fo i ona ia whaia. Sanga lue whaatasi Adi ma le One New Zealand. I le One Good Kiwi o se polo kalame fua i le se laua whetalai masina te itasi i whaala potopotonga fisosoani le atunuu. Sao la taunga lulu e whaatasi e tusi le tala angau Adi mai taimi o la ititi ilu i tau sa whianga iei maia a oa o la nalakapi na whaali e Adi. O se whaamanianga mo ila uamalona uso Julian le tale ni le lakapi mai lava i le laiti. Ai onisi ta alonga sa whai e porirua po le hat. Sa ngā lulu e malosi na i o la mātua. Masai e aso na le mawhaiona o ia o ngā lakapi po ta alonga o na sa le eisa lātou ta avale. E whaamoemoe i ainga mauo e mawai le lifi. E whaamasina o ta pena le tusi. Mana tusi eina e Jono Howsett. O Adi o le ame pasa mo le One Good Kiwi. O tupe uma o le ama o le whaataungo le tusi o le alu le Kiwi Christmas Books o se vaenga fsosoni mawhaiona mawini tusi fōu mo ainga. E le ngā whationa whaatauni me alofa mo le kirisimasi mo a lātou whānau. I ta alonga, sa whaalia se tasi o li i longa le lakapi Carlos Spencer wa whaaleanga le ta alonga lakapi e le TMO po lau whalia i ina lakapi lungo o televise i taimia ia whaanga solo i ta alonga. Na whaitio ina malosi le whaala potopotonga le lakapi a le lanlangi ina ua mai ale suenga sampino le ipo lanlangi le ana muli mawina i taimina whaala velavi le TMO ma whaia nisi o whai unga. Ai mai se lava le skoa Aaron Smith le numera iwa le olpeleki sa whaalea o ngā ina e ripoti na whaailoa ina i oele lakapi a lanlangi i sasi na whaia le TMO i le suenga le sampini i le vao le olopeleki ma le Springboks ma sa whaato ese ai i le olopeleki na whaalia Spencer o le malosi o le iei o le teknolosi e le o whaatu langa mai se lumana i le lei o le taalonga lakapi. Tala fawia mai le si o fonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Mara whaftai le whafonga mai le tātou tunu o le whapaponga muna o tātou tala whau nei tai au e maisi o tātou tala mai Samoa. Tula iwa le tau nei i on toi whafonga le whaponga lona lua ma le tula sifun ma le lua. So le vale atu tātou taimi se fulu iwa minuti o te enele tula valu po kalame le atal tai au se fonga lau mua toi whatalofa ma toi whamalo atu i ate utou o lo mafuta mai tono a inga o tono whale whainga aluenga o lunga le awala i le pise o le awala le tai au. Malo le foi? Ioi. O le ai vai nei ngora wala e te mata ia la fo e te maua ia au ta vale mai taita. Moi. Ia ai fia toftofo ina lo ono sai le nei aso ia toftofo i lungo le wala. Ah, tonu. Wai e tofu ale au ta vale mona winga falia me se na te fai. Ia toftofo e foi lon sai o lisi au ta vale. Wai o le meta uloto le ale isi ti na e fai. Ia. O le fautua ina o le tamao le ainga pe a maua le melo loto ita i lungo le wala. Ciao. Ia foi lele pe foi temto saweni. Le isi o sa ma fe wa i foi lunga foi lele o pio ia ta vale foi. Ia. Pe wa o te o sa ula fai lo tu si o e le on sa. Ai pe sa o me foi se le son na tanga tale. Ia. E so sta me tu pur ngola wala tu li alta vale. Mo. Ia no ta fai ala ia isi tama foi lele ka. E la vala on sa ta o ni la tu li la verta ta vale. Me le la ngole ni. Ai pe ona i me foi e o la sauta vale a tipi foi le luma. Ia. Ia pe fai mo le pu. Ia i tai la tangata le ama. Sa. Ia o pe la o ta fautua ia. I te ale mo ia sa o fatu ia ta te ona i tuli te o la verta ta vale ia. E le ase winga ona le me le pu ia. Pe la e wala na ta ua. Ia. Te lo pe o nga se si o fa long me mo wol men na le on sa i no la wol. To tele. Tele tanga te foi le lava le on sai. Ai mai se ape fa pe o la e alu le a mi se taimi le tai au. Ia, moni. Na uso foi to tele tuli la tunga luenga taimi amata. Ia la fa la vela ve foi lele.
ia me fole tau nei lo la fa la na le ona tanga fo eu su nga luenga tuli le taimi le nga luenga e moni le la pa wale me la o mai wa twai na o i luma le awala le fale nga luenga ia ele tutu sa umolo to la wa ta vale luma le awala ya e si la eu su atu le fia e fo eu su e fo isi o la eu su atu la fa no me vina le va to ile fo le tu la lo le yo ha men tu pon nafi ia tu le fale a fanya lua misa nafi o me ana po le lua misa tu le fale se yo atu nei mana nga luenga to e bisa ai alu fia nga luenga sa fo tuanga le seli o le no fai mo ngali ya misa ma ya lua misa awone i loa tua o yuro misa a lua misa awone a mai fo tonu rua inga tonu lua misa Olele. Ai sa olele ya. A misa lua. Misa na o lua. Ole mai fole ai ngol tama mala ai ngol tina lua misa ta ya. Pe ko ma wa. Ama misa le fale na mata pena le ama o mata fainga luenga o fa. Mam. Tu ta misa si ta to fo mai mo nga luenga ni. Alo kilo ta vale fa ola. Le la muni atu tu. Ai tu ta misa si ta to fo mai na ne o mana nga luenga. Sa ta to misa. E lo mata nana ya. Alvena ia o fia nga luenga. Ia pe ana fa yatu. Misa de fale, ai a ole o misa fa nga luenga. A wo vela me matu ta mai. Maloa. Nei fo le se fa manatu wa o fo vai nga na. O te fai sa ai. Si tu ta misa si ta fo i mai na nei ta to misa. A ta o fia ta nga luenga. Te ran me o te langalongo i nei lau tala. Ja. E peo lua e mele e o lo o te atu a le tali mai. O la elo fono fo te i pe du ngol no fo. Ai. Malo. Te ale valu minute lua su martolu ya. Manu ia fo su nga fa wa o fa na. Ya ta to ye ta po el fale ya. Mau pe ta po inga. Alo la valon sa. Mana ya. Le ulos fo ton minute te nei le tu la valu. O le vaenga le na o mai le tatu telefo. Mana ia tele le fule le company le o amata le lo il motu isaute. Ia moni ma le tele le peyo o le sona ma vaenga ya o ina istangata mai mesaie. Na mai le fai ni me fo. Ia. Ia le company fo na le to sfulu tata fenga lunga. Lo tani le na mai telefo ia. Ia. Ala tau fai o tu fai un to son fo. Ini si ana fale lo se onno. Se onno. Ia o fi ma Wellington de. Ia. Ai lo ngole vai e tangata le na fa vai company. Ai e o me o mai o ia tatou e mo o ia tangata fi moni livi se tele. Ia. Oni livi mai se tele. Mo le pangale ia no o mon fa tu langa le fa yo livi mai ma livi. Talo te fa a umala. Tingana vai tangata o le vai fa inga luenga a nofo. E le to tongia. Mo pe yo mela na le la ma le tele company. O tele i lo la pe o la le tele Olivier no foi a tongi pea. Ia, sa Nyo. Palmea le ana mai nei e motino ye livi. Sa o loto e le tapula a livi mai. Ma livi annual livi lo tafao. E se vai lai le na tu si apala ia ma vala o tanga tai o fi apala ngalo. Ta sila va nona na fa sa lau e se lau iva sumo tu tanga tapa. E pe yo vai foi le ngau si tono company le pe yo meu ta long foi le fa fia ele pele. Ele pele ma ta long foi. E ma nei pe fa o fi ma ta long foi ta tu sa mo. Ta long foi le o ta long e fa ta o le mu. Mu ta long foi fa fia foi le. E no le tele o ta long ta ino la ia. Ia. Ia a mau pe la si company le la to am Italian me le fa hos fenga luenga. Ia. Fa hos fenga luenga todo aso malo lo. Mo wala sto na ia sa ye male aso tono le vai aso. Ia no la va ia company ole wala titi taimi o tangata ia inga o tele taimi nga luenga. Ia. Wale lava fo le taimi o le tangata malo lo ai. E so fu malo lo ina fo tangata no na mafa fa. Ia. Ia wa vai tangata over mai ai la so fu tau la sa. Mo e mo ia le mo de tongi fe lo. Ale telefone na text la tipi email malo. Ia. Ia vai fo na tangata. E te vai tua pe fa ma i fo le la fa le moe. Mo. Fitu aso fenga lo ngai over ya so uma. Mo. E te vai pe fa no fo le so fu ngai olai. Sa. Ia. Me vena ma le fo me le fa ma lo ai. Ia. Le te o mata o va tua lo fia vo le o. Ia.
Sa o le le fa tu ta sila va no le tele o istanga ta o la e fa nga luenga fa to le ngol tele o istanga te apa lai o la mo la nga luenga to nga luenga ala fia mo la to nga luenga ia wa le tele so malo lo ma so au te tai fa ya malo la va tu sin fa fia nga le no fa ga solo to le ta to proclame o ni se ona nga fia fa la wilo ta to tal tal no ato ina foi proclame atal ta ya ta lo fa la va
Ia avea oe masenta i le nei kirisimasi. Mai fai mea lofa i lo ai ngai Samoa. E tu pepe manuia le se ia le titi sao ia so for reile te tasi. Na le whaatau lava o South Up titi sao lua se fulutala. Tolu se fulutala pe 5 se fulutala mai whaleolo i New Zealand nei. Ma lafo i lo ai ngai Samoa. Whao ngale online e lafo i se tapa lua se fulutala New Zealand pe silia tu foi. Mo so wamanoa. Whai e te manu malo e maua lau 5 se lau tala New Zealand. Ai angoi te popole e to e maua foi i lo ai ngai Samoa. Le isi tino i tupe 5 se lau tala Samoa. Whatau nei loa sau tapa petiti sao mo so wamanoa. I le se i o le kirisimasi. Mo se wanoe te whai mea lo whai i lo ai ngai Samoa. E ia inga o le nei whapitoa. Ia manuia tele le kirisimasi ma le tausanga fau. Sekia titi sao. O le whaasisilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ai ngā polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Whao pia tatou whasilsilanga. O le whasilsilanga nei mai le Wellington Samoa Golf Academy. I le awa tele ma le whaaloalo, wala ua tua ialo ma whana uma o le tātua o ngā tāpolo Samoa i Wellington le Wellington Samoa Golf Academy. O le a whataunuina statou ta o le a le whataunuina statou ta amirisanga po o le tournament te peo na masani e tau sanga taitasi. Ai o le a whaia le tātou fun day po se aso ta alo mo alo ma whanau uma o le academy i le astona i nei i le aso lua 5 o Novemba. Whaia le malata Apollo i Shenden o le aunga o le whamoe moe na ia pātipati ai tau ma whainga nei whanau ia ma whawhetai ai le atua ilo nā lofa ua lama whai ule nei tausanga. Mtaria le whamoe moe ia po le tātou fun day po le aso fia i le lua i lau auli. Whamoe moe mai ai le whae le fiafi. Mai talo sanga tuai tawa au mai le meat ia po o halava ano manufasi so sisi me whapena fia ia ilo walo mo le tātou pāpakiu. Ia mo nisi whametalanga ia le leilo asiasi ane le tātou Facebook page lea o le Wellington Samoa Golf Academy Incorporated. Ia, pe whasota il numela o le olua o, wha o wha, tasi iwa, tolu fitu tolu. Olua o, wha tasi, iwa tolu fitu tolu. Ma le whaalo lava, whaafitai o le Wellington Samoa Golf Academy, i lalo o le whaamalu o le siufonga o le Laumua Trust. Whaafitai. Upo le tunu e au le tawola au le whangota o le mele lei upolu e le lei fo'i mo Savai o le mele lei e tunu i fafo e le lei fo'i mo Samoa le tautua e le tauto e whaailoaina e ala iuta ma whaamomoli mo Samoa ma so o se atunu o le ngata i waalalo e whaapea fo'i ma waalele vave tau ngofie ai silisili ai lona whaatua tuaina whaaso tai mai loa le tātou company o le Javen Global Freight Limited tala noa le tō whaasia le au moana to ala hafi pa esesia telefoni o luatasi o tolu wha valu o te stasi po le tuatusi i le kona o Tirangi Road ma Kingsford Smith Street Rongotai Wellington Malo waftai lua toi 5 minuti ona talo leo le tula eiva kala mel atal tai au te fa talo fa ma toi fa felo yatu me se fo amatango nga luenga to telo lo mafuta mai tono fa le fa nga luenga ya o te lo afa pe il fa mo le ainga ya mo sia la fosa la to uta mo sa mo Christmas te le lo pe feta wil te minne e le vidi pe no mela sunga si anan fa ilo atu tato va salonga na ya o le si foi tu e fa ilo tato tu ava pe te fa ngai na sta tu o la tu no tato li ti o fa mo mo ya fa ilo pe na mo atu no mela ni tato ala le o fa mo mo ia la toi loa i msilifia o ngala tau whasalonga i mai e whaino atu. Ia o te iloa lai, whia, aso whia nei luatas.
Te lua nei tai talwhenga ia pe awa pe aves wha moli i Samoa. A wha mo se o whai poi a vele waalalo. Ia. Ele fitau. So le awa. Ele fitau. Si el malanga mal tangata ia lu mai el waalele. Sao. Ele fitau pe avel le waalalo. Te ua la tu ofu se walanga la tu le waa whai tonga. Te o whai poi stene tonga e ofu. Ale fatali mai le tele fai poi Samoa. Ne mo ila. O tele noe, tele pena mo se ava noe te mata il por kala mele o le Sunday le po le so sa. Te lo ai longa ina epis. Sa mo le no mata il por kala mele. Sa wa ile le vai na le tele ma oli foi le. Le tas. Ia. O ia sa mata. Na sa wa ile le fasi sila ile tala fa tau le le vai la au le tau le o sembik. Ia, sa. O fa pe a nga volta to visili tatu tunu. Pe ini si o la to fa nga ni vai la au e fa pa u o la to kilo. Ia. Le wingo le tala. O le tele yo fa sa longa ye sa lungo le TV. Ia. Ma tau dia. So se fa sa longa sa le TV i lo tanto nunga nawa. Wala nga sa lungo televisia ni usila. Ona wa lo ia ma pasia. O tali toluina o il fatu tuanga pe fel tatu tua. Fa ilo tu foi le tunu e ia tau e fia fa ilo la to o nanga fa so fu malo no ina ala i mo me o vai fu i e fa sa lo so. Ya pe le tali ina tatu ona le o tasi mata tonu ngal so fu malo no ina ni sila. Mo. Ya o va pele. Pe fia lan tatu tanga tau fa nga ina fa sa longa ye sa televise fa tau ni fu ala au po ni vai e fa pa u e pauna. Sa. Na mata el por calamele a. Ia, no mata el por calamele na. Ole vai le o Usembik. I tala na uma i pe fa te tau tanga te mai ole fuala au mo le vai pe ia nga tanga te mai suka. Ia. Ai talu ai ole isi tina le na sa le tala. Moi. E wo fius tina e tau fa pa uona pauna. Ia. Ia wo ola fa po ponga se antama teine. Mana tu lo ie se wala va ve fa ingo fi. Ia le na fa nga i lo ia le vai la au. Ia. Ia le na mali wai ma uno na ola. Esa. Wa ole vai la au na le te whalongolongo tu e mara mata tu e le whapa ui na ini pauna. Le vai la au la lento e mai muli ele prokaramel na. E le whapa ui na ini paunga ia e awhia isi, awhianga o isi mai. Ia wa ole pei ole whamala mai na mai fo mai le na mai. E pei a tuil vai la au le tino. A fa pele we tau mafa. E umi ana i tau mafa i lo tino e au no malu to e fi ai. Tolu la wale o pale ni male naturo le tino le tangata e mo e ia tai me mo mi le tino tangata tau mafa. Ai mafa i vai la au le tau fiofi o e mai lo fi ai tu sala te ma ona. O ina fa i nu ti tai au. Ale fa ngal vai la au le inga le fia le la ona so fi ai. Ia pe o le swinga la na e ila to wa lusiela to kilo pa wa. Fa pele ia e nga voi fsile tu tatu tu no pe inisio ye o la to fa nga ni fuala au mani vai fa ni ona po fa lusiela to kilo. Pa u ela to pa una. Ia. Ai po nga fo ia la to. Ale o mana la pta i mai fo mai Australia el por kala mele. Nei te we se so tatu fa nga ina. Ia. A wo fa nga ina. O le ngol vai o Sembik. O C E M P I C. Ia. Ia te ua i se so tātou mana o vavelusio na kilo na tango le whaonga ia hei whai te ua. Sa ole le. Ia wa e te loa whape o ni vai whape nā le o inisi vai fo mai. Ia e maua mea i lato fo mai pare a inga ia ia whamtalanga uma e pe au ngā le fuala au lea tui. Ia. Whato a whao ngā lea. Wa lisi fo so ta inga so ta in ta pulio. Pe o fia tātou laela te whaonga ina fo mai fuala au ma vai mai le soifua malo ni mal falma. Ia. Ele man mana mai le wingo tu loa. Ele man mana mai le wingo fuala au. Ia. O le alea ngā o le fuala au, ma le fuala au, ma le fuala au. Te lo le tato fa so e mana, ele mana to stasu tinale na vili mai. Ia ele ma final mo le fuala au e au noa ma le noa po ai le fuala au. Sa. Tasi nam ta au ma le tato fa so ai. Mana ia. Tolu vanu lima lu o fatasi. Wani vai mani fuala au o whaonga e nisi tangata Samoa. Ia. E whaalusi e o lato kilo. Po o lava lo lato si la fia e fuala au. Ai po o au ngā fo i mō lato. Tato tatanoa. Ua tatali whalonga i Samoa i ni vai ni la au Samoa. Voi lau la au e whaalusi ni tino. Ta ilo iai. Tasi e iei nei tama.
nei Wellington. Ia. Na lato whaia le vai le whaalusi le tino. O le hale vai. O le tele i o mo o lau la au, ma fua la au tu whatasina inu le. E te loe, sa o le le iso. E le se le isa inu o le vai le. Ia, e le aima se vai la au vo le mai whale mai. Na o lau la au. Lau la au, ia, pea lo tamana tua o le ti polo, le fiu, o le aloe. Tu fatas. Io, tu fatas saka. Whamamare, a inu le vai tu le isa inu vo le pe. Pe tele se vai e inu i le aso. Te vai na matua inu si ati no tangata na. O vai ia au tele e mana e vo i pia ini si o valo no me fital no namta. O le ngole vai o Mozambique, o ne tali e ine tato le o me fo tuanga fo ma. Ia wa pea la te mai tawa te pea nana mai mawe ale so i fu sitinare na. Ia na mali westina na le sautala. Wai mo se fia mai moi ta alonga al Pacifica i po. Ia. Na fato asau le au le lua i le au le sfulu le po. E o le teno lima iva, ala le lima iva na sa wai. Amata tu sfulu le auli. Amata tu le lua e le auli. Oh, tau ai le po. Tau le po. Oh ia. E taimina e sa wai ta alonga, mi se nem tu tau sila no fale. Ia le na. Ia ki ai le o le alata na e ta alonga al Pacifica i mai moa. E tau le male umal tatu tau tua. Tu ai lua ia ki ro la TV, skai ia fa mata mata ina i matua. Wai vai ni talonga ia. Si mo talonga fa Pacifica vo. E ia le so ta inga ta o talonga ino ta o Pacifica telo na ki le TV na fi no mo le tal. Ia. Pe ta tfalo ngolo ta loto mita o ta itol Pacifica. Sa o le. Ta lo fa nei tangata le ta alope. No so a tangata to fa fino dai. Tangata Pacifica. Ia. E o la e te o la e Pacifica u ma ia tu no la ia. Ma nei ia. O le lua ila wa uli anga sfulu al po. O le ala ata le Sky lima iva. Cheno le Sky Sport iva. Ale cheno po le ala ata lima iva. Ia. Le mawai ia fasa longa ta longa mai o Solomona. Ia me tau ina le mahana na i o malaya Solomona. Ma na ia teire sa penanga Solomona ina umai a mai tatou. Sa ole le ia. Ia e la to malai ma tu langa umala fa pena. Ia vai atu fo le fia o tato o ta alo mai sia tu no ula e wai. Ma na ia fo yo le atu sia tu no yo Solomona le. Fel ta fa le ta alo i ta longa tau vai. O le sa tona i nei le Black Friday. Pio whainga i wha Amerika. E mua na wana o wha mauna lo tu ile tunu. Na o na sea ula safari wha pia. Ula safari le nte nei le Black Friday. Ai nei ula safari le nei. Fa sa auto isi wa henga le. Ai o le winga le wha ilo atu le Black Friday. Ona afa peisi o loa le te mana o le wha loa le te mawhau whau ula safari le te alu yes. Ma nei lo wa ai le aso nei. Ma nei wa yaso pe fie le tau na iai. Afa pe le te mana o le TV. Alula va ile tau nei. Na fuare ile safari. E lo pe la ya fe dua se la tau TV nei. Awa le Black Friday na ia. E au tu me lo pa o tau lo. E te wa la tu ile aso le Black Friday. Ia e a fe tau se la. Na la fa pe o pa o le nei pa o. Awa e alu e te mi fai. Pe na te le ya alu ai ni me ia. Awa e fo tuanga na mai e tangata ata mai fe ngo fa ata. O lo walu i aso i e pa o lo pel Boxing Day mal Black Friday. E te ewa tango fa ata wili fa le o lo e te le mana o mia. Ia. Te ewa mai ui. Mai na ia. Mai sa le tu pauti na tu lo tina mai. Ia mai na le ulo lea, mai na le falai lea. Mai ipu ia, mai sipun. O no lo vai atu pa uli tau. Ai va tu le fale. O la e fau o ipu ma ulo e le fa o ngaina. La e te utono se fele. Ai mas fa o ngaina. O luas futa zanga o te. Ile mas fa ngaina. Ale wo te la wo toi si spuni mai si knife mai si toi. Ondol pa u. Ai te lo tanga te fai atu ingana. O tu party na. Ah, vo lan. Io. Ona o volele ma fo fa pe. Ya, a tau nu atu la le fa pe no tinale na no fa tau la tu al tamala fa tani male fale. Ya o tala e te falo. A to mai foi na mau falai mana mau ulo ole tele. Vai la tala tina. Le se festa to pusa ave ime sa mo si va ngala sa mo. Si o tina, si o ya vai la to fi o to in. Ala na de na tama. Wa na tu pele fa lo tina. Ala lu ala na ye tu pele se me. Ma le la fo tuanga na Black Friday. Au le fa tau vo lo ele mana mia. Ia. Eu so how mai si me o tu mo mal fale. Wow, o le si tu tasi. Ia.
Pe fa manatu atu. A fa pe te nau lava e isi o loa lai whale o loa. A lewe fa te tali si o las whaile nei le pa mai le tau. Ia. Fautuanga le watu polka la me alu nei si aki le tau. Na o loa las whaile le. Na i lo le pe moni o pa uri tau. I whale o loa ia. O loa. A fa pe la te la tu e vai ofu man. Na i a lau e nau e. E alu le vai pe fia le tau vatuna. Tolu ta lai vai va. Na sau lo le o las whaile e la tu. O fa ta lai vai va. Al sili la upa ula ta. La usi inu. La usi inu. Wa lai lo le leia e whale nei. Wa so ia la tumu tu itanga ta tu fa pe. Ia o istanga ta le te atu vai le tau. No tu fa tau. La fa pe la upa u ma ono. Ale lo la wasi ile si ta la lu fu. Io. Ia na me funa nei le un ta o tu pe tu we ta te o ia so fa pe nei wa pa u ia pe ta te musu tu lo tai ngoi le disina wa nga le ai ina ia ta se nei ia. Atu. Ai wol mi ia va tasi ta. Ole fai mata le mate fa sanga. Ine ia se i mareta na no se o fai atu tu sama o le ni tu. Fai mai ala uta male mo lanta la lima mai tono na nat. Ia le si me o ia. Ata lo fatu ya istina ya sanga longo ya. Oi i. Ma lo repa lo fatu ya te ulanga. Oi fo ya. Erika iso. E sa o le foto anga mai ai. Ia. Me lati o te atu alta ya o lo misata. Miau. Amele ata me one pa inga na te whaonga inga re kāra taulanga ia tamare le ia whaatalo watu fwere sunga Michael Williams ia sunga Alex Taitasi ia o le tamaleo antele aliva fwoi po fea fwisi a inga rein tia lita yao ia tarenga ia ngafo pula sa tele malo lava ngafo ia lo whatu ia o sunga ali whaanga ia mo le to tele ia o talavou pese 40 ia fatua malo roman malo te polisi o au kilani o Ioelu Peteru ia ma siva lauvi ia ma le to tele sunga elia lota malo la tafa elia ia fia malo ekinasio fa so talova ia ma le to tele le sunga tatou po o le saulo semfaia malo la vale mafuta mai ma le sunga lafu for saitu ia ma le to tele le tatou tunu ia le o fai on tano mai ia ai o mai mo mai pe am fa fonga mai ia tatu programa sunga Ellen Solomona malo la moli muri anga te tele lava le mafuta mai tatu programa ia ma sunga kone sio fa tai malo lava la tala tatu le na pe fi vili mai i al ta upuna le fia fa tala tu le to tu ta ne ia ia no le tele fa sa longa sa televisi vai ese fo la au fa pa oi kilo al sili o se tatu fa nga ina vai o nga o ma o tatu mala malama fo i vai nei ia o le tatu no le ngol fo la au len fa nga le inga le Australia len mali wontina ia ta o Sembic tam fa lusi i pau no tina ia o no le nau ia ma ia lo na tino mo no ofu ia ofile fa poi ponga si antam tene pangalia ia fa poi potante au mali tina o le au dia le sol fa poi ponga o na o ma i mali o i le vaile na tu i lo tino ia ona ala vai foi stato bestas maria ia talo fa tu le sunga mais oi ia alo sanga malolo sanga tai tele la ma futa mai ia le la ta to wosina fa fia fianga nei ia tala te perta to lena na wa wala mai ai
pese a e sau sau noa. Le a o ai uli lau siwa Samoa. Whawhiawhianga masio whong mania lau whai pese o tammo le vai aisa. Ia tau lo le vai aisa o le vai malulu. Fue peia o tō whai tū e le vai lea. Tu sa leia. Awaso ia o wa onga i Mato Primary School sa vai. Ia tu al Mato Primary School a whianga sa mong. E a ola na le sual pai pare au. Pe o le vai le mau te o mato whainua. Vai le pese. E tau le vai aisa. Malulu ia. E tawhi mai tonu le papa. Jo le papa le, o papa ma e te le ai, ia le sami ale, o tuto lunga le sami le ile vai. E te le ala i vai ngol papa e tafe me le vai. Ma lulu pe le isa. A pe la pai pa o to e o le vai le. Pe le vai le mo to mo te fedo. A va pe vo sual pai pa e le ma lulu. E o sa ia sa va le vai le vai e feino e ma na ia le ma lulu. O i fo ila ti ma ele pai lo vai e fa ya onga, e piki fo ila ta mai ti o e asu me le vai e fa ya onga. Ia pe lua ta mai te o tau soa ma le pai lo vai i le vai. Ia le mela no fo mo te ma fo te mine. Ia. A fa pe o le pai lo vai na mai nafi. E le to i nua e fa ya onga nei. Asia. E to sui me le vai ta vai la sol nei. E to yo fo ta mai ti. To yo fo ta mai ti to ya su mai. A le vai e fa yo le manino a le malulu to e mangalo. Sa la fa pe la le te mine o tato ye. Ia. Te to la mta fa vai wiki mai le vai. Kalmane. Na la ta o il vanga le vai isa. Ai se aso sa e piki o te alo ki mai se pai lo vai. Te mi ya tu ri tu ai o mai ti ro atu ya mo mai pai lo vai fa yaunga. Io. E pe ya piki o i fi o fa yaunga. Ia. Tu sa pe o e tanga te tu lava valle ta mutina. I tona. Posso ia. So se si a piki fi o fa yaunga fai. Ta me fa mo ina na. Ya o toa o ma ta me tu la vale na. O ta ma sani to inga me va pe. E longo fia ta me ti foi le matua mo moi tono potua onga. E piki fa ya onga. Wa nga piki fa ya onga. Wa e feel fa ya onga o matua le ai ya se me ta o fi ya so ato. Le la mai. Foi.
Vai. Matau ni tau tiri ako matas. Matau mai channel tu au. Mea pisa mea ni o to amatara so. Ya fa malo tu ya anomoli so ya Anomoli. mala. Stan Shepherd. Lo lava. Tasi. Wayne tau fua sole ia o se tari atu whafisile sunga Wayne. O au tele ilusi se vai. Paulu mea lana ilusi ai. O lalo on molo falele mole mea o le la au. Tau e lan polo tui. Ia o te usu falta o te tui polo tui pe se furu ni au tui o sau. O usu mai. O alu atu foi to e fai o mea fai pele. O luma lalo fale. Luma tonu al fai tolo fale. O lai tau e o mea fai pele. Io pe o mea nai te koleni. Io ke te koleni ele utele inu se vai. Fatula le lo latu le mamau te latu le te o so trampoline na o te matua i tama te le so le trampoline. Rene mo. Ia na uma na tu por tu ia o rifo o so lunga trampoline ata mai. Ia isa. E Lucia i fo ia pauna. Na mia siata. A mia siata fata lo fatu ma lo lava fa tai ma Ia futa mai. siata tas. O yo Naomi Alatasi. Ia. Naomi Alatasi fa malu watu ma futa mai sini Australia. Ma lo lava. Io ia malsunga fiwi taliva amose. Ia o le fatua matafua fa matuainu talo fa matafua. Vai le tali e malva ngare le sa o. O le tu ia o polo tu ia Lucia i kilo. E wena wa ilo al to tele tanga ta fa tu lo fale. Na umala na u tu ilo polo tu ia fa tau mo fa ma tau le mo fa to lo fale. Ia watu la tanga ta fo ia tu lo fale pe o si asim ta si erva ai tanga e fusul tanga ta le ta to ese e fusul tanga ta le. Tu sai ei lau polo tu ili fale. Ai ei le tangata la na te whaia oe mana polo tu i se tata. O le mata maltau le tangata me vela polo tu ila le tale no mo. Mea na se ato e tu e se sila o fale. Wai atu tau atu mua i mea whai pele. Lai lunga lai tau luma. Ia tasi ale mate. Tatu o ese. E fusul tangata le tau luma i whai toa i ana mea whai pele. Patalo fatu ulieta pe sal panapa ya sunga taulanga fa vai wa ina le taulanga langa kale ata mai e o repa e o e va pe fol sunga Paul Sila fa tete la va ma futa mai ta we vui ya malo pe ai si e lunga tu le o ya ana o tonga fiti fo ina tau na tanga fai tau ni au me fai pele pe te fai tina le nga le mai me fai pele pe mana o au tu e se silo fai to tau no mal fai to lo fale. Patalo fatu fale lo tem. Ma lo lava. Tu sa o el por tu ierista. Tu sa tanga fa fefe tanga tai por tu iere tau no fai to. Ai lo me la tu pu ton o to fan. Ya ele o tu pura me na ya. Ya ta sta to pese voi. E o tariva. O yo lo tariva. Yo si me fa fonga ita tu tala mai Samoa. Talofa lava o le whaopoponga o tātou telefon me Samoa, usi mai e le whaofonga. O atali atu le matanga ruenga o whātu angam whainga whaiva, e le whaafita au li leo a mata fo into e whaati tele mai lea tunu, e le whaatama ia leo whātu anga niu, o lo whaalango lango i e pisinisi o Marketo Swau, e meise pisinisi lea tunu, whaapea fo i matau mawha. O le vai so nei le ua whaata milo e le motu tele i sana whai atoa. Le au whainga ruenga mtanga ruenga o whaatu anga, e tufa ma te tau mai le e pu e le manu ai niu. I no whanga e pe wati na e niu nisi o le antunu, ai whapea no whanga ua ripotia mai e lo whaata tele ai. O nau te ingo le visa whaatu anga, e nei e tinei le manu ai niu ina ia sao tātou tonga niu. A wale una ia o le bisinisi o le swau e awina atu i marketi fafo. Wa whaamau nia le matanga ruenga o leo le tau fia leo sa i dinga e le tamaya la whai lemo mai le fio anga sa tu fia i sa tu paitea. Lea nālu lana whaangotanga i lea so lulu le vaiaso nte nei. Ai o na lava le whaai unga le vaiaso wa tali seu se sa i dinga e le ngatu tau le o le fio anga ai whapena fo i matanga ruenga o leo. O le tamai pe o le tā ue leo te lia ngō fie lea fiu anga malona ainga, le mafu anga le maliu le whainga whaiva,
O le tama ia la fai, mai longa le fiu angai pe ono lātou whai, loa se suia le fiu angai telefou. O se tama mai loa uma le fiu angai le lei o le whangota, mai o le tangata la vola ngātai whale, e wila vaidea, mo lātou te tonu whaatasi, mo o le mata opu le sa ilinga o le tama ia la fai le mo, i le tūlanga o le maliu. E se mai e le tama ia la fai, na whaamanatu i le vai asun te nei le maliu o le tina ia se ngia masoe, le tama e varu se fultau sanga le matua le soifua i a tau tai whau whaavesi, na leiro mai le aso se fulmal whau a perila, mai e maliu lava lo le whaletua e le i toe maua lava. Wa tāpu ni e fo i masa i linga le tama, talu e le i ai ni wha ai luilo po ni masa o le salonga, a o ni mau fo i a nga Yesu e su e ngai sa i linga o le tama. O loi sa moa niso tau ainga o le tama i a tautai, e whaamanatu i whaatasi to i sao ningo le tinai a se ngia, le soifuanga au ona ma le tautua o le tama i a tautai whau, ai wei lunga foi o peng te wha i langi, wha ma whanwhananga ma wha mai senga, mo le whanau ma le ainga lo to whano noa. O le amatanga le vaiaso nei na wha tautia mai i Samoa, le fontanga le komitia malo au whaatasi, mo le whengainga e pui pui aile ia te taua whanau, le sa whaatutia i le whalitali malo le tau me sina. E le saunoanga te tala a le whionga le minister ia Mulipola ana Rosa ale Molio o le mtanga luenga o tina matama e tai a tina nuu maanga fiso tai. O le tau o le aso e whaamanatu i nei le aso whanau umololangi. O se aso tala whengai mo le awanoa le leile e whaalau tele nei le malamlama anga o tangata uma ia ia te taua whanau ma mana tuai whanau o lo maari liu le taua i le vau Israel wa Palestina. Na toe whaamanatu le whionga Mulipola i le fontanga i le anga nuu lava ia Samoa o au o mātua whanau e iai le aso whaapitoa lea o le aso sāpai pae po le lotu tamaiti e whaapitoa mo i lātou. Peitai o lo iai pele manatu il to tele ia nā o le whaalonga mo usitai whanau ai aua lava ne ila ngono so lātou leo e tali atuai mo se whaatu nunga. Te tonu le whionga le minister e whaofinga tā tele i ni suinga i mawhau manatu wa māsane e o tātou tangata ma le tātou anga nuu e pe ona sasa wai le whaasudumanga o lo tātou lava so i whonga whaasa moa. E manatu le whionga le tamaita e minister e tāua tele le whaalongo malangona e tangata mātutua o leo whanau o le whaamoe moe maualunga i nei e mawhai whanau na a wai le whontanga ia whaata i tai le maua le avanoa e te tāla mai ai o lātou manatu mō lātou langona pe wha leo foi mo le mālama lama o mātua. E wha maunga o le whasa 40% o le whaitawa o whae o tangata Samoa e wha sino lea i whanau. Na sainia e Samoa le whengainga moa ia te tau o tamaiti ma whanau i le awhiv se lau iwa se football wha. Talu mai lea teimi o loo tamo whaipea le malo i e mau e whanau uma leo langa manuia ma manu pui puia mai i sa wanga ma tūlanga o leola le tango lima e pei ona pui puia i lalo whainga whaavaya le mtanga wenga. E le whaamana tui nai o le fitus fulmane lima tausanga o le aloa ia le lorangi ato le whaata weino ai a te tau o tangata soifua uma i le tausanga le nei. Wa wha iloa aloa ia i sa moa ana tau mawhainga e sanga wha le leia i lulu whale atu ia o onga o whana uma e iaia a fianga tu maua le soifua ma ia mata i tuina le leile o ngatasi o tātou whainga whawae e le tausia le leile ma le pui pui o whanau ma ia ingo le whengainga ma pāsia i whainga whawae. E tau le e to whale sa mō lie le mata opu o whala au whaasai na mai le fiu anga vai moso i le masino a perilo le tau sanga le nei. Wa polo ina i el whaamasinonga le tu inatu lo tusi sai i le isi to lua i la tau i e to wha. E a fua le polo inga le fionga le whaamasino i le a wai atu leo i la ua i le aso na atofa ina e toi vala a waila la tau mata opo. O se tasi le to lua le na a wai a via whaamatala e Sarah na tālu sanga le lo ia li tua leo lo tu la i mo ia e toi whaawi umai tua mō liango lo whaasanga ia a via
Ona o le lava o whaamaunga mamau o le matanga luenga o leo e whaamau tuwai su enga. Peitai o leisia li ia leo lua i tu mua e lua mōlianga o toe ave ese mai mōlianga na whaasanga i ante ia e au fia ese me whaitino i whaongai neu laile aisa ma le maua le i ante ia o ni meto tino sa i lia mai ninga o inga. Wata lia le whaamasinonga le tālu sanga e toe whaauia i tua mōlianga na whaasanga ia avia ma whaalea o ngā ina. Ai mō leo lua i tu mua wa suia lana talite te e lona i o ina leo na mōlianga i tōru o lo tatoe, e au fielo na umia leo whala au whaasaina o le aisa, ma whatu marijuana. Ma ua whatu langa i le fionga le whaamasino, le aso se fulma le tōru le maasino te sema, e lawi nai le whaai unga, mō le tama i a leo rua i le etu mua. O tala fōwia mai sa mō le ne yaso, luilu tātua tino, whasoi fōia. Tui whaatalo whaatolo whaapoponga o telefon mai le si ufonga le lau mua mō le nei tai ao. O le taule le alena whanai leo mamali wai I wainu yo matai le asotofi talu wai. O ta ua sati poti pe tui whaafu I whaamalo si mai ni usila I le tau sangalua fesifululua. Ona whaamaumau ngai ni amionga whaatupo vivesi pe ona lipoti e le staff o tane wipa na maliwa I lava le vaenga na whanai leo. E uina whaatino I aile fesosoa ni mua. Sa ia tau fia whaamalo si se tamaita I mawhaalala se au upenga ilo na ua. Na toi tipoti mai New Zealand I lalo tulafona Australia mo whemalanga inga na mua muatula I whaamsnonga ina ua whaato ase full found tau sanga e to sai mawhaamaumaunga na whonga I Australia mo lona sitiseni. Ma sa tau laulau waile tūlanga pito silio nā tu ngalu iai o le whaawau pia leo lona whaatino ina o ni soli tu la fono. A o le ifana ina leo ila stofi taluai sa whaasufi mua moina ia si lima mana ta awe leo pe tu soli tu la tasi lea na whana ina ai mai whaatasi foi o na whaapa le whana. Ua mai ase su enga le komisina mo le soifua maloloina ma mana onga whaapitoa ma ua maa waile silia ma le lua se lau valu se fulu o ni tusi e le mawhaiona whaini tu I pui o le COVID mo nisi o I tu ainga o ngase na whaia le formai o Dr. Joni Chirard. O se tasi te I tu I pui o le COVID sfuluiva na mua maua ia ngā yoinga le formai ni su enga ale News Hub I le lua whelua tasi. Ai o le su enga faule na whaia le taiminei sa mawai, sa le wha maoni, pe na wha asena fo ngase na tutongia la tau tupe, ile tui pui le COVID-19 fuluiva, na yeini ata na puina na nai se saili linga le News Hub, inga yo inga le fo mai, ile li pote le komisina na wha ailoai, e lua se lau valus fululua ni pepa na tau sia le fo mai, ma tu ina atu I tangata se wha atatau le tui pui. O le whawhitauli, o na sātusi I lunga o ia pepa, e le tāla whea ngai mo le tangata ngase wa umiaina le tusi, o na whaisona tui pui o le COVID, o na o le ngase o loa whiai peitai, e le ini tūlanga whapea na whiai a tangata, sa tatau fui o na whaiani tui pui o le fo mai, ina ia mawhai o na ia whaia siaki o tangata ngase peitai, e le aini o na tuina whaia. Wa ioina ni polo kalame o polisi le vāmale Act whapea male New Zealand First, ma ua o whaatala noanga le taiminei. I tūlanga tofi mo minista pe ona saunole ta le National Christopher Luxon Ilia so ananafi. E te le lava se la asanga ua ausia mai le pole a sosaio o mai ananafi whaatala noanga mo le whaungol whainga malo. Pe ona iei mali lianga I polo kalame mo polisi e pe ona sauno Luxon. Mai ta ua le whaamauti noa e mawhai ona lato sainia polisi a vaenga whaapwhaita itasi. Ma polo kalame ua o lato I o e whaatasi iai. Wa tele lato whonutanga pe ona whaanga solo. Mana tele I whaalungo lava I ni atunga lunga ma isi vaenga whaapwhai mali lianga o polisi.
I malilienga ua whai ai polisi, a pāti i taitasi, pei ona tā wale taitai o le National. Sale I whaalia se whina ngalo le taitai o le New Zealand First, whao vasa mana i Winston Peters. Po o fia I tūlanga wo I ei malilienga I polisi pe ona tā wale asona nafi, na sauno laksan, pau lava le anganga whaaftai, e le ono nofo I le atuno o ne valani, le no o atu le se fulu masina, o tau whaatu lava se whainga malo, mai eilo na manatu, o le tele lava o vaenga, ia ua mai ona whaatu langa I le vā o vaenga wha upu whai e tolu, ai olo wha ngā solo foi I se awala lelei, a wā se whainga malo fō mautu. Ua wha mawina le si itia mā walunga o fō mai ua whai uina ua onga ua saini, ina ia ua uina I lato ni fō mai mo ainga po General Practitioners, a matatu I le tausanga a sau, na tā wale Royal New Zealand of General Practitioners, e to alua se lau tolu sifulu iwa fō mai o lea a matalato wa onga mo le tolu tausanga I le masino Januari e whaapitoa mo whala au mawaila au mo tonga fitinga o ainga. Na whaalia le Prestene, Dr. Samantha Merton, e lua 5% o si iti aile numero fō mai moia o onga pe a fuaina I tausanga watuana I atu. O se fua le leo ngā luenga whai whaatasi, a le whaala putuputonga, whaapea le te whaatu ora, ma isi whaala putuputonga sa ngā lulu e malo se whailo le tāu o le ngā luenga, ma ia matawhai oi, a telefo mai, o le ala ititi le taimi e whaatalitali I tangata mō siaki, la ititi fo I tū la e whaalangolango ai, mō au nanga I taimi e tāpuni e whale mai, whaapea ma au nanga e mō mia wawei tonga fitinga, ma whaititi e fo I le mamafa ma le tele o ngā luenga, ina ia mawhai o na tele le taimi e whaalu e fo mai, mō tangata ngase ngase. Ua maulia le whaamasinonga se tangata e ana se pā ma se whale aingai au kilane, ina ua mai asu engai masina e wha, ili le tāla whea ngai o lona wa ainga o ni tangata whai ngā luenga mai whafo se to tolu, e li masful tolu tau sanga le matua le tau lele ana lokaina, ili aso sfulfito Novema, pe ona tā ua le mata ngā luenga o pisinisi whaafotunga o mai e whau ngā luenga, mana whailoi le MP, e whaataua tele lo fisa o whemalanga I ngā New Zealand, le puipuinga o tangata whai ngā luenga mai whafo, mai le no fuai, I le suenga, ma le mōlianga o tangata taitasi, e au fia I le leanga, ma le tāla whea ngai o le wa ainga o tangata whai ngā luenga, pe ona whaaliai Stephanie Creighted o le MP. O whaalia e whaala potopotonga New Zealand e whaamalo sia tu la fono, wa tili whaatuptupla ia le lamati o whanawiti, mai whainga mātanga I lunga upenga ta whailangi ona o le interneti, o lo ngā lulu e whaatasi lo fisa o tiute, leo, ma le matanga luenga mo mata upolelo toi whale, e sa ili, mai ilo lelei, po aita mai te o looa a fia mai a whainga whaasol tu la fono, ailenga ta ilea, o le sa ilinga o ilatou, o lea e whaia sa wanga o whanawiti I lunga le interneti New Zealand, whaapea male lalolangi, o whailonga ina ia whaala potopotonga, le aso whaapito mo ta maiti le lalolangi, e whaata waile no fosila fia ia ia titau, ma le ola lau le leo whanawiti, na ta uela ofisa o tiute, o le sawa le teknolosi, o tele I fo isoltu la fono ua whaia, e au fia I malunga le interneti, e tangata ne mawhai o na lalafi tua, o le poto wha teknolosi peitai, o lo opito a whai nai whanawiti, e mai se lava, mai sa wanga o ngā mātanga, na wha leo, o lo oto maupea lo lātou tāu maunga, ina ia wha malo si a tili lo lātou so o tanga maisi wha la putuputonga, ina ia mawhai o na maua, ma wha asala ina le au soltu la fono, o lo o whaia ia mionga. Na whaasilsila le whalitupi o le Kiwi Bank o le asi itiana pasene tului le ason nafi, mo nisi o nunonga tupe mo whale, a matamaya na nafi, mai le fitu tesima le 2% sa iai pasene tului tu mau mo le ono masina, wa si itia atu nei I le fitu tesima le tolu wiva pasene, mai tesima le tasifa ua wha au popoina, o rates masani o le asi itia mai le valu tesima le 2% I le valu tesima le tolu wiva pasene, wa whaia yesuinga, a o tu mau pele pasene tului o tupe al falitupe wha leo, I le 5% na wha lia fo I le Kiwi Bank, le si itanga I tului mo no ngā tupe I e whaatou maumo le tausanga e tasi, ma o si itia mai le fitu tesi ma le 5% I le fitu tesi ma le 5%. O le asa luas fulwha Novema, le asa whareile nei o le atoi whai eisa isi polo kete le mana moana e pepe se whaatasi e lau whai pese le Signature Choir,
a taina le orchestra tele New Zealand, le New Zealand Symphony Orchestra, ma le awhaia le au kilani le Spark Arena. Sa matua whaatumulia le konseti mo mole na whaia Wellingtone, i le tausanga talwai, ai olpol kalami le asfarile nei au kilani. O le au fieni pese Pasifika se fulumal tolu, o le au whai pese le signature choir, o lo i lalo le taitainga le fionga whepulea i Helen Tupai, lango sua i eli susunga i a Chadra Tupai. O le atatala ina se tusi foua le li ipitosili ona le leila na taalo i le lakapi o le luafelua tolu, le susunga ia Adi Savea. I se whamatalanga Adi lungo le 7 sharp i le aso nafi, na ia whaalia ai o le atosi o se awala e whaosofia i tupulanga talavou au whaalotu te lei fo i le anganga o le whasosoani i si tangata i taimi o asofia fia. Ia o whaatasilenga lue malosi ma le fina finau. Ona mawhaile ona ausia so se mea e pei fo i ona ia whaia. Sanga lue whaatasi Adi ma le One New Zealand. I le One Good Kiwi o se polo kalame fua i le se laua whetalai masina te itasi i whaala potopotonga whesosoani le atunuu. Sao la taunga lulu e whaatasi e tusi le tala angau Adi mai taimi o la ititi ilu i tau sa whianga iei maia a oa o lana lakapi na whaali e Adi. O se whaamanianga mo ila uamalona uso Julian le tale ni le lakapi mai lava i le laiti. Ai onisi ta alonga sa whai e porirua po le hat. Sa ngā lulu e malosi na la matua. Masai e aso na le mawhaiona o ia o ngā lakapi po ta alonga o na sale e salato ta avale e whaamoemoe i ainga mawo e mawaile lifi e whaamasina o ta pena le tusi mana tusi eina e Jono Howset. O Adi o le ame pasa mo le One Good Kiwi o tupe uma o le amau ma le whaataunga le tusi o le alu le Kiwi Christmas Books o se vaenga fsosoni mawhaiona mawini tusi fōu mo ainga. Ele ngā whatia na whaatauni me alofa mo le kirisimasi mo a lātou whānau. I ta alonga, o le taimine olo tulanga mo moni u Kaletonia le au whainga o pine ua maua i ta alonga le Pasifika i sautia le olo tali malo ai le ato Solomona e valu auro, fitu siliva, valu apa me mea, lua sfultolu le au whainga o pine, lona lua iai le ato Solomona wa 5 auro, valu siliva, wha apa me mea, se fulu fitu le au whainga. Au se tali olo tulanga tolu, 5 auro, le ise siliva, tasi le apa me mea, o sa moa lo ile tulanga iwa, tasi le auro, tasi le siliva, tasi le apa me mea au whainga e tolu pine ua maua. Ai olo whaanga solo pea ta alonga i lona vai aso mua mua. I ta alonga le volleyball na whaia ina ita maita i Samoa ia fiti. Tolu seti i le tasi. I ta alonga le lakapiliki, sa man malo ele awa ta maita i fiti i a Samoa, lua sefulu lua ili sefulu le ta amilusanga mua mua. Ai whaia ina fiti i a tonga sefulu i le valu. Ile ta amilusanga le ito pawali i ta alonga lava le lakapiliki, whaia ina i fiti i a Samoa, sefulu valu ile sefulu lua, ile ta amilusanga luna lua, ile poa na po. Tala fawia male si ufonga le lamua, mo le nei vaenga o le tai ao. O luas fultasi minute o tēnei le tūla iwa, o le whapoponga lona tolu, mo le whapoponga muri o le tūla e se fulma le lua i le auri nei o tātou telefou. Ia me se tu e whasalawina o tala mai Samoa. Alo ale on sai. A to foi no falem tap pua ia tap pua ile lei wa. Ma le foi le tua mai wa onga mana va mai nga lu nga la wisi me ai foi le fa tali le nga lu. Sa ole le. Tal me me la fa sanga al Facebook. Ele le foi vai tante fa nga lu nga. Tu la seng sagi fa tala tu me na va il Facebook. Ave me tante le mana. Ele sta to me. Oi mali oi walu ne ya so pisi ya alo ai amana vatu la sa tu fa me ma volo tu spo ye me te lo hani le skelu na lo sfuru fa ma na fa mai ia tu amana ye fa lo lo ta tele fa ngal ai ia sa o tele tanga ta fi ai sa fa mai ele sa skelu fa ska Wai tala sua e voina te pena la fa tu mana ye o le fai tauna le skelu fa mail tanga ta sa finga lu o vela la se ku ka to lu skelu e fa fine vole le tala no me le kale sia le lei a tu se lu to ma lo le tal tonu le lei non to lu o vole lo to ma lo fa le
lei me tumtumua lei ai. Tu serva ai le kale sia il to lu tamalo. O le matua a ngelua. Ia. A mio lei. A mio lei. Le no fo lei te pena ina me va ya ai fale. Al moe ama so le fai tamala. Alva ai la sta malo si on to lu ai I to no fale. O te ita ia Hamas. Ya mele ya tina le ai no tala ta tadi ya o to ni tina. Au tau fa sili le tau I penina. Au tau fa na o fai. O fai tina te tai ora mas. Ya sa le ya we ya se kale si le istanga ta vape. O le tina I o por tamai o. A le va inga le va il tina tamai I le fale. So le matua Hezbollah. Da do bes. Ja, se vai fo en fafia fianga nei. Le o pisi me le na ele tala tatu. Le pe ya na tala tatu. Ja. Ja, se tatu wa tu tatu wala au le wa tam fai mai. Ja. Ka talo fa nen tatu wala au. Ja, lo so fo. Alo fo va se lua. Malo se fo. Malo, o matai. Ja, me masangia. Wala kama fo te me dismasi la ko. Ah. Ja, hap kai mi fo as fia aka ka fo si songa ya ka si tu fo ya ku fa fa por ko iso. Tu sol por tu ya la tu ainga le o. Le o que fa so le vai ya. Oh. Ke le ka ko ni vai. Na ka mo ya. Ah. Ale wa fangi ma singa ko fa ya me le ma ko ka ko sa mo ya so ya. Kasi ale ngole aso. Ya mo ya. Ah. Ola me nga le fai. Ola sfru ala ainga mo mola ainga mo li venga le aso. E o mal temin le. E o mal ke mingi. Ai la ele ke usa ai venga le pongi me venga le pongi. Sa laki mo me pele. Ai ya po se KFC o sa kapai o ngiangi me ngi kuka. Ai am ko ma onga le. Ma wala ma fa e fo ma inga o follow ngo me o pen ka fai lai. Me fo mai ai so se me kusa ere ngai la e au ngai de me ngai le o e so me venga le ka ngo kipi e se me kipi. Ya e alo vai alo ku nga vunga le bombo misia lo kingo e ko fo e lo ya makaro ko o solo kingo a fa maila a kasira ai le so ai so se me kusa ngai fia lo loko ai o mer kai mer po bon kuala ki sa va di nga luenga o me fai kusa ngai wa makanga pena i fo ngale ia me ma fa e o kula ngai le fia la kuro wala o kai mer moe ia makwa seki alo manga fo se kuro ia ke moe wa me fai mai alo ke moe ala kumulo manga kulo ele o se mele le ele o se mele le ia la me nga fai fa ngi ko ma singa o ma ngi ia ai aka o fela ke mi ka ki ai lai ai le ala fia ai ai o me wan me le ga ko ki ia me venga le la ke ma o nga ma ia la ko ku nga ga u le vai ku la ku ile me ai ia ka ikanga ia o aka ma nga fo yo le fia no fai la savani kasi ali kula la savali ya palingi me uma ola usiri le vive tu sa wa live na faya mayal va ngale ya so ya o mal temi ne sa o le ola usa no so ma sani era rutino ma sani la o me la nga we wa makanga ka ul palangi ngo string kai lo kapuka man kuala nga wa ma sangi le puka i le kasi ai le so ai ala kula ko ka fai ko ai ku sa me ai ola fiafi o le fe kauilanga lai ma o nga ia o fa wa ia o me kulanga nga ia ale sila me wa kile ngo vivio kwa ko o fia ko o fu voinga o le fa ke wa o fu voinga le ma nga ia am kwa ku nga o le loko wa o le ko ke milangi o ma kwa ma nga ia la fa lo ngo voinga le mai le fo mo lo mo o ia ma lo mo lo nga ma ia ma o fa ai ora me nga le fai kasi ala ai ngala so ai so se me ai so lua ka la ai ngale la si foi ngale so yo kipi masuka ia la o so ia ese akaka ese akaka ia ese me fai ka ia le fia fa so ku le melo ke fai wa lo ke alwa ia so ia ka ko fiolo isamo kasi ala ngale so man ko ala marka ia le si ai usu ma manga me fai
ia ma fe au nga o le aso ia sa wa fa le ai nga o le pau fe nga ai se o foi desias se ia o le la kai ka nga ia fa so ku mo kai ka ia ele wa e shaka lo ka ku nga me o vai ma ia ele o inso so nga si ke o fa le ku ia ga ro fa la singa ki nga ia li watina ia pa wanga me ka ka ia makala nei lo ka ia fa ngalo ma fo fa i me ka ma me le ka ia pa wanga me ma ngwe lo so ka ia me ngo ia wa le ia fa se po ia fa so asi to na ia ai e wa el fotuanga ia mai le e tawana e pe ile ti ta ia me ile o uli me ile fiafi e fu lava inga ile va me ia to ia e sina apu sina fai pula sina moli ia nai tuloa ia nai fruits fo ile va inga ia e fata ua le portion po se va ngai titi ia pe tato usamo ia pe mamafa lava ia tato tau singa me ia pe o me mamafa yo le talo sa pasui o le moa fa spovi fa spoa ia se foi finga sta male a ma sane ia la lona tino ia sa le ia so se mea te masani te fiu e to e tau e masani e te pe foi la sta male ia ia uie foi le e pe foi a ia se tu lo a ngata ta au to ato ia le fiafi masani ia ma to anga inu le vai na ia la tala sta to pese o luas fuluiva minuto te leiva o le tal se fulu el por clam fa tol se fu malo lo ina nei ta no to ia sa velina casiano ia malana malo o le pule le o le Pacific Half Service il Hat Valley es fiona nai pati mo au na ia le China tato pese talo fa tu so ya pese pupi talo fa pupi ia pe foi ia fa tu ia mai ma penina ia fa lili tui ia ma le to tele ia mai mai o ia le wista to va ia le ia talo fa va ia good morning oi malo se fua oi malo se fua ma te fua ia se le io le no va la wa ku fa mo mo eu o fa lo ngare se me fa pe foi le manga ia le ai ki atasi ilanga por ku ile kau mo lo fa ai tau langa ka fa uma mai po ai le fa mo por ku ile ni kam a wala na tu sole e ile por tu ile mo lo na fa ai u te fa no le tangata le fa mo por tu isi uso me na te vai mo au tari ngai si aso e foi o que mau aku le vai mai le comment le ska ka mai e fa ko fa ku e ka ni mai le miau o te fa no ina na comment malo le me mali le sauna ngatasia le me le o le fate mai o le ula vale e ku kuli ia se au fa ia unga ia awa sa o matafua sa o te miti fa le fiu fa ia nga o matua le ai ma se me tau fia tamana le fa ia e le au nga tu no se choli le vai ki me pa alu au me ai fa ia nga le to digital te me lunch ia na oi lan fa ia unga sa fa ia oi fa pe ele o fa manga loere ile fa ia so na fa ia onga so na fa tanga ta fa por tu se vai se uso so le ko le se kala lima ilanga akau sa se kalo pa nei samota le ai malo a sa se kai la vai a mal me moia e ma ngai ve ka ia le monda ko por clave o le akakai e ma na ia vo le ku langa na lua kamaina e tu me vo le ka kai manga me pale ai fa sanga ku male sharing vo le mai le tu si it doesn't it doesn't sound good ma na ia o se fotuanga le mo tangata me se ang ofa wai le mali le mai o ka ka la ja fa nga ai fa sanga ku mar kus pa io
Saya luar ia oleh launga la wa pe mai ia ka mai sia ka ko me nga ma ka ma nga ia e pe o ma ku ale me la nga esa ole le ya le me le lo sano anya ia wai e kusala ma le ele nga ka o kinga le I fa fo ile I community al ma kwa fa le ko mu fa ele ya la se ele ya la ma se tenga maleki ko nga kamalo fo da alu ile lo tole si la si ingo fo a ka penga u mal fatto a ka fa ka fo va la ngo fo ko ki ya ku sa le va un kamaram ele lo ai te mutila ele moale va malo yeah the healthy sharing but for the bike yeah ya o wa manatuna wa umaseku wala lo fai ke ngei me mo wa ye foi teimi ta toluana vo si fiel tele tangata ya o lo uma ku fa promote mai si vai promote vai si vai ya o pele feta ile o le fa ka vai mo la sa o ile o pese a kolmanga vai mi sentire sa vai la UTPCT ya mai o mi la bawa le au UTPCT fa ka wa fe ya mau como pese ka vale Te la vamos a falar. Con la me manaya, ni fo ne aso, Ole si ale tainal pese, ole si le vai nga si le fiele tunu. Ole tele o mau vai e fa sala lau solo e o vai o mai fa so tai men tatoliti, ole mo se vai tatalia e fa sala lau. Sa. Ono ma fu anga mo mua. E tauna no ia mai tanga luenga ni usila si so i fo malo loin. Ia. Fato am fa in fa sala lau dungo tatoliti o. Ia ni fa maoninga scientific proof e fa maonia ile vai. Lua, ele mana tatu le tio e ngau tatu tangata. Ia. Al fatu tainga le usau nei fa sala lau le ngola o vai ole vai aisa. Ia. Ya vai aisa, so lo fa sala lau ole vai aisa le nei e pe ele ngungu. Le lo fatu. Ia. Le ia lo noto le lo ma fa. Wala le tele nei ala le inu ole vai aisa fatu dei. Ia. Le la o mai ni tangata fa tau atu la vai. Ma wala tupe. Ai mo se me mo yo men o fa sala. Ia. Wa so e fa sainis. Ele se vai lá o tasir vai lá o ai akilia o ma yani me o mastele. Ia, mo. Ava pe le vai al fa tainga le vai so ani ile lafa. Na le lafa, va pe le vai ya nga le lafa. Na le lafa ya nga, ai le va pe le vai ya nga le lafa to ya nga le ngungu, to ya nga le tane, to ya nga le utu. Ia. Ele se me va pe na. Na le utu. Utu va pe le vai pe le lafa to pe ma utu le lungo le ulu. Oh ia. Ia wa utu te le vai la ufa ya avale we. Lo sa stala fata ita ile tu fatu. Sa. E nga uita tangata. To le ni fa ma ni nga me so fu ma lo le ni usila. Ia. Me fe na ile fa sa la we tatu di tio me fa pena. Mo. Mana ia. Ya la ta mo ilo spese. Ia, ta tu pese, o lo fatu, ma lo se fua, sati, manianga luenga. Wow.
Le si fong mali le tamata ia eki siu ayu sen mal pese o o le Samoa ina o to 2 minuti ona tale o le tula e se fulu. Alo. O le na mai tatu tala fo po. E fai asi sawa o le tulanga le o sawa ina fa na ulungo o velele o penga tfa ilangi ma ma sawa ina o fa na witi. Tu sai pe yo le mafuanga le vai tu. O no fai ngo fien tato na mawa uma ta maiti awala o ilungo internet. Ia. Ya fa pe le ainga e to lima ta maiti a tofu uma ma telefoni. Le ona le wifi ya la ainga ya la wo uma ilungo internet. Mo sa la la fai ngo fiana fa i sawanga matanga ia la. A feng tata na su e tangata ia fai ia. Ia. Mo o le pepa o le tai au nei, ia, e moana le i whamtalaina le vaanga lea. Ia pe o le tātou tautua e le vaanga o lapata inga. O lapata ia leo le atu nui me tupu. O le atu ingala no langi le utatu i teimini nei. Ua mana nao i le tupao i tama. Mua nao i le tupao teine i teine. O fe mana o ia i tua tasi i le tua tasi. So enga na whaia le University of New South Wales. Fatasi ma le nanga le ta o le Jesuit. E pea ma le afa pese lau ta malo loa Australia. O i la tona whai su enga. O le furu valu tausanga i le ono lima tausanga le matua Australia. E afe iwa se lau ta malo whai su enga. E furu valu tausanga i le ono lima tausanga le matua. A se lau ta ma Australia po tama. E se furu lima ta ma mai se lau lea. E mana na o atu i le tamaiti ma tupulanga talavo. E tau mai tau mai tatu lau langi u tatu ye. Ua mana na o atu ta ma tama i tamaiti laiti. Ma tama talavo laiti lea ta isfuru fata usanga ina luifo. Ua o ile langona fo ile le fata ua matua tama. Ua tale to i tonu nisi fo il tupale o tatu. Tori tau sanga mo vai le tatu fa soa. Ia tatu matala. Ala tu fa ya on coach al fa ya on. Yo fa ya on la kapi po le liki po. O fa ya tama. Le la ko piki lo water i o ko le ninga. Wo yai to tonu le loto a ne tama. Le masalo. O te tali tonu ina le ile piki al water. Afa pe fo lo wa fine. O le la tu lang fa ya on o le teine. Fa ya on net po le so piki. E oi ko le ninga. O fisili wata fisili temne. O te tatonu ina le faya o teine le sa o piki la wa fine la te o net po. O yai tono ta toto nga fisili na. O na le utatu e tu nga la langi ne o fe mana o yai tu wa ia tu sa ile tu sa. O vela so nga le Australia. Ya e pe a male fa se fulu wa fe ta mai ti sa wa ina online. Ile tausanga le tene financial ia lo ingo le va uni tausanga le nga ya ulai tausanga le. Ai na se lau male valu ono ila to na faina loka, faina maua, na faia mea ia. Ela le tuputele o sa wanga i lunga o penga o so teng. Ya, le lau tato fai tau tu ne ia. Ya, o le au faina o ta mai mana na o atua i tamaiti ma tamatalevo. Ya, sifuru lima mai le se lau ta maa. Lo inga valu sifuru lima la sao. Vale si sifuru lima. Te miu mala fai tau se lau tama. E te tango to ese mel sifuru lima tama e mana na o i tamaiti la iti. Ma tama talvo. Ia. Wai la tasi to inga la langi tato. Te le fale ton. Te le fale ton. Ia. O le sona fo imale le sona wa mai mo tato. Ma te tu tato whanau. Wa fa pena. O le wa mai ia me tupu malapita i me tato. Ia o ni tato fatala le o ia sa o ia o le stamalo la le ia sa piki o tamiti ave la koleni. Ia. Sui tato ma fo taimile. Na. Fa malo si tamalo ave lo hotel i ka talo. Ia, le o tato va ai le wa mata na mai lungo ala television fa sala lau fo inisi o tangata o faia o ngai e faia o ngai na ia nisi o ta alo. Ia. O la wa loka fia se fulu tau sanga talo kainis. Ia o le fo ai au le vana fai. A le foto atau te tala se itu lau mai tangata ia sa afia. O le mata ala la pa tatou matua. Ia o ia tatou te tonu o tatou fuafuanga wha le aso ma wha le matua mai. To inga mena le wo o te mine.
ua mana'o le fafine po le teine i tēnei ti laiti ma tēnei ti ua mana'o le tamālo i tama tamaiti ia mata lai tātou i teimine le suinga o lalangi le o tātou au nei whaleanga ina tātou whanau le mene so suenga le sau me Australia le pepa le tāu nei pe whai tau isesi i lunga le Dominion Post i le i tū lau la le page le ia i le vaanga le page useful pe whai whatau i sau pepa o le University of New South Wales whai tū suenga e te le suenga nau whapu atu le vaanga le sau o le ua mana na ofo ma ia tātou ni usila e whaatele ni security po tangata leo po i o nanga i le vaanga le iti o le emergency department ona o le tuputele o sa wanga i nei tangata i ngā lulu i le iti ia o le la tātou wanga i le teimi waso le tātou waso fia ai alu ngai le vaanga le iti po le potu le emergency tasi o tua le valu tu la o enofo se fulu tu la ai mai ale o na la ta ele uru mai ave tonu al nete no fo sa ole le mena le fa malusia yo pe fo mai fa ainga pe vili le ele health line se va tu le no mena le health line ni usila ele le mau tonu la telefone so se time ya le po te vili no mena le tali mai al fo mai o va lu se lau o no tastas yo no te mina te mo mo fu te itala ngano mena le a te viola i tisi ma ufana ya ia se me tupu e vili al mato ai ngal numele ya fa mtala mele al foma ia le me fa te lo la uma fa ile ol fa ma uma fa se me su tu le ulu va ile a ya sa le ile ta wo for after hours pe ta wo emergency pe ale leina e fa mtala ina foma ia ngol leina le ni sila o va se lau ono tastasiono health line number na ni sila so stay me te vili ai e fo ma ina nga lu e lungo le na vili fua ya ho foi ile emergency tau foi na lava no sa ya lava no sa ona sa mo wa foi va sun tene tau le lava no sa le foi le ma mo le sta sur fa na o il fo ma ile emergency il ma tau no yo le fa le fiafi ai ma tau ese ma o te elevat il po me foi tau ona lava no sa ia tate va ai foi na tanga te tonu i le potule o le whaalili o tangata sole. Ia sa. Ua na hurele la whaatu le upu o nei tangata whai ngā ruenga. Ia lai tau whai nei tangata e whō mai whō i o lai uti whai whō mai le taimil nei. Sa o le lei a o tas. Ai alu nei wanga le emergency. O le lei o le au nanga tangata ni usile. So se whale mai e te alu e tau ma whai nei tangata i le lei ngata i le lei ma le ma whai e whai e ala tu o nanga. E lava le lo sa o lei a. Ia. E foi na me sa i le taimi o le po. Ia wai mo ia i fo mai fale ainga pe e ma le lima le fia. Ia sa le. Na i lo lai o le emergency. Ia lava no sa. Yo sa. Ta o tele nga lu fa vai taimi tele tangata manuia nei vai tau. Sa o sole. Tele nei tangata le o manuia i nga lu fa vai taimi. Ia mo la tau i fa fonga ba nga lu fa vai taimi. Fa nga le va no le mo atu pe a. Tala tu le va no le malo ni sila. Ia pa lai ai. Wai o le nafi na vili mai stasi o to ofa mtala mai. Ta fa so el por kala men ata tai au i la to i o umina ine. Ya o le la na vili mai lo mo no fo ma o ri so fa to valu na ma fo mai no tato por kala men tato ri tio nei. Ma na ia tele. Ma le tuona vili mai to o le wai pe fa ina fsiri au pito. Ya fsiri to au pito mai au pito. Ya e vili ftala noa pela na itamana i le kompani ne nga lu ya o le vale le ya kompani mtanga tai mai za mo nga lu fa vai tai e le la na o lo la uri tala no e tu me lo kompani la ngo lo na itama le la uno foma mo la son te nei la to no foma ma na ia tele o le ma nei ia fa nga va no pe tala tu io na to tele la tu ne mai wa lo te moli mau e foi la wali e fa fonga mai lo po la fa ngo mai le fa le povi le la lo le moto i sauti le sa fa longo mai mala to lo el tatu fa sana longo vai te milna ia le na pala tam foi lo apala ia le na vili mel tatu office tua ia le sa tal no ele fionga ala wano la wali ia na mai lo mo tu sauti al tala fia ala wono fo mau le wali mo fo la to no fo mau ia na mo fo il pokala mele tatu na mo atu no fo il pokala mele tatu to e fiso so ni ele fionga ala wano i vai nga tau ona la to fa
Ia le na o fai. Ia o stala fia. Ia o la ua ma no fa mau. Ela wali ila ena vili mai fose so. Ia. Moto isa. Ia vili mai. Wala wali ia no fo mau to valu. I Hawke's Bay ma Hastings e ai. Ala wali ila ia moto isa telefone no fo mau. Ia. Vili mai foi stato tala no e ya so pe fa fo mai. Ia na. Mana ia. Ai le si ele ina sau ngalo fa vai tem. Te lo tala muli le fa o mal por kala. Ia ai la no fai si la to ai na zamo. Si alu fo ia sau so no fa mauni. Ia. To le. Mau tu me la ngai zamo. Le tele le tamaiti. Si alu fo i ta o mai se tala fio mo sa o Australia te lua. Ia. Ia o fai ala manu i tau vo ia vai. Le o mautu me nei le wil mata vale tala ya matua. Le wil tato fale o mautu me Ia. Amata lona vai sa o Australia. Malanga la le ile na luza mo le ile. Ia. La na. Ia. Tu lo ta wi matu vi fai lona wo. Ia. Ia lo batal fia. Ma ia. Afta ia mo lu i tau te no le o fo la ile sila sa. Ia. O le malanga le la walu ne. Tu sa lo ma mai la wo. Ia. Ia si le matua o ai la sinate. Ia. Tin solmona. Lan watu fu ingalo fa vai tin. Lan lu teata. O lo se ata. O la va pena i matu o se tene no fo masta. Alo no winga na masang ni ajo nga me bonere. Malo. Abel tau pito. Ya la fa ilo ye sta me le matu. Ya o malanga le la mama ilo mala wo me stadi. Ia. Fa tu lo to ina po waila le te ni stadi la. Wala kisiona tari. Ia. Yo sia wo solomona. Na la fta ngal mo fa vai te mi stadi. Pe solomona pe papua. Me sidi na wele wo. Ala me teatra. Mana ya. Malo E sini atu le yo le wo. Na no me lo fa to mi. Tata la tu fai tu a tala mo el pusi. Tala tu fai tu a pene el pusi to no fa. Ya, va la le ngalo fa vai tai. Pe el moli ma ole se li nan fai mali volontina. Dal do ta maro no fa mai ya o se o tina. Ya olana taimi o tele i o lai dit. To a luas fu lo to sa fa mai ya se o tina ya te au. Ya e nofo i se palangi. Fisilia ko lontina. Le hal me te mana o te nofo palangi. Fa mai se tina. Te le mana o te nofo i Samoa. E tele sa fa e fai tele maliu e fai. Ya no mo tama fa. Palangi le mi tata maliu. E te iro wa alu le li Samoa. Fo i mai lo fa tu lontina. Mam. O le mo la wo. Ia. Ia fa tu lo se tina. Se palangi se tama mai nei o Samoa. Ya o mai lo inei ma te ni. Ya ma futa lo fa mai lo male mauleli. Ya sau fa mai se utinai, va e duade fi se utinai le se o. Ya le la o termine il matuainga. O le al teni Samoa. Ya o le na. Ya ma le vai le o le fu ten sol mona le la mo le ile Samoa. Ya Beata i te mo eso. Ya malo, paua, ya o le tofi al tangata i mai le atua, lo no ingele mana o le atua e no fo masteni Samoa. No mo ai isol mona ingalu fa mai taimi. Ya manuela inga fo ri uso pa pa pena te ma puta mai. Alo vat foi lo tensol mona. Faso i fu o mai tata pula me atal taiao. Faftai tele la ya te utou le mafuta mai mtato tala no mtato tala ye mai ono fol tato pokala mele tu la se ful manitas le ona aso ya on tato to mafuta fo ile ya ifa fia nga so i firo si fonga la mo fa o pel tato pokala me fo ya ma lo ale ya so ya ma lo faftai ya le la va tu tato pese ya vai fo fa fia nga nei tai mo le tai ya tu fa talo fa tu ya lusi al tipi ya sunga le va ma no le va to lei ya u tu mo ya ma fu right ya ma le sunga le fa fenga ya ne tamari ya po fia na pakare el pasir tamano ya fa talo fa ya fa ali di tui ma tai tele la ma fu tamai le u to yo minuti antale o le tu dai se fulu.
maumanga o se mea whaingata no fumanga luele maumanga le mativa pea e loto iai alue malo si e te trua iai le manava ua mole ua saule fia ai no le fasi uruolo o lamu lamu ai ta lo fai tua a o langa e whaingata e aso to ana i ua uta i le pasi ulu ta amu fa a pe manai fa i ti e le maketi e maua o se apa e lengi o se mea whaingata no fumanga luele maumanga e le mativa pea e loto iai alue malo si e te trua iai Ia whaatalofa atu i le nei tae au fōu, i le mamalu, lau whaafonga māsani o le si ufonga o le lau mua, po le Samoa Capital Radio, mai lona ofisa whaasala lau porirua le Aia Wellington nei,
Ia talo falava tulo ia utou pa ia mamalu. Ia fia whailo atu le taimi neo po kalan maasani o le soifua maloloina. Pei ona ngā lulue whaatasi a tātou le iti ompule ngā whaafalma i le neitu malo Wellingtone. Ele ngā teileo au nanga o le soifua maloloina. Pasifika e whaasoa atu ai mata opo. E whaalilei ati leili wa ingolo utou soifua. Ia masomato wola maloloina i le nei fo i atunu. I o le tau nei, o lea uelu tātou ofisa whaasala lau le fionga i le ali ipule o le au nanga le Pacific Health Service i le Hutt Valley. Nanai pati mua au o Walipol Kalame i le nei tai au. Ia, fio mai le pa i o le ainga tawa ana mala tau tama whaapea le whaale fitol o le atitanga loa. Ia e tainane le pa ia i ngā lue whaamal tula o sa longa matangata o le vavau. Ia, tā lo whalawala o fionga nanai. La o le o isi au pa ia la ngai te ufai tā whaanu i lunga nei. Ia a fio mai ala o fionga maa lolo ni sa. Ia, a tā lo wham whawhelo i atu le o fionga sa velina. Ia, pa ia ia o le si ufonga nei o le lau moe. Fio ai ia le pule ia mai se fo i o le komiti whaafoe. Malo lava le onsai, malo le tauatai. Whaafitai o le ua maua le awanoa. Whaamalu luot fo i whaafonga anga le atunu. Ia ona o le au ngā luenga sa tu ue whaataunu ina le whaamoe moe. Ia ua whai asina pisi o ngā luenga o le neifo i vai tau o le tausanga. Ia o lea ua tuli mai ia au se i wha uma ia le polkalame muli o le nei tausanga. Ia aile i o ina tāpunia au nanga mo le kiusi masi ma le tausanga fou. O le whaatalo whaatuai, whaatalo fo i le loa o le whaafunga anga Samoa i tono Wellington nei ia po whera fo i le tafa o le lalolangi o lo maua mai ei whaasala launga si fonga laumua. Ia whaafeilo i atu ma whaatalo whaatu. Ia alo fo i le tautua po fea lava le vai panoa o le lalulangi o lo e tautua ai. Ia ele ngata i tonu a inga nuu ai mai se fo i o ka le sia. Ia wha malo le onsai, malo le soifua manuia. Ia malo le langi matafi. Ia wha malo lau fionga nanai o le fo i sa talitonu sa e ua fo i le atunu i niso tuatuangia. Ia lea ua toi tali o mai. Ai o le fo i ufa solo ina taualunga ngā luenga nei tau sanga. Malo al ngā lue malonu sa. Te ilo fo i o lea iei vaenga o lo e fia sao noa iai i le i ngā luenga safia ngai fo i nei tau sanga. Ia me se fo ini fufuanga matapenanga ua whaatu langa. A wā taimi e malo lo i ngā luenga mole. Ke visi masi mal tau sanga fo. Ia ele ngā tai leo ni vaenga sa tū mawalunga li nei fo i tau sanga i la o tau tua i tono Wellington nei o waile ngata o le Hutt Valley. Ia e sa o le loa a toa lava o le tumalo Wellington e sa o ielau tau ngā luenga. Aftai Savelina. Pei o le avanoa le nei e au fo i ona mātou whaasoa atu ia ni vaenga sa laualunga i le nei fo i au nanga o highlights o le tautua. Ia sa whaatino i nai, ia tiu te mawhaiva o le au whainga luenga. Me mua lava sau se taimi, ia ona abatu lea o se anganga o le whaafitai. E au fo i ona utou si le fia. Ia le si tianga o le tautua e pe ona iai. I le tausanga lava le nei le ua savalia le ua na atoa mai le ia uni i le tausanga nei ia le sfulua masina o le whaitau wha tausanga po le financial year lea o nanga i tono New Zealand nei. Ia ua si tia i le vao le 2.5 i le 12.5% ia au nanga a le tātou mtanga luenga. E le ngata fo ila i to tonu a ia o le Hutt Valley. Ia ai o whaapea fo i ona whaatino le au nanga i whafo atu o le Hutt Valley o pe o Wellington. Ia mai ua au sia fo inisi o vaenga i pe ona iai ia le Hawke's Bay i le au nanga. Ona o le talitonunga ma le talitonuina o le au nanga
i tu tonu o le mtanga luenga o soifo maloloina ia whaapea fo le mtanga luenga o lo ngafa ma au nanga ia tau social services po le MSD ia whaapea fo i maisi au nanga o lo iai o lea ua mawhai ai ona tatala wanoa o le tato o nanga nei ia whaatino nisi o tiu te whaapitoa po o nanga whaapitoa pe ilau te fia whaaso atu ia o lea saa o atu ni sui o le tato o nanga nei ma whaatino ina ia se a o ngai whaapitoa lava mo tū maanga e aona ona tausisia i to tonu o nanga whaafale mai o le team la sa mawhaiona o atu i tonu o Hawke's Bay ia mawhai aile au nanga ia mawhaiona ona whaasoa atu i tangata e le on tangata Pasifika ni fisosoani e mawhai ai ona lātou whaia ia o lātou tiute ai ua iai so lātou sila fia i me te tauan whaatinoina me mana o mia o na lātou whaatinoina ia awa ia lewa aia o tātou tangata Pasifika a cultural training sa whaapitoa lava mo au o nanga i to tonu o whale mai o le tala fia ona o le evaluation po o le su ina fo ina ua uma lea training sa whaia i le whaafetai sa mori mai ona o le tā ua mauai i la tau sa awai ia lea itu ai ngā aonga po lea fo itu ai ngā training ua tatala ilo la tau sila fia ma le iloa o vaenga tā ua e ao na tau sisia ma mātai tuina ia a o whaatino ina o la tau tiu te tono whale mai sa au waile to te leo fo mai pia fo i la tau tama i tau si mai mai sea i la tau ele on tangata Pasifika ai o la tau ni o lo ngā lulua i tono whale mai ia mōre sila fia ua whaatupula ia le tele o tangata Pasifika i tonu lava o le Hawke's Bay ai mai se lava ia i la tau o lo o a matau na sangi mai sa moa ia awanga luenga whaavai taimi i la tau ia o lo o mauava noa ia enofo mauai ia ai o lo o iai ava noa ia mwhaiona la tau o atu ai pe amana o mia leo e va ai ia fo mai ia whaatasi ai fo i ma whale mai pe o tasi lea baenga o nanga o lo o focus i ai po ave i eis mua Savelina e le ngata ina ia tau mawhai ia sui ia whainga o nanga New Zealand ia e tautua ina o tātou tangata ia o ina fo i la tau i metotia ma awala e tatauon la tau whaia culturally appropriate competencies po vaenga ia e whaapitoa lava mole au nanga ina ia mawhai ona tausia le tamali anga o tātou tangata ia mawhai ona mo mori le au nanga ini tūlanga e whaaloalo ma tausisia i pia ia le tū mahanga tātou e ao na whaia ma sani ao na whaila utala lea i le staff ma le au whainga luenga ai mai se fo i o le lautele o tātou o tunu e le whaapea wa tātou wa avea New Zealand ma tunu e tātou te au mawai ona tātou atu lea i le whale mai ai tu o tātou tangata Pasifika i whafol whaitoa ia ai tātou o i tutono e wa ai fo mai e pe o le mea le nā le ana sawa ia e tātou te olo e wa ai au nanga nei e leo ni au nanga Pasifika ia ona wa ai aloa lea siaki ina tātou i tū whaapalangi e leo ni tū e tāla whea ngai mau tātou tangata ai o le wheaule nā ma le unai o lo tau mwhai e whai ina ia mawhai o na o ina i lātou i vaenga tā ua ia o te whiawhia la e lipo ti atu o lea ua
ua faataunuina le manuia ia fuafuaga ma e fōlinga mai la o lea o le a faaauau ai lava mo le lumanaʻi i le gata la i totonu ai o le Hawke's Bay ia o te masalo le a faapea ona faagasolo atu i le South Island i le tausaga fou ia i totonu ai o auaunaga faafalemaʻi ia a o loo faia lava foʻi galuega a tamaʻi tausimaʻi i totonu o general practices po o GP services i totonu lava ia Wellington ia faatasi ai foʻi ma le Hutt Valley ia ma isi general practices o loo iai fafo mai o le Hutt Valley o le fesootaʻiga e se tāua ona o loo mafai ona fautuaina ai e tamaʻitaʻi tausimaʻi ma le Pasifika ia general practice ia po o aunaga ia faafomaʻi o aiga e a foʻi ia auala lelei e tauna latou faia e faigofia ai ona maua mai information po o faamatalaga mai o tatou tagata pe a o atu ia aua neʻi tausisia i le mea foʻi lea faapea there's a privacy of information e taofiofi ai ae o lea ai ia alo ma fanau o matua e mafai ona o atu e fesoasoani ia e faamatala au iliili ia tulaga maunga o le gasigasi o loo maua ia faapea na foʻi la ona tatala avanoa ia mafai ona galulue faatasi ai aiga i le puipuiga aua o le ua tatou iloa te lē i o le fesoasoani a fanau i le vaaiga o matua o loo maua le suka toto maualuga o auma ia aunga o le maifatu pei o vaenga ia o loo taumafai ia le service ia faafaigofie ona vaaia o tatou tagata i le faaogāina lea o tumaga masani ae maise o ni faiga faavae ua masani ai o tatou tagata a lea la ao atu tuu i fafo ia ae o i totonu o latou o tagata o lē soifua ma ola i New Zealand e tatau ona vaaia i faiga faa New Zealand ia ae le o ni faiga e masani ai tatou ia vaenga na o le siitia foʻi lea ia i temi nei o le afaʻi o i latou ua mafai ona reach foʻi lea le service avelina ua latalata i le 5% o le faatupulaʻia o tagata o tatou atunuu Pasifika ua oo atu iai le auaunaga le tatou service e maise lava la i le last 24 months last 2 years ua lagona ia le faagaetia foʻi lea ona e foliga mai o lea ua amata ona taliaina e o tatou tagata le aogā o le vaai e o tatou lava tagata o tatou tagata ona o loo malamalama ma manino i auala e ao ona faia ia maʻamai ai foʻi le fautuaga iā latou e talafeagai lelei ia ma le mea o loo soifua ma ola ai e leisi aogā o loo alu atu e taumafai e see vae o le tagata palagi e lē masani ona e seeina ia ae a galulue faatasi ia ma tagata Pasifika e au mai foʻi le fautuaga e talafeagai ia ma le tulaga o loo e soifua ma e ola ai ia e maise foʻi le environment atua po le siʻosiʻomaga o loo iai o tatou communities siitia le maualuga o partnerships ua faia ma communities o le tasi na vaega e fiafia ai ona ua avea le fesoasoani mai o le mālō i le ofisa ina ia talia mea na talosaga atu ai e lē tatau ona galulue fua ia community groups e aunoa ma ni resources po o vaega e atinaʻe ai ia auaunaga nei totonu o le community e tatau ona iai se avanoa e mafai ai ona faatupeina ia galuega o loo fai ai tonu o kalesia o faalapotoga foʻi lea o society e le community o loo faia ia lea ua faatupulaʻia le taimi nei le tele o faalapotoga ua mafai ona faia matou faigā paaga igā paaga nei e le gata ina fai kona kalate tuuina atu iai ia vaega tupe e resource ai latou a o faia ia galuega nei mo le foʻia o faafitauli ua faatupulaʻia ai foʻi la le a foʻi le fiafia o latou
e whaia ngā luenga nei, ona o la ua tāngo lima fo i lea, i mea ma whai ona tina e ai, i o la tau ma whai, ai maise, i o la ua maua wanoa e ma whai ai, ona whaatupe mea o lo mana o mia. Ia a wālawa au nanga o lo la tau whai ai tonu po o le lotu, po o ai lava le whaalapo tonga. A o la ua iai ni vai ngā tupe ma whai, ona fsoani ai, i le tau ma whai o lo tau ma whai ai. Pe o vaenga na e langona ai le fia i le o tau nuu mai i le whaai unga o le nei tau sanga. Lea ua o le atapunia tatou ngā ruenga i mai le aso luasfulu o te sema. Ia ona o le polkalame mulimuli le nei al tatou ofisa. Ia o le aso mulimuli le na o nanga al tatou mta ngā ruenga le Pacific Health Service a Valley. O le aso luasfulu o te sema i le tolu i le auli. Ia o le atapunia i lo tatou ofisa. Ia ona toi tatala lo lea i le asovalu o Ianuali, i le lua wha. Ia on toi amatalia fo i lea o ngā luenga. Ia mo nā tau sanga o lo loma nei. Ia ai tatou tālu soifua, i le alofa maleanga le o le atua. Ia moli atu ia i lo tau soifua, ma so mātou wola. Ia e au li ai, ia lea fo i tau sanga fōu, ua ia i fo i polkalame u whaatatia, mo le tau sanga fōu. Polkalame o le fo i ua mawhai o na mātou so tai ma le tele o nanga le mālo. I le mwhai on tātou tūtū mausa velina i se polkalame e tasi. We need to innovate ourselves fo i lea i ni whainga fōu. O ni whainga o le o tātou ilo. Langa e le o tū maule, suinga o le soifua o lo iai. O le whaatupula ia lava suinga fōu nei. E au fo i la ona sui le whainga o polkalame. E ta tau ona ave i whaalapatonga nei po agencies nei al mālo. Tau iai. O le whainga le tau na whaatino ai ia le au nanga le mo tau sang fōu. Leanga o le ua maua ia whaamaumaunga ma evidence. O le ua au mai. E ta tau on tilo i vaenga ia. Leanga o lea evolve ia swinga nei. O lo whaanga solo a swinga fōu nei. A maola le me o lo nofo ai le au nanga. Ma swinga ia o lo tūla i mai tonu o le community o lo mana o mia au nanga. Ona le fetau i lo lea o le need po o le mea o lo mana o mia. Ia, ma polkalame nei o lo whaatatia. So e taua na o whaatasi polkalame. Ma tūlanga o lo mana o mia o tātou tangata. Swinga mai lea taimi i lea taimi. Ia o whaanga so solo lo mana. Peila o tau sanga fōu. Tasi name o lo tilo iai. Innovation and research fo i lea po o sa i linga suenga. Mato ngā lulu e whaatasi e manisi o company Pitsilio ona popoto fo ima le leile to mai i le sueina o vaenga nei o lo whaia le mātou research whaapitoa lava ina ia mawhai ona mātou iloa po le ale tu ainga whaatupula ia o le a whaatupula ia ai le population po o le whaitau a whai o tangata Pasifika i to tonu o Wellington i lesi se fulu tau sanga. A wā a whai e te le sila fia le growth le o le a iai i le population a tangata Pasifika. E le mwhai fo ilauna e tā pena mamau. E whaata atitia polkalame ao ngā. Ma polkalame tāla whea ngai ma whetaui. Mo suinga nei lumanai. O le mana ia la i o le mātou suenga o lo whaia. O lo mātou ngā lulu ai. E lima le whaalapotonga o lo mātou ngā lue whaatasi. Whaatupe ina i le tātou o nanga. Ina ia mawhai ona mātou maua uma information nei. E winga i o tātou tangata. Po le data leo lo mana o mia. E whai e suenga. Ia o polkalame nei o lavala i le te whatuora. Lea ua iai to tonu o le suenga le nei. Ona ola wala tau iloa. E se le tā ua o le mea le mātou te whaia. O le tilo lea i le se fulu lima, 2 tau sanga. I suinga nei. Ina ia mawhai un tā pena ma maola ia au nanga mō taimi ia pe atupu mai. Pe o nisi vaenga na e tau whaamtala atu ai ia le nei fo i sfululua maasina le ala o mai il whai unga. Ia o a fo ia ele ato toani
I se liu se va o se tautai pe o ia upo le tunu ai mātou tautonu o le tele lava po le majority o Polokalame sa mātou whaata atitia ma tuwhaina atu ma engage ai pe fesota i ai ma le community ma tangata lau tele whaata se ma ainga Pasifika o lea ua te le si tianga o lo naonga lea ua uta uai pasene nei 25 i le 25 o pasene o lea ua wha maonia i le mātou annual report lea o le a table nei le AGM po le fono wha tausanga le la table ai ia highlights umane o lea ua moli mawina ai ia le si itia la lea o le au nanga i le vau le 25 i le 25 pasene le si vaenga tā ua o lo mātou ngarulue ne iai o le whaatuina lea o se nofoanga tu tonu po se hub wha vae ai le au nanga o le hub le nei o lo tilo ia e mātou te whaatauina se nofoanga ia ona whaatua i lea o se hub o se fale se fale lea e whaapitoa lava mo au nanga al Pasifika i tu tonu o le Hutt Valley o le awhai ma nofoanga fo i lea e tuli vai uma iai ma tapu vai tasi iai ia ngā ruenga wha au nanga al Pasifika i tonu o le Hutt Valley e le ngata i sui fua maloloina social services o le awha apeona ngā lue ma le immigration services tu wha tasi uma iai i tu tonu ia whaatasi ai fo i ma ngā luenga tau le housing o i lātou ia tonu le Hutt City Council o pei o le miti le na mai o se moe mitinga o lo whaia ia au le wā matau na whaatatitia ia au wala im whaia i ona tau nu wā e le se au ngā o le miti pe a le a mataloa ona ngā lulue le ala wa iei company e lua o lo whaia le meta o le feasibility study lea ia lea li poti mai nei lātou findings po awaenga wa lātou maua mai le lātou suesuenga ia o le table nei le masina o te sema ia le lātou li poti lea o li poti la lea o le amwhai ei loa o na tilo loa i le si stage o le development lea o le amatalon tilo i le ata o le fale po le ale tu ai ngā ata o le amwhai ona ai po afo ini fo linga wha Pasifika o lea fo i fale e mawhai ai ona tilo tangata mwhaapea o le fale Pasifika le fale lea e le o se fale pālang pe o vaenga umana o lo tau mwhai e fo le alawa noa e avatu ai ia le fisili i tangata lau tele o le Pasifika au mai sau tōu whautuanga tu alalo au mai se feedback mai le community al Pasifika ia po o talawhea ngai nei mea o lo mātou tu uina i tonu o le moe mitinga lea ina ia tuane le fale le nei ai o lai ua iai uma le sao al Pasifika i tonu mantua fo ia ele na o Samoa o lo o to tele fo imfatupula ia i lātou whaongaina tātou o nanga nei ma isi atu motu al Pasifika ia e hao fo i la ona tutusa le vaai fo i lea ma pāleni le vaai ia imana onga fo i o ia fo i uso mai Pasifika o lo tātou tu whaatasi ia mole nei lava tautua o lo whaia ia e whaftai mo whafsili o nisi nā vaenga o lo avano ia o anisi vaenga o lo e fia whafsili ai Malo, e mātau atu e matua te le lawal tau ngā luenga sa whaatino nei tau sanga e le ngātai le o nanga peona e tō lau ai le o whafonga e le mamalo le tunu ia ai ona se itu atu lava se i whaisina malo long pupu ia na tau whaimai le tau whaawau le tanoanga lau whionga nai So
Ia toi whaatala whātu ni vaenga o poka laimar se fo malaloina, pe ona o tau silafia o lo talatano atu ma le fionga le li puli o le Pacific Health Service i le Hunt Valley, talatano i vaenga ta ua o lo iei fo ila lato o nanga, ia mai se fo ile nei taimi o le tau sanga. Ia lau fionga na nai o lewa e ta ua le tele o vaenga sa o ieila o tau tua ma le au nanga nei tau sanga, tele fo i vaenga o ausia. Ia ai mai se fo i o le taimi le o le atapunia ma loka ile au nanga o le i o le Kerisimasi. Ona o le tūlanga o le alawa tātou te iai le tele o whaamai, ma nei vai tau mawhanwhana. Ia po le afu ini whautuanga i mwhena wātou mo le malo lau whaafonga mai sena i o tātou tangata. Ia ai o whea fo ianga i e tangata mo lātou talawai pe a te ua. A tāpuni le nei fo i taimi o le tausanga. Tai mo le whaafisili Savelina. Ia ai o sauni mai e whairita Paul Kalame. Ia o lea sa e-maili mai e le mātou au whainga luenga tama e tausi mai. Ia nisi o whautuanga e aontu inatu. Ai mai se lava la e le o whapea o ua umar COVID. In fact, fo ilea o lea lava e maualunga lava ia i lato o whaina. O le whautuanga la, ia mātai tū, pēr tūlanga ia pe ona sawai ia le puipuinga o tātou tangata. Ona o le taimi ale nei, o lea lava, ona o lea e telea ina le wha laua i tele ina ia i lato o afia ma whainu mera. Ai o lea lava e mātou te maua uma wha maunga ia. Lea i e leo wha pēr lava o lea lava e mo i o wha titia. A o lea o tātou soifua maula wha atasi male wha mai. Ia o le lātou la ia whautua mai e wha manatu atu. Ia lava pe ona puipuia ai maisia ia i lātou mātua. Ta māma tina mātua. Ia lava leile lātou puipuinga. No whanga whaitele ia whapea nā ona puipui ai. A whapea oni tūlanga e le te tau ona ofua i ai. Ia avoid tau fiofi awane i ia wape o vaenga na o lo whatukula i ai ia le afia o tātou. Tūlanga ia i lātou o lo o whaia pēr ia e mana o mia le medication. Le anga e le mwhai ona tau fia ai ia le mana o mia o medication. Mō le taimi lea o lo o ona sa iai le mātou fuafuanga sa whapea. E open pēr sa mātou laina whapitoa mō le taimi lea o le amalo ai. Pita i ane. Ua mana o mia lava le ave o le avanoa e whai ei malo longa le au whainga luenga i le taimi lea. Ua tele ina pāla apala tū livi ma tūlanga ia. Ia ona sa whainga tāo na ave i taimi o tausanga o taimi pisi. O lea la ua mātou ngā lue whaatasi ama GPs. So e le aia sa whaina o le whsotai pēr i lau GP po lau fō mai. I au talavai. Ia ala māsani ana o lo maua mai le talavai. Ia ona whapele ona piki o au talavai i le whale talavai. Ia awane i misi ia vaenga ia ai mai se ala pe a whai o lea u whaatonu wina o el fō mai. E ta taua ona inu le whala au toto maua Awa whala au tā ua la whala au nei. O nai lava la ua sila fia lava i tangata ia. Medication e tau na whai. O le lapta inga la a le tātou mtanga luenga nei. Ma le au nanga. Awane i tu ua ia vaenga ia. Whapea a lea ua malo lole. Lea ua nanga. Lea ua whaile holiday. Ia ona tu waile a le ai. O le whaamalo si au. Ia whaamalo si pea. Awane i motu ia medication nei. Leanga o medication tā ua lea mo i lātou. Ia o lo mau e ngase nei. Vaenga lava ia tau i le tātou au nanga i le teimi lea. Ia peo i nā lea e tau mwhai e toi se tā lavo i lea. E le ngata i le nei awa noa e whai elo o leo whaatau wa ai whai masui o le komiti whaafoe.
tai fono ma sui tai fono e mai se o le board ia whaatasi fo i le management ia ma le mātou team e momoli atua i le anganga o le whaaftai tele i lo tātou atunu e mai se fo i o nisi o tumoto o Pasifika o lo mwhai ona whaafonga mai pe o to e lau ia mai o lo maua le sila fia ma le manga i tātou ngana ai avi i le nei awa noa momoli atua isa mātou whaafetai whaale au ia il tātou apa i o tātou atunu e le ngata i tono le Hutt Valley ia ai whaapea tonu o Wellington e atoa o le ngā luenga i le i whaingofie ai ua mafu ona whaingofie ia ona o lautou tāpua inga o lautou tatalo ai mai se fo o lautou lango o e le i whaingofie ona matala ia whaitoto au tō maota malawa sa uru whale atu i eile au nanga mātou te iloa e le ntūlanga e whaingofie mai e mātou te popo e foi ia nei a vea ma sei o le au whaingaluenga ia le soli vale atu o tō whanga maota malawa ia au whaia tonga fitinga ai mātou te whaaftai atu ona ele iai lava se tūlanga sa te ena ile au nanga ele ngā te tonu au lotu tonu o societe ese sa mātou mafuta o kalapu ese sports clubs ia whaapea fo i tu tonu o mafutanga a inga sa mawhai ona mauai awa noa o le team e o atu e whaasoa atu ia i tūlanga ese lava o le au nanga e mwhai ona fisosoani atu ai o nei vaenga ia sa whaia lava ma le whaaitete ai mātou tu tonu ele aia se whaiva e asa ma se mau ona mātou avatu lea ma asu vai mālu i puenga ia pe a whai sa iaini lape o le au nanga ia ile nā vai tau o le tausanga ua mawai ia se ia o le whai unga o le nei tausanga ia whaapea ona whaisea o ngā o le au nanga ia o le ama whai ona tu mamai nai ni se mani a leo o le au whaingaruenga ia a o whai le tautua mo tātou o tunu e whaatau waa le tangata ia ai mātou te tatalo pea i le atua ina ia whaapea ona to e au mai nisi tai au fou nisi awa noa tātou te ngaru lue whaatasi ai i le nātou sanga o lo manai whaapea nā fo i ona mātou wha manui atu i le tapua inga Samoa wha manui atu ia tūlanga i pe ona ia i le tausanga fou ma le alo atu mo aso fia ma taimi fia o le tausanga ia le file mo le atua ma ia whaapea ona malutia lo tau soifua ma le ola i ao alofa o le tātou atua ia whaamanuia tele le atua tāpua inga ta māma tina mātua o lo nofo tāpua i mai maota malawa i asu taitasi ia ao alo whaiva ia le tunu ia whaamalofa i le whaiva ma ia whaapea ona maua sautou mafutanga fia a matatu nei se ia whaai wina le nei tausanga ia ma ainga mai se fo i lato le am whai ona maua malolonga ia e mafuta i taimi fia ia o alo atu ia i toe masina o le nei tausanga ia o le nasa utala atu whaaftasi ai ma le whaaftai wha le a wau lea mo le si fonga le laumua le li pule ia mai se fo i o le komiti whaafoe ma le au nanga si fonga le laumua ia o lea ua whaai wiu ia le mātou awa noa e pe ona saua i le tausanga mātou manatu lea whaaftai tele mo le le nei awa no wha auro ma whai ona whaai loa atu ai ia ma whai ona wha asoa atu ai a vera si fonga le laumua ia o se awa noa e ma whai ona fisota i ai ia i le tele o tātou community tonu Wellington e nei a mai se le Hutt Valley whaamanuia tele le atua i le au nanga whaamanuia i le li pule
mai se le komiti whaafoe ma le au whai ngā luenga. Ia manu te leina o tō whaiva. Ia whaapea ona mawalunga pea lau tau tua mō tātou atunuu. Ia e ala i le wāresi whaasalau al si ufonga lau mua. Whaatau waa se mea alofa ua manatu ia aen tau lava o se sosoani a walau tau Christmas whai unga tau sanga. Ia e sosoani mō le tāpenanga fo i o se tau Christmas dinner po le a se whainga o le a whai uai au tau whi au mga ruenga. Ia ona upau au le mea alofa mo whai ona maua mai Pacific House Service. Ia awane ia Sofia Fia mea alofa ki usimasi ma tau son fo pe ona alo atu iai. Pe o nasta la atu Savelina. Ma lo whaftai ia lau fionga nei o le ua e whetalaima sao noa foi. Ia e whainga tae le o ia te au se upeanga tonu i nai lau sao noa ngale ne ia so tapu kalame ia le fo ua e whailo le ngangal whaftai i le au nangan si ufonga lau mua ia mai se fo ili mamalo le au whaafonga lo mwhaiona lango i pol kalame le leima pol kalame o lo utou ngā pāti ai ia e mole atu fo ili maa tau ngang whaftai whai au masui o nei fo itu i o tātou ngā luenga whai whaatasi ia pei ona tātou nau ina ia mawase manu ia mōna i o tātou tangata o tātou no nofo ia mau ai le nei atu nuu ma lo whaftai atonu o se taimul mule na watu fo ilo se mātou tala ili whaamnyang kirisi masi matau sangfo ai ono le tutoi tā minu te lau fionga na nai pe ona uta ua lamatanga o le tātam noanga o le pesa e malanga matu ua le atu nuu po se malanga sa e malanga ai o mea lava taulu soifo maloloina po se isi vaenga ia mai se lava o si o tātou atu nuu i Samoa ia po ni si fo i tō tuangia a whaale a inga lea sa e malanga atu ai matu ua il nei atu nuu o New Zealand. Ia, whaftai mo le whaafsili. Ia, o le mea mua lava, ia, ua lea i atu o le malanga lava ia sa whaafua se ia. Whaafua se ia le whai malanga atu, ia ono tūlanga fo i atonu o lo o sila fia le ngase a malo, ia o lo o whia ngai ma fio anga, ia epe ona iai le pa ia i le ainga sanga u whale ai. Ia whaatase fo i ma le visa le imoa ala mutu lo tsoa ia o pito nuu o sale imoa atoa ia peila o le mafua anga lea o le tuwa atu isi o tatou nuu ia ona ua whaatangisia se sosoani ona ua ole mta upu tūlanga ua whaoa ai ia se vaenga teleo eleo o pitonu nei o sali moa o le via la mutu ma lotsoa ia o avea ia le nei ava noa ai moa o whaatu lou sa moa i lau whaafonga anga le anga ne i te i ua sosopo manu vale i whanua mai se o tia seu o le atunu ue e whaingata ai o te manatu ia e whaapitoa lava ma whaapitoa au ngafa se whaamatalanga ia ona o nisi o suli ma wheu i fo i o neia fioanga ia o lo o whaafonga mai ia tau i ole neia ava noa e whai e toisin tala pupu o le mea moni lava ia momon o fatu lou i le pa ia la aingsanga u fale ai o le mea moni lava ia le ai ele o a fia le fio anga o fenga i se tūlanga e whaapea ai a mea o fenga atoa le a usi le fia i la tau o suli fo ima feo i o fenga o lo vailua ina ia fenga ua lua fai ngā nuu ia mai na o se vaenga i titi lava o leisi fai ngā nuu lea ia o lo o tūlai mai ai i alfa fitauli le nei ia a whaila o te tautala i le nei tūla o le aso mali mata upu ia e aona o wha tūlou ma o wha malia tu foi pa ia le ainga sanga u whale ai le ai o le a lea whea lava tūlanga o le fioanga le anga e le o iai o na o se vaenga i titi o se whai ngā nuu i tutonu o le fioanga
ia o loo aafia le mataupu lenei ae mo matou lava ia i tonu o salimoa o le tauaina ua faapea atu ia faafetai i le atua o le ua faasolosolo mai ia ia avanoa nei sa afi ia ai ma mafua ai ona malaga atu ia mai o lea la o te toe malaga atu o le ua faatulaga mai e le faamasinoga ia le aso tolusufulu o le masina lenei po o le vaiasofou ia o le a iloilo ai ia amatai ona iloilo tulaga uma e pe ona i le apili ia faatasi ai ma mataupu i le aso fā o te sema ia atonu o le a faataatia i le faamasinoga nisi foʻi aso o le a manaʻomia i tuaso na e lua ae o lea la ua fuafua foʻi lea o le aso gafua nei ia ona outou e malaga atu lea e fuafua mo le aso tofi lea o le a faia ai ia le iloiloga muamua lea ma le peresetene o le faamasinoga fanua soafa ia e faasaga lea i le apili e pei ona faauluina ia i le taimi foʻi lea na faauluaina ua outou nuu atu i Samoa ae mo le silafia le tatou nuu ma salimoa o loo i tonu o loo mafai ona faafogafoga mai tusa ma le 80 i le 85% o ele o le vi faatasi ai ma le 20% o ele o lotosoʻa a le 20% i le 25% o ele o le vi malamutu lea ua fāoa ele ia Utah ele ia Utah ele a e taʻua customary land o le vi malamutu a faila e 25 o lona uiga toe 15% ele o loo totoe o le mea moni lava ua leaini ele galulue i ai ia le vi malamutu ae ua afia foʻi ele pe 20% ia o lotosoʻa i le faafitauli lenei o le mafuaaga na malaga atu ai ia ina ua faatagisia mai e le komitia asi o tatou nuu alamutu ma le vi faatasi ai ma nisi o vaega o lotosoʻa o loo galulue faatasi tonu o le komiti ia se fesoasoani ia lea na mafua ai ona malaga ae o le talo o loo manaʻomia e toe talosaga atu foʻi ia taumafai e aua neʻi a faina finagalo o le atunuu ae maise o fioaga o loo ia ini komeni o loo faia i luga o upega tafailagi ia mauli toovae ia malie ona e lē faigofie mataupu faapea o le aso ananafi ia lea sa asia ai ia ele nei e le ofisa o faamasinoga mai o le molimau lea sa tuuina mai i le komiti na ua maeʻa le asiga e le ofisa o faamasinoga ia sa matuā maofa ia le faamasinoga i le damage po o le faaleagaina le ua faaleagaina ai ele e lē gata ua sua laina tuaoi lea o loo apili ina nei ia ae ua suaina totonu o ele o loo galulue ai ia fioaga nei sua i se sua lava faaleagaina ai malagalue ia ae ua toe laʻu foʻi ma mea totō o vaega uma la ia o loo tilotilo i ai le gata i le faamasinoga fanua ma soafa ia e ua tilotilo i le maeʻa ane ai o taualumaga uma nei o le faamasinoga ini auala ina ia molia ai i latou sa faia nei faiga ona o lea ua molimauina i le ofisa o faamasinoga i le aso ananafi i le oo atu foʻi ma asia ele o loo tulaʻi mai i le tele o le faaletonu lea ua tulaʻi mai ona sa lē mafai a i le vi sa ona saʻia i le vi losoʻa malamutu ona o tulaga tautulafono peitaʻi ane ia o lea ua faia i lalo o le vaaiga a leoleo ma puipuiga a leoleo
ia a ua whai ai ia tūlanga nei sa le tau na whaatau na uina. Ia tau na o te talo atu pea i le tātou tū mālo sa le imoa atoa. Ia me se fo i o sa nganga whāma. Ia alofangia, ia to ale tai. E vava ai pea ma le whanoa noa pea wha pea ona o ngangana o lo whao ngaina. Ia i lunga o pea ngā te whailangi. Ia ono sa ia vaenga ia auane i o istūlanga e ono whaoa ai ia le tō wha ma le uta. Ia a olo ia au ala em whai on tātou o iai. Ia e fo iai whaafita auri nei. Talo i le atua ina ia au mai pelona file mo. Ia whaasino mai fo ila mi o tonu. E mwhai ai ona whaiel ngā ruenga. Whaiel ngā ruenga o lo whaiel nei. E li whaamasino. Ia whaatase fo i tū umai lua. Ina ia maua se taotonga le lei. Ma se taotonga e file mo ai ia le mta upu. O le nasa u tala no atu Savelina. Whaatu lou i le pa i o la inga sanga ufale ai. Pea ona ufa i atu le ai. E le ona o le mana o lava o le itule e tau ia ali imfa i pule o whenga. O le amatou te manino e le o iai le ato o toa li imfa i pule o whenga. Langa le ai matou te fsota. O lo fsota i mai foi ia le whainga nuu o lo o iai nei. Ia i le talitununga o lato nei ave se ina le whaupunga whaapea o li imfa i pule o whenga. Ia e le ai. Na o se vaenga to ai titi o le si whainga nu foulia. Ia o lo whenga i mal whaafita ulin nei ia whaatasi empito nu nei o sali in moa. Ia o le nasta lato malua vei whalel fina ngalo i lau whaafonga anga sa moa. Ia la whaapeon tātou tapua ia le nei whaafita uli ina ia awane i o atu se tūlanga. Ia e ono a whaina i soifua maola o i lātou o ngafa manei me tā upu. Ia malo ufa alo alo tele, manatu fo ile nei tū la ia manu e tele ia le whaasau ngā Samoa ile nei aso. Manu ia le alo atu mo a Sofia Fia ki si masi ma tausanga fo. Ia tātou toe wheiro i fo i le tausanga fo pe ato e amatalia por kalame nei si fonga lau mua. Ia awala wal whaalau loina o nanga taitasi. Ia awale tautua mo tātou tangata Pasifika. Ia malo whaalo alo tele lava. Malo whaftaila o fionga nai. Ia whaamalulua tupo ufsilingia i lea vaenga. Ia ai tātou tau whaita talo ina e to file mūnam. Tā upu e manuia fo ile toi taliu watu e whaawau ia ngā luenga o lo o soani e fo i. Ia la alfanga ia mamata upo lo tula i mai tono Samoa ia manuia fo ile kirisi masima tau sang fo te utato le toi feiloi i lau fionga e mai se fo ile malu lau whainga luenga tato wha mo ile atua i tato toi feiloi i manuia ile tau sanga i lo na lofa malona nga le ia e manuia la wanga luenga o whianga ia ili nei fo i waenga le aso tai lau a fionga whaftai fo i mol mea lofa. Ia leo whaafonga tātou pukalame nā so fo maloloina mō le nei vai aso. Ia toi mau fo le whaapoponga le vai aso fo mō le taimi nei whaasoi fo ia. O le tautua le sifufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Wape o se vai e upuna o tua tu atu maunga wanga se yai o ma faunga tata fata o leva veao tapena lo alo upau pau saunilo alo ufaiva awase amolo uainga ola utautua lena itotonu olo uainga otele mana olava efia ai yo umatua te usuea e fua mai lo ufaiva ai otele isopo iale tua te musu fo ie asasa utau mafainga tu salava pelo loto le moana se moluina pe ale alititai o faiva ia ole tautai Walilimone ile fonga tai Wailo fo I afe ai Wa I ite tino ole tamtai Male matangi ua o sofa imai Le langi le aua fauli Wapua o afo ile moana uli Malala fofo e o le sabili O wila fo ima faititili E au o le vasa walalanga Manosi mai fo I fisanga Waduti ane ilo mbaa Malepe mata fea ilo nama O utauma failo a ile taula Bafa angoto ifo ile moa ana O asole anga eso so wai Ego ai ole tautai
tautai.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Malo whātai le whaafonga mai le tātou atinu o le nei taimi o le tae ao, le si ufonga le nei o le tautua le nei le si ufonga le laumua i Wellington o se 10 minute o te nei le tu lai se 10 le tasi, toi whaatalofa, toi whaafeilo i atu mo le nganga whaaloalo, le pa ia ma le mamano le tātou atinu o le nei taimi o le tae ao, malo le soifua lau li rei, malo fo le langi e mama, ia au whangaso le fo i le tele o ngā ruenga le to tele, le ngata i te tonu ainga, mai se foi tapo inga nei matua lo tapo i mai tono mota malawa fa pe foi lunga le awala lo feo ia inisi o le tato watinu inga luenga i tabrafi ya mai se foi so se vainga le langi le o mafuta ma mai mo mai ia inisi o le tato watinu ma pa anga si fonga la mo i lunga o le Facebook ia mai se o le YouTube ma le tato app nai fa nga mai le to tele le Samoa Capital Radio app ya e fenga i foi la to inga luenga fa talo fa tu nei taimi malo fo le tawatai malo le ona sai malo fo le fa malo losi ye tiu te manga luenga o lo fenga ye nei taimi o le taia o le ala vala nga luenga nai fai ye pe fa pe fo yo nai te ngalue mai tono le fale nei taimi tono lo ainga e fa ta lo fa tu malo le soi fo la le lei malo nga lue malo le tawatai ia ma malo fo le feo e to te fo la to feo ai fo le nei taia o e asi ia o le feo i le leila na feo i asi atu i ainga asi atu i matua asi atu i lo ainga i le vai taimi le taimi ia ma feo i ai mo isi maftanga fia le nei tai au ia fa peo nasa e usu ai e momoli ia fa na ura onga le tai au na leila e tiri to o le fale ale fa tani malto ina malo matua le falawa ino lati o tau ona e ar mo le o te sultasi o le la fa solo fo i le sfululua o le vantau e alu ala so e na inutia ya na falo na ainga le fatali mai ya sto ina masilo matua ile susu po le pata po le falawa e ino lati ya o te ilo ile ya masesi vo ile le o te fa ni ta o la o fanga solo fo ikuka au no fale ma au kuka e ama mafuta mai le tatu tu le ta terminal proclame o fa fia nga so fifiloi wala fo ile fenga yo le atu nga luenga e moni atu fa fia nga mai te tonu le tātou ofisa whaasalau nei 5 matasi man kia veni porirua ia i lau maota ma lau lawa te tonu lau ngā ruenga te tonu lau ta avale ia leo le a tata atu ai ma whaasalo atu i tātou musika se ufi filoi ia wā fo i whenga i utou i ngā ruenga ma tiute ma whaivole nei fo i auli nei fo i tai au le tai au le nei o le aso ngafua le aso lua se fulu matasi o le masina o nong wema ma lor folau whaatalo whaatu kap ya le no fia mal tangata ola sa loto ma ola fia ya atana ye te miuma persunga ya kap e va pe foi el fatua Natalie Pesamino ma no nga lu le taiao ya so se yon el sana ma chan wa o to tari mai nei nga lu nga Wellington po na lava te nai okilani ya maloa ya na ya a pe woso ngu ya vili le fangoi le fa noi ya wa le fo ya alu alu fingal venga ya la ele malo sin lei ya va lo fa John malo fo le tawatai ya malo fo le ya le on sai fo ya inga luenga pe night fa long o ya night fa long ma fa le okilani ya lo fa tu so ya stai fo to tali mai inga luenga ya to fa wino fo ile ya o nga luenga pe o masani ya yo le fo to sanga ya se sa John fenga luenga i va ai fo i lo picten ya ma lo lava fo ida uso lo ma futa mai lungo o va al taimi a me se tatou va ai o i lo picten ata lo fa tu ni se lo uso lo nga luen fa fo mai ya mai mo mai ma lo lava le on sa nga luenga le fa ngofia fo nga luenga i lungo sa lo to fia o yai ata lo fa fo i le faltua ya te meta ya alo fa tiai alo fa Nimo ia to no se fur 5 minutos te nene tu lai se fur mal tasi se fonga la mo man fa fia nga se filoi ia le tenio nao tala nao mi tato fa fia nga le tai ao na oruta na muli
Le whawhianga ma le whapese le vai o le tama le vai le tautua si whonga lau mua mana whawhianga si whiloi se furiwa minuto te ine le tu la se fulmantasi na ontoi whamanatu atua ia i tātou i o le alae malanga, le sauni malanga mo Samoa. E tūlanga fo le le ave le si o le ato lesi, o le te mai tau atu fo i lunga fo i o penga te whailangi, tau nu fo i se malanga le va i Samoa le asua nafi, ia po nei po na nafi, po talatua nafi. Ia ua ave se fo i le ato, o le tāu o le vaenga lea, ma nei a pe o na whamanatu atu, ma nei a le whailonga o lau ato. Le no noa i se li pine sama mu leo masa ni leo tātou, ia lona winga o le ngalo ina isi a inga ia na whailonga la tau ato. Ia nai mafu ai ona ave se ato ele whapea la na o fulele o maulai o ave o lele o na o lai ave ona se tu fulele whapea o sisi tu le ai e mafu angal vanga na o ave se ona ele o whailonga ina ato o lai tu tusa lele ia lanu ato ia mai tu ainga ato na lai ave se ia lisi ato lisi mela whamnato atu mo la to ila amalanga i Samoa me se pisi le la anga ia tu ia le ngato le masina a o le masina fau ia whaai longa le lau ato. Ia ina i whaingo fie fo ona maua, ma ia vave fo ona maua, ia whapele e fo ilele e le whaai longa ina. Ia olona winga, ia e fo ilele e alu malesi lau ato, pe o lisi vaenga na leo te maitau atu ia i se tasi fo malanga na e wa avisi se i lesi la ato lesi. Ia ona o le se me fo ilele whaai longa i lau ato. Ia na i whamanatu le tai au, e talitonu na fo la ta pena fo i tato wa fo i whainga malanga, ia mo Samoa. Ia o anga ia toi fo'i, ia i tā whaonga fo'i maro longa no krisi masi ma tausanga fau i le tausanga, i le masina fau. Ia e mo i tātou ia ele o ele ini pase se, ia tātou mafuta pe le tautua le sifonga. Tātou mafuta pe le tautua le sifonga lau mua i wha fia fianga ma polkalame i le aso ma le aso e mua i fo'i lo fia fia. Ia ae o le talana pe o na matu, ia wha manatu atu mo la tau ia le asauni malanga, whai longa le lau ato, ia mawaenga umala fa pena ina i whaingo fia i ona maua ma vave foi ona piki lau a toi Samoa. Luas fultasi minuta te anele tu lasi fultasi se i tatu o tasi e le pese lea e tā ina atu mo nai mātua mātutua ia i tutonu a inga o maota ngase maota o tangata mātutua ia u whaata o tolia fo'iri ia o na o maftianga fo'i ma mai o le tino se i tulou ia i tonu a inga hia maso se maota ngase ia po maota o tangata mātutua iwa e toa telefo i lata o lo whaafonga mai i tātou poklame mea lea e tā ina atu pesen nei mo tau ia o lo whaata o tolia ia i ngase o le tino ia mawhatianga foi ia o lo whenga iai ia ona ua matua foi le soifua ia e manatu o lo mope o tōt whaasiringa mālosi pe a o tau whaafonga mai ia i le tautua ma whaafia fianga polkalame si ufonga lau mua i le aso ma le aso o le tairenga i pētesa e ua lofa whaapitoa tu o le tātou polkalame ti nā manaita mātua o lo whaafonga mai luas fulua minuta te aine le tūlasi fumaratasi tārs fulurua leo tāpena mai Sarvina Kasiano mo le whauponga o tātou telefou o le nei fo ia oli po le nei fo iaso pētesa mai le puni alava umaloa tātou evaloi musika o le nei tai au
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Misia le maftanga mai le pese ia le papa sina ina ua se toe luas fulona minuti na tale o le tūlai se fulma le lua fa pongo tala fau pe atale tūlai se fulma le lua ia na sui me fo le to fine alfa solo wa alfa wino le tatu tua se pa ia le tūlai lua i le u le na nei po le fia na nei ia pese nei tai natu mo ila tu o lo o fe ngai fi au manga luenga so se ngā luenga i te tono whai ngā luenga o lo mafuta mai ai mata mai ai mai mo mai ai lau Facebook o le pese nei e tai na mo outou o lo whenga i whia mga luenga i te tono whai ngā luenga. Ea ai malo lava le taua tai, ia mata i tūwane fo i le saonga le mua wha mua a o whenga i outou le wha ino masini te tele na e tau te puno no ai, ma tau ngā lue ai, ai matua wha leo tele ane lau Facebook, ia po lau YouTube, lau telefoni, ma futa mai tātou wha whianga. Lela a wai atu, ia ua fo i lo to whenga i whia mga luenga, lo whatere atu mo outou, o lo whenga i ngā luenga i tono, whalewhai ngā luenga, i so o se ngā luenga lava, so o se atu nuu, i le ngata i ni usira nei,
Whapea fo iso se atunu o lalolangi o loo mafuta mai ele tātou atunu o tono whare whai ngā luenga a o wha watu tātou wha fia fianga o le pokalame o wha fia fianga su i whiro le sifonga neo lau mua Wellingtone to e 2:05 minuti ana tālea o le tū la e sifuru lua. Tate moia la ia e fitau ia te lue vale le sipito lue luma feto ai malmasini
Diu fafonga mātango fie mamana ia o le ofe pese le tia maa. Ma le pese tate moia la e loi mata. Ia ona ofisili lea o le ale mea ua e ala e ai u loi mata. Ia e mafua ona e ala e u loi mata. Ia ona ua yeili mea utupu. Wa e le te e malingi o loi mata. E mafua ona malingi o loi mata. Ia e yeili mea utupu. A e le whaanoa noa. Wa fia wa fia tangata e malingi foi loi mata ai fa no no tangata e malingi foi loi mata e o melea e te iloa e o mafua anga ya lai ona malingi so loi mata yo te iloa e o mafua anga ya lai ona malingi so loi mata yo e wa ele la va finga luenga wa ele la va ai te mau le ainga le te mau lo fa na wa ele la va ai te na lo fa ia ai tofu ata to mama fu anga ya lai ona malingi loi mata ia wala o pese le pe folinga mai o le ala ta te moe ala ona winga sa moe ai ala ia mo malingi loi mata ia e mafu mai ona wo ye se vai nga fole lo fa no no ile loto ia nai lo ai o to mafu anga o to nai ma wa sili musa vai nga le o le tangi so. Ia fatalo fatu ia il tatu tunu ma lo lava le mafuta mai fatalo fa foi ia il faltua ia Katerina Amosa ia masiona li ile na asia simel tatu ofisa fa sala lau le tau nei ma lo lava na tasi ala fa longo le leo tangata i fafo tasi ala fa longo le leo tangata o le leo Katerina Amosa ia ba te lava le asia simel tatu ofisa le tau ia mania foi ia fuanga ia le afianga yai. Ia mo tangata foi le so tangata sa tato ofisa so le fia o tangata fia o tangata e fa fe lo il tato ofisa ia pela on le ta ona se me foi faltua ia Katerina Masionali ia ma tu tadi ia fafu ia le fel proclamia Savelina mo le fionga ana nai ia Emmanuel lava ia le ia so ia i fo fuanga le fionga ia o pesa nei e taina tu mo ia sto finangalo ta se pese mo nei tina ia tama ia ona sai mai o se umata tu pese tama pese nei e taina tu mona tina malava o lo fa fonga mai le tau tu se fonga la mua e nei tai mo le tau tina la iti tina fe o lolo yo e tina fo tina ma tua mana ia ma vai nga umara fa pena e lo mafuta mo tatu pona o pese nei o pese parang e o lo fa to i mo tina malava o lo fa fonga mo tatu pona me le tai o le feita tātou tama, se tātou pese mo nei tina, i na tātou ule se tātou pese langa nai, tu te mata i TV.
Pawhiawhianga mare Toots and Metals mare pese e o le Beautiful Woman e alofa atu ai mo tina malava o lo whaafonga mai le tautua le sifonga la mo tina la iti, tina whio lolo, tina matua e a mane tina o lo whaafonga mai tonu ainga i o le upo le pese, o le upo le whataua Beautiful Woman ia tina o tau o ni tina le lei, o ni tina au le lei ia o ni tina matua au le lei tele ia o tau le nei tai au pese na ta fe to atu mo to ya le mata mai pia na mata lo fai na ta lo fa tu se Ellen Solomona ya Angela Liva va tai ya marte le ta to ya mai mo mai e le ngata o lungo le Facebook ai mai se o le YouTube per si fonga la mo ya ma ta to app le na le Samoa Capital Radio app ya ma ta to le tio fa longo le tai mine nei le tasi ono tesi ma le tasi fa mo o fa fianga su filoi to es fullo minuti on ta le o le tu la se fun mai lua tama pese la ne ta fa pito atu mo to ta lo fai nei tama ia fa fonga le upor pese le tama e ono sa ile lofa ma le sunga fautua lenga oi a fai te lofa ile uto lua ia ono sa ua tele le sauaigo nai tinā lenei vaitau o le tausaga ma lenei foʻi talutalo
e se ai o mea masei a mai le li e tu le va o ae mai tanei sa vavali male fe alofani o tato uma uatino e tasi peiola na feta lainga aele ia fio le langi peiola na feta lainga aele ia fio le langi Se fo mani na sunga ya fautua lenga oi male pese ono sa ile lofa ina ua toe 5 minuto na tale o le tu lai se ful mali lua ma na ia upo le pese a ono sa ile lofa ia e tele ita pe alu o maluto o lua lotu e mat o tilo i fewele fine o lotu e tele ita pe alu o maluto o lua lotu e tilo tamalo i fine o lotu po o tina i tamalo o lotu ia le ase me tu pe ai ton frasa e le tele ita fo i pava pe te alofa mauni lotu o lua pe alu o i me faitele ia ai vai atu e savariane steni ara o tilo lotu o lotu inga o tilo fo lele tu sale i lau ala o tiro fape tu sol tenia la savariane fape alu le spito mai sana ta maftanga ala fa mai mata si onto lu te esta ma lo tele tangola ini foi le i lo me tangata au tama sani doinga me foi le te esta ma lo le tengo na vai foi le watu i tina na me tilo i la fin ale na tama lo pe la savariane ia sistema foi le alu mai sana vai inu po sana me tamaftanga ia ala fa mai mata si on fa fine to lu le ni au tiro fa pe tu so la au tiro fine pe ma sani sta male alun ai te ia fa fine le ini te malo na me tilo te malo ia na auto ma sani to 5 minuto on tale le tu lai se ful lua on fa pongo telefo pe atale tu lai se ful lua to fa ta lo fa ma to fa malo atu le taimi ma lo lava le mafuta mai ia i le tautua le sifonga la mua tātou te mafuta pe i whaafianga pe a mai a tātou telefou ma tala mai Samoa le o tāpena mai Salvina Kasiano le tūlai se fun ma le lua ia i le tātou tautua o le nei fo i tae au ia ai toi whaatalo whaatu i la tau fo i ia ua ma lo mai ngā luenga o mana wala tau ngā luenga wa isi o ma nama fo i la tau ngā luenga le mana wale sifuru lua e o ia ina whape o le tolu e mana wa ia to tele o i la tau le o mana wale sifuru lua la ua koloti la tau ka le sifuru lua ia ma lo ala ngā lua le yaso pe whape o na ua mana wa whape fo i sa e ngā lua po na po fa isa o ma lo longa to e tāpena i fo i le na ne le fiafi ai o whape lave tātou e tono le whale pa o solo ipu i lunga le sing ana e ma lo si vaenga na le whainga luenga le fiafi lo fitere atu mo tātou e tenu le o tāpena mai tātou telefou ale la watu i al whaafianga le nei e te tua nei lunga e te wha te siva mai ai o na sooro lea ma tātou telefou le whaapoponga muli yo solo peale malanga a o fali peale nei tama paila na fa atonga atamu ia fa atalianga awale fa afa ina ne ile ino mai ona folinga ua sauni mai ole atani na masua na lilo ilo na finangano se faala vela pe o i se panga
talai mai loa le whiringa maua Mosono le alofa Solo solo te ale malanga Ua savali alea eina Le mea lena e imoa o matenga Na matea i ole ia Te malanga ua tuae Isi o ulau ele ele Wa atalilo le au malanga Ae alu apa e se Sia le whangarone O o ai le tangatana e Na ia mawalo tu matilo tilo ma whaase Tu matilo tilo ma saumari Na whaavela ina le laumei Uro uro le sumarai Ma toe fo I whaase I le sami Afua se iona maaya ole ua mumutalali Ei ai fo I le tasi upu e whai isi o uru Ei ai oni mea o tatoe o oni toe o samone Ua mawatu ole ia Ua toe aina o una A ua mumu maa ano Tanu le whaatamala Ule tasi whaalame lave O tangata sa ngole ngole A ua sui nei o sano ngelo unu Whaatele tele Tilo tilo masaumari Na whaavela ina le laumei Uro uro le suarai Matoe fo I whaase I le sami Ai whaafua se iona maaya ole ua mumutalari Talofa lava o le whaopoponga o tātou telefon me Samoa usi mai e le whaofonga. O atali atu le matanga ruenga o whātu angam whainga whaiva, e le whaafita au li leo a mata fo into e whaati tere mai lea tunu, e le whaatama ia leo whātu anga niu, o lo whaalango lango i pisinisi o mā ketu swau, e meise pisinisi lea tunu, whaapefo I matau mawha. O le vai so nei le ua whaata milo e le motu tele I sala whai atoa. Le au whainga ruenga mtanga ruenga o whaatu anga, e tufa ma te tau mai le e pu e le manu ai niu. I no whanga e pe wati na e niu o nisi o le antunu, ai whapea no whanga ua ripotia mai e lo whaati tele ai. O nau te ingo le visa whaatu anga, e nei e tinei le manu ai niu ina ia sao tātou tonga niu. A wale una ia o le bisinisi o le swau e awina atu I marketi whafo. Wa whaamau nia le matanga ruenga o leo le tau fia leo sa I ringa e le tamaya la whai lemo mai le fio ango sa tu fia I sa tu paitea le nalu lana whaangtanga I le aso lulu le vaiaso nte nei ai o na lava le whaai unga le vaiaso wa tali seu se sa I ringa e le ngatu tau le o le fio anga ai whapena fu il matanga ruenga o leo. O le tamai pei o na tā ue leo te lia ngō fie lea fiu anga malona ainga, le mafu anga le maliu le whainga whaiva. O le tamai ia la whai, wai longa lea fiu anga I pe o no lātu whai, loa se suia lea fiu anga I terfou. O se tamai wai loa uma lea fiu anga le lei o le whangota, mai o le tangata la vola ngata I whale, e wila vaidea, wo lātu te tonu whaatasi, wo o le mata opu le sa I lingo le tamai la whai le mo, I le tūlanga o le maliu. E se mai e le tamai la whai,
na whaamanatu i le vai asun te nei le maliwa le tina ia se ngia masoe, le tama e valu se fultau sanga le matua le soifua i a tau tai whau whaavesi, na leiro mai le aso se fulma le whau a perila, mai e maliu lava lo ne whaletua e le i toe maua lava. Wa tāpu ni e fo i masa i linga le tama, talu e le i ai ni wha ilo ilo po ni masa o le salonga, a o ni mau fo i a ngā Yesu e su e ngai sa i linga o le tama. O loi sa moa niso tau ainga o le tama i a tau tai, e whaamanatu i whaatasi toi sao ningo le tina ia se ngia, le soifuanga au ona ma le tau tua le tama ia tau tai whau, ai wei lunga foi o peng te wha ilangi, wha mawhan whananga ma wha mai senga, mo le whanau ma le ainga loto whano noa. O le amatanga le vaiaso nei na whaatau tea mai i Samoa, le fontanga le komitia malo au whaatasi, mo le whengainga e pui pui aile ia te taua whanau, le sa whaatau tea i le whalitali malo le tau me sina. E le saunoanga te tala a le whionga le minista ia Mulipola ana Rosa Ale Molio o le mtanga luenga o tina matama i tai a tina nuu maanga wheso tai. O le tau o le aso e whaamanatu i nei le aso whanau umololangi. O se aso tala whengai mo le awanoa le leile e whaalau tele nei le malamlama anga o tangata uma i aia te taua whanau ma mana tu ai whanau o lo maari liu le taua i le vau Israel o Palestina. Na toi whaamanatu le whionga Mulipola i le fontanga i le anga nuu lawa ia Samoa o au o mātua whanau e iai le aso whaapitoa lea o le aso sāpai pae po le lotu tamaiti e whaapitoa mo i lantou. Peitai o lo iai pele manatu il to tele ia nā o le whaalonga mo si tai whanau ai aua lava ne ila ngono so latu leo e tali atuai mo se whaatu nunga. Tele tonu le whionga le minista e whaofinga tā tele ini suinga i mawhau manatu wa maasane eo tātu tangata ma le tātu anga nuu e pe ona sasa wai le whaasino manga o lo tātou lava soi whanga whaasa moa. E manatu le whionga le tamaita e minista e tāua tele le whaalongo malangona e tangata mātutua o leo whanau o le whaamoe moe maualunga i nei e mawhai e whanau na a wai le whontanga ia whaata i tai le maua le awanoa e te tāla mai ai o lātou manatu mō lātou langona pe whaaleo foi mo le mālama lapma o mātua. E whaamau maunga o le 40% o le whaita wao whae o tangata Samoa e whaasino lea i whanau. Na sainia e Samoa le whengenga moa ia te tau o tamaiti ma whanau i le awhiv se lau iwa se football whaa. Talu mai lea teimi, o loo tamu whai pēr malo i e mau e whanau uma leo langa manuia, ma manu pui puia, mai isa wanga ma tūlanga o leola le tango lima, e pei ona pui puia i lalo whainga whaavaya le mtanga wenga. E le whaamana tui nai o le fitus fulmane lima tausanga o le alo i he le lorangi ato le whaata weino ai a te tau o tangata sui fua uma i le tausanga le nei, wa whaailoa alo i a i sa moa ana tau mawhainga, e sanga whaale leia i lulu whale atu ia o onga, o whana uma e iaia a fianga tū maua le soifua, ma ia mata i tuwina le leile o ngatasi o tātou whainga whawae, e le tausia le leile ma le pui pui o whanau, ma ia ingo le whianga inga, ma pāsia i whainga whawae. E tau le lea e tō whale sa mō lie le mata opu o whala au whaasai na me le whiu anga vai moso i le masino a perilo le tau sanga le nei, o polo ina i el whaamasinonga le tu inatu lo tusi sai i le isi to luo i la tau i e to wha. E a fua le polo inga le fionga le whaamasino, i le a wai atu leo i la uai e le aso na atofa ina, e toi vala a waila la tau mata upo. O se tasi le to luo le na a wai a via whaamatala e sera, na talo sanga le lo ia li tua leo lo tu la i mo ia, e toi whaaui umai tua mō liango lo whaasanga ia a via, ona o le lava o whaamau maunga ma maua le mtanga luenga o leo, e whaamau tu wai suenga. Peitai o leisia li ia leo wai tu mua, e lua mō lianga o toi ave ese mai mō lianga na whaasanga ia ante ia, e au fia ese me whaitina i whaongai neu laila aisa, ma le maua le ia ante ia o ni meto tino sa i lia mai ni ngā o inga.
Wa talia le whaamesinonga le tālo sanga e toi whaawia I tua mōrianga na whaasanga ia avia ma wha lea o ngā ina. Ai mō leo lua I tū mua, wa suia lana tali te te e lona I o ina leo na mōrianga I tōru o lo te toe, e au fielo na umia leo whala au whaasaina o le aisa, ma whatu marijuana. Ma ua whatu langa I le fionga le whaamasino le aso se fulma le tōru le maasino te sema, e lawi nai le whaai unga, mō le tama ia leo rua ia le etu mua. O le tala fōwia mai sa mō le ne yaso, manuia lu tātou atano, whasoi fōia. Toi whaatala whaatol whaapoponga o talafong malisi ufonga le lau mua mō le nei au auli. Wa whaato e sele whaipu le fōu ale National o Cameron Brewer ona o lele tala whianga I o ana tala maali e na whaia I sana saunuanga I sa taimina maanu malo I le pōl whainga pālota. Le ana whaia I nai Vanushi Walters o le leipa I Apahapa. Na ia saunua ai o ia o le ulua I whaipula le tō pāwali I mai Apahapa. Ma ia whaape ai, stale pale males are back. O le upole stale pale males e whaamatala I le to tele o li I papa e mātutua e tūla I mai ine to whinga tai. O lo whaitio ina le National o nei le to tele nisi tu ainga o tangata anu ese I te tonu o le vasenga o ana whaipule. Sa fola el tai Christopher Luxon o le a whaale leia le foi numero suyo I tu ainga o tangata anu ese I te tonu le vaenga whaupwhai. O le tu malo Apahapa na se e mai ai Walters. Le ulua I whaipule ni usila sa whanau Sri Lanka, tala mai lua whelua sfulu. I luma atu sa umia e Paula Bennett, le anu fōwha I tō malo I lua whesful wha. Ina ofisilingia le leito New Zealand, na tali le I whaipule o Brewer, o ana whaupunga sa whai I lona fia maalie, peitai. Wa ia talia ina le tala whiangai, ma o se whainga whaavalevalea, a whai ua yeisa tasi ua whaina se finangalo, ona o ana upu na lafo, na ia whaaleo I ailana whaato I senga. O le sole o lo toi whaawa waifeilo inga le wāl pāle mia whaolioli Christopher Luxon ma le teita o le Act David Seymour e whaatala noa le tofinga o minister. Sa e fo I se whonotanga whaapea ma le teita o New Zealand First wawasa mānaia Winston Peters I le asoana nafi. O lo iele tau matenga o le filifilinga ma le whiwhaasoa inga matawhai o I wha minister o le a whaapāleni le lei I le wā o vaenga whaapwhai e tolu. O le awha isa mali lienga so whaatasi vaenga whaupwhai e tolu peitai e eifo I le tau matenga o le awha awau pia whaafina unga po o ato whinga ministai ave I lea vaenga whaupwhai ai maise o I lātou e sau whawhai I te tono le kāpeneta. O ana nafi lena whaaleo ai el pāle mia whaolioli o te le lava le vaenga ua mai o na whaatala noa ma ua lata lava ina mali lie whaatasi I polkalame mo polisi ma le Act whaapea le New Zealand First. Ai ina ua fsilingia le taitai o le Act David Seymour na ia sauno ai e le o lata tele I se whai unga pe ona whaalia I Luxon na ta awai Peters e le I maua se I oenga whaatasi le taiminei. Ai o lo I le vaenga whaai u whaatala noanga mana I tu e toi whaamauti noa ua mai alelei a o le I whaia se I oenga muli muli. Wa whaalia le popole ngō leo leono stama ita ina malanga mai Dunedin ilana taawaleanga I Queenstown sa leilo mai leo aulian nafi o le taimul muli na wa ai Colleen o ia aveina lana taawale lanu mu siliva o le Toyota Blade I le pitonu o Cromwell I le afol sfululu I le asoa na nafi. Wa wala au leo moni wha amatalanga mai ni tangata sa lato wa ai lea tama ita ai I le avaenga o le moto I saute. Ua whaamawina le si itia maa walunga o fo mai ua whai uina ua onga ua saini ina ia o uina I lato ni fo mai mo ainga po General Practitioners a matatu I le tausanga a sau na ta wale Royal New Zealand of General Practitioners e to alua se lau tolu sfulu iwa fo mai o lea a matalato wa ua onga mo le tolu tausanga I le masino Januari e whaapitoa mo whala au mawaila au mo tonga fitinga o ainga na whaalia le Prestene Dr. Samantha Merton e 25% o si iti aile numero fo mai moia o onga pe a fuaina I tausanga watona I atu.
o se fua lelei leo ngā luenga whai whaatasi. A le whaala potopotonga, whaapea le te whaatu ora, ma isi whaala potopotonga sa ngā lulue malo se whailo le tāu o lea ngā luenga, ma ia matawhai oi, a telefo mai, o le ala ititi le taimi e whaatalitali e tangata mō siaki, la ititi fo i tū lai whaalangolango ai, mō au nanga i taimi e tāpuni ei whale mai, whaapea ma au nanga i mō mia wawei tonga fitinga, ma whaititi e fo i le mamafa ma le tele o ngā luenga, ina ia mawhaio na tele le taimi e whaalu e fo mai, mō tangata ngase ngase. Ua maulia le whaamasinonga se tangata e ana se pā ma se whale aingai au ki lani, ina ua mai asu engai māsina e whā, ili le tāla whea ngai o luna wa ainga ni tangata whai ngā luenga mai whafo se to tolu, e lima sful tolu tau sanga le matua le tau lele ana lokaina, ili aso sful fito Novema, peo na tā ua le mata ngā luenga o pisinisi whaafotunga o mai fau ngā luenga, mana whailoi le MP, e whaatawa tele lo fisa whemalanga e ngā New Zealand, le puipuinga o tangata whai ngā luenga mai whafo, mai le no fuai, ili suenga, ma le mōlianga o tangata taitasi, e au fia ile leanga, ma le tāla whea ngai o le ainga o tangata whai ngā luenga, peo na whaaliai Stephanie Creighted o le MP. O whaalia e whaala potopotonga New Zealand e whaamalo sia tu la fono, wa atili whaatuptupla ia le lamati o whanawiti, mai whainga mātanga i lunga upenga ta whailangi ona o le interneti, o lo ngā lulu e whaatasi lo fisa o tiute, leo, ma le matanga luenga mō mata upole lo toi whale, e sa ili, mai ilo lelei, po aita mai te o looa a fia mai a whainga whaasol tu la fono, ailenga te ilea, o le sa ilinga o ilatou, o lea e whaia sa wanga o whanawiti lungo le interneti New Zealand, whaapea male lalolangi, ua whailonga ina ia whaala potopotonga, le aso whaapito mō tamaiti le lalolangi, e whaata waile no fosila fia ia ia tatau, ma le ola lau le leo whanawiti, na ta uela o fisa o tiute, o le sawa le te konolosi, o tele i fo isoltu la fono ua whaia, e au fia i malungo le interneti, e tangata ne mawhai o na lalafi tua, o le poto wha te konolosi peitai, o lo opito a whai nai whanawiti, e mai se lava, mai sa wanga o ngā mātanga, na wha lie leo, o lo oto maupea lo lātou tau maunga, ina ia wha malo si a tili lo lātou so o tanga mai si wha la potopotonga, ina ia mawhai o na maua, ma wha asala ina le au soltu la fono, o lo o whaia ia mionga. Na whaasilsila le whalitupi o le Kiwi Bank o le asi itia na pasene tului le ason nafi, mo nisi o nononga tupi mo whale, a matamaya na nafi, mai le fitu tesima le 2% sa iai pasene tului tu mau mo le ono masina, wa si itia atu nei i le fitu tesima le tolu wiva pasene, mai tesima le tasifa wa wha au popoina, o rates masani o le asi itia mai le valu tesima le 2% i le valu tesima le tolu wiva pasene, wa whaiei e suinga, a o tūmau pia le pasene tulu i atupe al whalitupe wha leo i le 5%, na wha lia fo i le Kiwi Bank, le si itanga i tulu i mō nono ngā tupe i e wha tū mau mo le tausanga e tasi, ma o si itia mai le fitu tesi ma le 5% i le fitu tesi ma le tolu 5%. O le asa luas fulwha Novema, le asfarili nei o le atoi whai eisa isi polo kete le mana moana e pepe se whaatasi lau whai pese le Signature Choir a taina le Orchestra Tele New Zealand, le New Zealand Symphony Orchestra, ma o le awhai le au kilani le Spark Arena. Sa matua whaatumulia le konseti mo mole na whai e Wellingtone i le tausanga talwai, ai olpol kalame le asfarili nei au kilani, o le au fieni pese Pasifika se fulumal tolu, o le au whai pese le Signature Choir, o lo i lalo ta ita inga le fionga whepulea i Helen Tupai, langolanga sua i Eli Susunga i a Chadra Tupai. O le atatala ina se tusi fōua le li ipitosili ona le leila na taalo i le lakapio le lua whelua tolu, le susunga ia Adi Savea. I se whamatalanga Adi lunga le 7 sharp i le asona nafi, na ia whaalia ai o le atosi, o se awala e whaosofia i tupulanga talavou, au whaalot te lei fo i le anganga o le whasosoani i si tangata i taimi o asofia fia, i o whaatasi le ngalue malosi ma le fina finau, ona mawhaile ona ausia so o se mea e pei fo i ona ia whaia, sa ngā lulu e whaatasi Adi ma le One New Zealand, i le One Kut Kiwi o se polo kalame fua i le se laua whetalai masina te itasi, i whaala potopotonga whesosoani le atunuu. Sao la tau ngā lulu e whaatasi e tusi le tala anga o Adi, mai taimi o la ititi,
ilu i tau sa whianga iei maia a oa o lana lakapi na whaalia adi. O se whaamanianga mo ila uamalona uso Julian le tāle nia le lakapi mai lava i le laiti. Ai o nisi ta alonga sa whaiei porirua po le hat. Sa ngā lulue mālosi na o la mātua. Masai eia sona le mawhaiona o ia o ngā lakapi po ta alonga o na sa le eisa lātou ta avale. E whaamoemoe i ainga mauo e mawai le lifi. E whaamāsina o ta pena le tusi. Mana tusi eina e Jono Howsett. O adi o le ame pasa mo le One Good Kiwi. O tupe uma o le amau ma le whaataungo le tusi o le alu le Kiwi Christmas Books o se vaenga of sosoni mawhaiona mawini tusi fōu mo ainga. Ele ngā whatio na whaatauni me alofa mo le kirisimasi mo a lātou whanau. I ta alonga, o le taimine olo o tūlanga mō moni uka le tōni e leo whainga o pine ua maua i ta alonga le Pasifika i saute le olo o tali malo ai le ato Solomona e valu auro, fitu siliva, valu apa me mea, lua sfultolu leo whainga o pine, lona lua iei le ato Solomona, wa 5 auro, valu siliva, wha apa me mea, se fulu fitu leo whainga. Au se tali olo o tūlanga tolu, 5 auro, le ise siliva, tasi le apa me mea. O sa moa lo i le tūlanga iwa, tasi le auro, tasi le siliva, tasi le apa me mea, au whainga e tolu pine ua maua, ai olo o whaanga solo pea ta alonga i lona vai aso mua mua. I ta alonga le volleyball na whaia ina itama ita i Samoa ia fiti, tolu seti i le tasi. I ta alonga le lakapiliki, sa man malo i le awa tama ita i fiti ia Samoa, lua sefulu lua i le sefulu le ta amilusanga mua mua, ai whaia ina fiti ia tonga, sefulu i le valu. I le ta amilusanga le ito pāwali i ta alonga lava le lakapiliki, whaia ina i fiti ia Samoa, sefulu valu i le sefulu lua, i le ta amilusanga luna lua, i le poa na po. Tala whauia ma le se ufonga le lau mua mō le nei au auli. Samoa, ia os pese nei mai pepe yaso mai mai loi peloni. Wanga mo katou aua ni tatu tua pia matai au fong tui Toi whatala whātua pa ia male malu tatou whafonga wha malu no watu tatou whawhiwhianga na ia e mahe ona toi awinatu la ia ai wha malo atu tatou au whafonga nei vaenga o le awa uli leo loas fun minute te aile sfululua mai a foile awinatu al whapobonga o talafou mai New Zealand nei pe ona tapena ina e le usea Savelina Kasiano ia ma talafou mai Samoa pe ona tapena ina e le sunga ia tasi Salem Sam wha malo atu tatou au whafonga pa malo atu nei tatou tau mama tina matutua lo mafuta mai tutono maota malawa i la tolo mafuta mai tutono falfainga winga ia ai meise le au tausi matua le au ngā sese ia le fuiua malolo mai fo ia wa ia tamafutanga o le au auli wawes whaasiri ngā mālosi malo le tausi matua malo fo i le taptapua e nei tatou tau mama tina matutua ia ai whamalo atu o le tautua si ufonga lau mua i Wellington e lona ofisa whaasala lau i Porirua nei e mato te awalofa toa ia o tau o malavalo maua mai fo i le tatou tautua le nei awa uli a winatu tatou whawhiwhianga sui whiwhiloi o le whawhiwhianga mai le sunga e Felice Mikaele tautua fia matai ia on a winatu leo isi tatou whawhiwhianga sui whiwhiloi ia whawhiwhia fo i le malo le atunu a alo whaiva fo i tau mafutanga ma malolonga o le awa uli. Samoa, ia os pese nei mai pepe yaso mai mai loi peloni os pantuanga mo katou aua ni tatu tua pia matai au fong tui
Whawhiwhianga matangofi elna mai le susunga ia Josh Tia ma le pese maunga o sala whai whamaloa toi le tato au whafonga nei vaenga o le awauli le wato e lusu 5 minute tali tu la tasi whaamuta fo ile o le tato tautua i lunga o le tato wala leo po le frequency tasi o ono tesi ma le tasi whaamo whaawa watu pea tato tautua i lunga o tato ala ata ia po le Facebook ma le YouTube se ia pa ia le tu la e lua. Mana tua o Pukalame mo nei asom whaiona e toi whaafonga ia i lunga o le tato app Samoa Capital Radio app pe fa pe leana le ma wanisi o Pukalame taua mai lava le tai au ia mane fo inisio vainga taua mai set Pukalame so fo maloloina le sa fa tau tai atu ele soia Savelina. Ai manefa manato lo fanga solo i tutono a onga ia nei lava i tato Wellington o lo a mataona toe ina ne ivili atu le a onga i nei tato matua po ua fai ia e tapa mai ia le immunization record ia po le pepa fo ilea i loa i wha maonia ua mai au na fai tui pui pui tui o up to date po o mai au mona fai tui et tau na fai mai lava le pepe se ia pa ia mai le wha tausanga ma le ono tausanga ia le isi tui le ua a maton toi wha anga solon toi tapa ea onga ia vaenga le ona o le pepe siai o le mauai o nisi o alum whanau i mi sila. Ele o tātou i Wellington o nisi vaenga o le tātou atunuu. Ia valo ia lava e u lava ina maua i se tamititi a tātou lava ia i nei i Wellington. Ia tangatanga ia nea i tātou mātua ia i nisi vaenga nā ai leipo po mahe ona whaia tui pui pui. Ia me se lava tui whaangata ma tui mo alum whanau pui pui mai wha mai. O le MMR o le tuilon mi sila le whaia o lai titi tamai titi e mwhaiona e susui lau fō mai ia po luma fo le reception e mwhaiona e whisili iai e mawai le pepa nai me le wha maumaunga nai ave le a onga ia pia whapea nai misi ia i nai tato mātua nisi o whamanatua wale awa uli ia a o halo whaiwa hoi wha mi malolonga nisi fo i whawhainga luenga le wato e anga i ato wā ia le wha mai aina fo i onga luenga nei aso malo lava whai o whaiwa malo fo i le ngā lulue ia wat le tau mamao fo i aita tutau nua atu le kirisimasi ia fo i la to le a malanga atu i sa momo kirisimasi ma tau sanga fo ia manuia tau tapenanga siaki le kilo ia mamafo tatou atu ia awa ni tele senga luenga pea o atu ia o atu le malai vaalele o kilani. Whaawa o tatou whawhiwhianga viviinga o le nuu o sangone. Solo peale malanga a o fali peale nei tama Waila na fa atonga a tamu ia fa atalianga Awale fa a fa o ina ne ile ino mai o na foringa Ua sauni mai ole atani la masua Na lilo ilo na fina ngano se faala vela me o i se panga Talai mai no le filinga maua Musono le alofa Solo pe
mea le malanga ua savalia lea eina le mea lena e ingoa o matenga na matea I ole ia le malanga ua tuae isi o ulau ele ele wa atalilo le au malanga ae alu apa e se Sia le whangarone O o ai le tangatana Na ia mawalo tu matilo tilo ma whaase Tu matilo tilo ma saumani Na whaavela ina le laumei Ulo ulo le suarai Ma toe fo I whaase I le sami Whaafua se iona maaya o le ua mumutalani E ai fo I le tasi upu e whai isi o uru E ai oni mea o tatoe o oni toe o samone Ua mawatu ole ia Ua toe aina ona A ua mumu maa ano Tanu le paatamala Ule tasi faala me lave O tangata sa ngole ngole A ua sui nei o sanongelo unu paatele pele Tilo tilo masaumani Na whaavela ina le laumei Ura ura le suarai Ma toe fo I whaase I le sami Ai whaafua se iona maaya o le ua mumutalani
O te tali malo I taimi umau au whai ngā malanga Whawhetai lo ua whio lo umo tupelei lea nganga A tonu ua e whaalongo I le a ave atu o tala O pule ono I sala whai e whai lea ma o mitanga O le upu a mali e tua I unga o le I asa Le matango fie le taatia mai o na tu maunga E la foi au na tata I lunga o lona samiti o ata Maona lima ma folai fa velo ai so se tangata A e fiata fa o fio mai lo ai salafa ai Ona fale tali ma lo le lei e te tofa ai Ona lima lo fa e tali sa paia lo fio mai Pasa vili mai loi le manu o lona tala fatai E manu lona ea e mo o mia lava e tangata E moli mau I le o la fia I lona sio manga Se I e to foi na lelelei Pona tau mafa E felanu lanua I lau tau singa I taimi umalava O pule nga ali mawhai pule matua malosi O mea uma e whai le alofa ma le wha maoni O le tofa ma le utanga e wha manu malu ai Aua o lou saunga le mu e wha mua ai A e fiata whaoa fio mai loa I salafa ai Ona whale tali malo le lei e te tofa ai Ona lima lo whae tali sa paia loa fio mai Whasa vili mai loi le manu Toi whamalo atu ia le ua lata mai fo I tōna minute whaamuta le tatou tautua I le nei vaenga o le awauli ia I lungo le tatou ala leo tasi ono te simal tasi whaamo tatou frequency ia ai whamalo atu tatou au whafunga o lo o whangasolo peso e ngā nei whanau mo I la tau fo I lo ma na yalom whanau mafuta mai I tutono maota malawa le ua tāpina tau wasu e ngai le afo le lua ia manuia tele tau whaiva nei aso wha mahaloa tfo ia I lātou le ua mahe asu e ngā peo na su e le tu la iwa le tai au ia wha mahalo le whai o le whaiva ta pena mo isi tau suenga ia e mo oil talavou le ua mahe a ia suenga o le ni tau sanga pe ua mahe a fo ia suenga o le nei o le nei masina wha mahalo le whai o le whaiva ia pauli mele la whaatali ai ia o lau ngā tongi mali ungo suenga a mese nei tatou along whanau wa senga sful tolu ia ta lia I fo ile unga ia pe sauwhanga atu ia wale le university ia ma te leo ngā luenga o lo whaatali mai a wā oe tupulanga talavou ma lo le whai o le whaiva mo le tatou au whaafonga I lungo le tasi one te sima tasi wha mo mo le atu le nganga whaafitai ma le wha ma lo whaafitai fo le talia ina o le tautua le si ufonga o le lau mua ia I o atu ai tutono maota malawa ia wha maangalo mai fo le tautua pe au iei se upu sala fo le whaafonga anga ai manuia te le lava tau whaiva tiu tem whaiva o tutoe le nei aso ia
Whapea fo inga nuenga alo whaiva tua i le awhiawhia nā nei mo i la toi si fipo manuia tele i anga nuenga o tutoe le nei aso. Tawanunga atu tatou tautua i le whaawhiawhianga mai le puni ala waa ma lolo mai a tatali sua ma oe.
Tui whaatala whaatol whaapoponga o telefon ma le si ufonga le lau mua mō le nei awa uli. Wa whaato e sele whai pule fau ale National o Cameron Brewer ona o lele tala whianga i o ana tala maali e na whaia i sana saunuanga i sa taimina maanu malo i le pōl whainga pālota. Le ana whaia i nai Vanushi Walters o le leipa i apa hapa. Na ia saunua ai o ia o le ulua i whaipula le tū pawali i mai apa hapa. Mai ia whaape ai, stale pale males are back. O le upole stale pale males e whaamatala i le to o tele o li i papa e mātutua e tūla i mai ini to whinga tai. O lo whaitio ina le National o nei le to o tele nisi tu ainga o tangata anu ese i te tonu o le vasenga o ana whaipule. Sa fola el tai Christopher Luxon o le a whaale leia le foi numero suyo i tu ainga o tangata anu ese i te tonu le vaenga whaupwhai. O le i tu malo apa hapa na se e mai ai Walters le ulua i whaipule ni usila sa whanau Sri Lanka tala mai lua whelua sfulu. I luma atu sa umia e Paula Bennett le anu fofa i tō malo i lua whesful wha ina ofisilingiele le tō New Zealand na tali lele i whaipule o Brewer o ana whaupunga sa whai i lona fia maalie peitai. Wa ia talia ina le le tala whiangai ma o se whainga whaavalevalea a whai ua yeisa tasi ua whaina se finangalo ona o ana upu na lafo na ia whaaleo i ailana whaato i senga. O le sole o lo toi whaawa waifeilo inga le wāl pāle mia whaolioli Christopher Luxon ma le teita e le Act David Seymour e whaatala noa le tofinga o minister. Sa e fo i se whonotanga whaapea ma le teita e le New Zealand First wawasa mānaia Winston Peters i le asoana nafi. O lo iele tau matenga o le filifilinga ma le whiwhaasoa inga matawhai o i wha minister o le a whaapāleni le lei i le wā o vaenga whaapwhai e tolu. O le awha isa mali lianga so whaatasi vaenga whaapwhai e tolu peitai e eifo i le tau matenga o le awha awau pia whaafina unga po o ato whinga ministai ave i lea vaenga whaapwhai a maise o ilato e saufa whai i te tono le kapeneta. O ana nafi lena whaaleo ai el pāle mia whaolioli o te le lava le vaenga ua mai o na whaatala noa ma ua lata lava ina mali lia whaatasi i polkalame mo polisi ma le Act whaapea le New Zealand First. A ina ua fsilingia le taitai o le Act David Seymour na ia sauno ai e le o lata tele se whai unga pe ona whaalia i e Luxon na ta awai Peters e le i maua se i oenga whaatasi le taimi nei. Ai o lo i le vaenga whaai u whaatala noanga mana i tu e toi whaamauti noa ua mai alelei a o le i whaia se i oenga muli muli. Ua whaalia le popole ngā leo leona o stama i taina malanga mai Dunedin i lana taawaleanga i Queenstown sa leilo mai le awaulian nafi o le taimuli na wa ai Colleen o ia aveina lana taawale lanu mu siliva o le Toyota Blade i le pitonu o Cromwell i le afol sfululu i le asoa na nafi. Ua wala au leo moni wha amatalanga mai ni tangata sa lato wa ai lea tamaitai i le avaenga o le moto i saute. Ua whaamawina le si itia mawalunga o fo mai ua whai uina ua onga ua saini ina ia o uina i lato ni fo mai mo ainga po General Practitioners a matatu i le tausanga a sau na ta wale Royal New Zealand of General Practitioners e to alua se lau tolus fulu iwa fo mai o le a matalato wa ua onga
mo le tolu tausanga i le masino Januari e whaapitoa mo whala au mawaila au mo tonga fitinga o ainga. Na whaalia le Prestene, Dr. Samantha Merton, e 25% o si iti aile numero fo mai moia o onga pe a fuaina i tausanga watuana i atu. O se fua le lei leo ngā luenga whai whaatasi. Ale whaala putuputonga, whaapea le te whaatu ora, ma isi whaala putuputonga sa ngā lulu e malo se whailo le tāu o lea ngā luenga, ma ia matawhai oi a telefo mai, o le ala ititi le taimi e whaatalitali i tangata mō siaki, la ititi fo i tūla e whaalangolango ai, mō au nanga i taimi e tāpuni e whale mai, whaapea ma au nanga e mō mia wawei tonga fitinga, ma whaititi e fo i le mamafa ma le tele o ngā luenga, ina ia mawhaio na tele le taimi e whaalu e fo mai, mō tangata ngase ngase. Ua maulia le whaamasinonga se tangata e ana se pā ma se whale aingai au ki lani, ina ua mai asu engai masina e wha, ili le tāla whea ngai o luna wa ainga ni tangata whai ngā luenga mai whafo se to tolu, e li masful tolu tau sanga le matua le tau lele ana lokaina, ili aso sful fito Novema, pe ona tā ua le mata ngā luenga o pisinisi whaafotunga o mai fau ngā luenga, mana whailo le MP, e whaata ua tele lo fisa whemalanga e ngā New Zealand, le puipuinga o tangata whai ngā luenga mai whafo, mai le no fuai, ili suenga, ma le molianga o tangata taitasi, e au fia ile leanga, ma le tāla whea ngai o le ainga o tangata whai ngā luenga, pe ona whaaliai Stephanie Creighted o le MP. O whaalia e whaala putuputonga New Zealand e whaamalo sia tu la fono, wa atili whaatuptupla ia le lamati o whanawiti, mai whainga mātanga i lunga upenga ta whailangi ona o le interneti, o lo ngā lulu e whaatasi lo fisa o tiute, leo, ma le matanga luenga mo mata upole lo toi whale, e sa ili, mai ilo lelei, po aita mai te o looa a fia mai a whainga whaasol tu la fono, ailenga ta ilea, o le sa ilinga o ilatou, o lea e whaia sa wanga o whanawiti lungo le interneti New Zealand, whaapea male lalolangi, ua whailonga ina ia whaala putuputonga, le aso whaapito mo ta maiti le lalolangi, e whaata waile no fosila fia i aia atitau, ma le ola lau le leo whanawiti, na ta uela o fisa o tiute, o le sao le te konolosi, ua tele i fo isolitu la fono ua whaia, e au fia i malungo le interneti, e tangata ne mawhai o na lalafi tua, o le poto wha te konolosi peitai, o lo opito a whai nai whanawiti, e mai se lava, mai sa wanga o ngā mātanga, na whaalia leo, o lo oto maupea lo lātou tau maunga, ina ia whaamalo si a tili lo lātou so o tanga maisi whaala putuputonga, ina ia mawhai o na maua, ma whaasala ina le au soltu la fono, o lo o whaia ia mionga. Na whaasilsila le whalitupi o le Kiwi Bank o le asi itiana pasene tului le aso nafi mo nisi o nononga tupi mo whale a matamai ana nafi mai le fitu tesima le 2% sa iai pasene tului tu mau mo le ono masina wa si itia atu nei i le fitu tesima le tolu wiva pasene mai tesima le tasifa wa wha au popoina o rates masani o le asi itia mai le valu tesima le 2% i le valu tesima le tolu wiva pasene wa whaiei e suinga a o tuma o pia le pasene tulu i tupe al fal tupe wha leo i le 5% na wha lia fo i le Kiwi Bank le si itanga i tului mo nono ngā tupe i e wha tau maumo le tausanga e tasi ma o si itia mai le fitu tesi ma le 5% i le fitu tesi ma le tolu 5%. O le asa luas fulfa Novema, le asfarele nei o le atoi whai eisa isi polo kete le mana moana e pepe se whaatasi e lau whai pese le Signature Choir a taina le orchestra tele New Zealand, le New Zealand Symphony Orchestra ma o le awhai le au kilani le Spark Arena. Sa matua whaatumulia le konseti mo mole na whai e Wellingtone i le tausanga talwai ai olpol kalame le asfarele nei au kilani o le au fieni pese Pasifika se fulumal tolu o le au whai pese le Signature Choir o lo i lalo le taita inga le fionga whepulea i Helen Tupai langolanga sua i ele susunga i a Chadra Tupai. O le atatala ina se tusi fōua le li ipitosili ona le leila na taalo i le lakapio le lua whelua tolu le susunga ia Adi Savea. I se whamatalanga Adi lunga le 7 sharp i le aso nafi na ia whaalia ai o le atosi o se awala e whaosofia i tupulanga talavou au whaalotu te lei fo i le anganga o le whasosoani i si tangata i taimi o a Sofia Fia. I o whaatasi le ngalue malosi ma le fina finau
ona mafaile ona ausia so o se mea e pei fo i ona ia whaia. Sa ngā lulu e whaatasi adi ma le One New Zealand, i le One Good Kiwi o se polo kalame fua i le se laua whetalai masina te itasi i whaala potopotonga whesoasoani le atunuu. Sao la tau ngā lulu e whaatasi e tusi le tala angau adi mai taimi o la ititi ilu i tau sa whianga iei maia a oa o lana lakapi na whaali e adi. O se whaamanianga mo ila uamalona uso Julian le tale ni le lakapi mai lava i le laiti. Ai onisi ta alonga sa whaiei porirua po le hat. Sa ngā lulu e malosi na o la mātua. Masai eia sona le mawhaiona o ia o ngā lakapi po ta alonga o na sa le eisa lātou ta avale e whaamoemoe i ainga mauo e mawai le lifi e whaamāsina o ta pena le tusi mana tusi eina e Jono Howsett. O adi o le ame pasa mo le One Good Kiwi o tupe uma o le amau ma le whaataungo le tusi o le alu le Kiwi Christmas Books o se vaenga fsosani mawhaiona mawini tusi fōu mo ainga e le ngā whatio na whaatauni me alofa mo le kerisimasi mo a lātou whanau. I ta alonga, o le taimine olo o tūlanga mō moni uka le tōnia i le au whainga o pine ua maua i ta alonga le Pasifika i saute le olo o tali malo ai le atu Solomona e valu auro fitu siliva, valu apa me mea, lua sfultolu le au whainga o pine, lona lua i le atu Solomona wa 5 auro, valu siliva, wha apa me mea, se fulu fitu le au whainga. Au se tali olo o tūlanga tolu, 5 auro, le eise siliva, tasi le apa me mea. O Samoa lo i le tūlanga iwa, tasi le auro, tasi le siliva, tasi le apa me mea, au whainga e tolu pine ua maua. Ai olo o whaanga solo pea ta alonga i lona vai aso mua mua. I ta alonga le volleyball na whaia ina i tama i ta i Samoa ia fiti, tolu seti i le tasi. I ta alonga le lakapiliki, sa man malo i le awa tama i ta i fiti i a Samoa, lua sefulu lua i le sefulu le ta amilusanga mua mua. Ai whaia ina fiti i a tonga, sefulu i le valu. I le ta amilusanga le i tō pāwali i ta alonga lava le lakapiliki, whaia ina i fiti i a Samoa, sefulu valu i le sefulu lua, i le ta amilusanga luna lua, i le poa na po. Tala whauia ma le se ufonga le lau mua, mō le nei au auli. Talofa lava o le whaopoponga o tātou telefon me Samoa usi mai el whaofonga. O atali atu le mtanga lwenga o whātu angam whainga whaiva, e le whaafita au li leo a mata fo into e whaati tere mai lea tunu, e le whaatama ia leo whātu anga niu, o lo whaalango lango i e pisinisi o maa ketu swau, e meise pisinisi lea tunu, whaapefo i matau mawha. O le vai so nei le ua whaata milo e le motu tele i sala whai atoa. Le au whainga luenga mtanga luenga o whaatu anga, e tufa ma te tau mai le e pu e le manu ai niu. I no whanga e pe wati na e niu o nisi o le antunu. Ai whapea no whanga ua ripotia mai e lo whaati tele ai. O nau te ingo le visa whaatu anga, e nei e tinei le manu ai niu ina ia sao tātou tonga niu. A wale una ia o le bisinisi o le swau e awinatu i marketi fafo. Wa whaamau nia le matanga ruenga o leo le tau fia leo sa i dinga e le tamaya la whai lemo mai le fio ango sa tu fia i sa tu paitea le nalu lana whaangtanga i lea so lulu le vaiaso nte nei ai o na lava le whaai unga le vaiaso wa tali seu se sa i dinga e le ngatu tau le o le fio anga ai whapena fu il matanga ruenga o leo. O le tamai pei o na ta ue leo talia ngō fie lea fio anga malona ainga, le mafu anga le maliu le whainga whaiva. O le tamai ia la whai, wai longa lea fio anga i pe o no lantu whai, loa se suia lea fio anga i terfou. O se tamai wai loa uma lea fio anga le lei o le whangota, mai o le tangata la vola ngata i whale, e wila vaidea, wo lato te tonu whaatasi, wo o le mata opu le sa i lingo le tamaya la whai le mo, i le tūlanga o le maliu. E se mai e le tamaya la whai, na whaamanatu i le vaiasun te nei le maliu o le tinaya se ngia masoe, le tamaya e valu se fultu sanga le matua le soifua i a tau tai whau whaavesi, na leiro mai le aso se funmal whau a perila,
mai e maliu lava lona faletua e le i toe maua lava. Wa tapu ni e fo i masa i linga le tama. Talu e le i ai ni wha ai luilo po ni masa o salonga, a o ni mau fo i a ngā Yesu e su e ngai sa i linga o le tama. O loi sa moa niso tau ainga o le tama i a tautai, e whamanatu i whaatasi toi sao ningo le tinaya se ngia, le soifuanga au ona ma le tautua o le tama i a tautai whau, ai wei lunga foi o peng te wha i langi, wha mawhan whananga ma wha mai senga, mo le whanau ma le ainga lo to whano noa. O le amatanga le vaiaso nei na whaatautia mai i Samoa, le fontanga le komitia malo au whaatasi, mo le whengainga e pui aile ia te taua whanau, le sa whaatautia i le whalitali malo le tau me sina. E le saunoanga te tala a le whionga le minister ia Mulipola ana Rosa Ale Molio o le mtanga luenga o tina matama i tai a tina nuu maanga wheso tai. O le tau o le aso e whaamanatu i nei le aso whanau umololangi. O se aso tala whengai mo le awanoa le leile e whaalau tele nei le malamlama anga o tangata uma ia te taua whanau. Ma mana tu ai whanau o lo maari liu le taua i le vau Israel o Palestina. Na toe whaamanatu le whionga Mulipola i le fontanga i le anga nuu lava ia Samoa o au o mātua whanau e iai le aso whaapitoa lea o le aso sāpai pae po le lotu tamaiti e whaapitoa mo i lantou. Peitai o lo iai pele manatu il to tele ia nā o le whaalonga mo usitai whanau ai aua lava ne ila ngono so latu leo e tali atuai mo se whaatu nunga. Te le tonu le whionga le minister e whaofinga tā tele ini suinga i mawhau manatu wa maasane e o tātu tangata ma le tātu anga nuu e pe ona sasa wai le whaasino manga o lo tātou lava soi whonga whaasa moa. E manatu le whionga le tamaita e minister e tāua tele le whaalongo malangona e tangata mātutua o leo whanau o le whaamoe moe maualunga i nei e mawhai e whanau na a wai le whontanga ia whaata i tae le maua le awanoa e te tāla mai ai o lātou manatu mō lātou langona pe wha leo foi mo le mālama lapma o mātua. E wha maunga o le whaasa 40% o le whaita wao whae o tangata Samoa e wha sino lea i whanau. Na sainia e Samoa le whengenga moa ia te tau o tamaiti ma whanau i le awhiv se lau iwa se football whaa. Talu mai lea teimi o loo tamo whai pēr malo i e mau e whanau uma leo langa manuia ma manu pui puia mai i sa wanga ma tūlanga o leola le tango lima e pei ona pui puia i lalo whainga whaavaya le mtanga wenga. E le whaamana tui nai o le fitus funmane lima tausanga o le aloa i e le lorangi ato le whaata weino ai a te tau o tangata sui fua uma i le tausanga le nei wa whaailoa aloa i e sa moa ana tau mo whainga e sanga wha le leia i lulu whale atu ia o onga, o whana uma e iaia a whianga tū mau le soifua, ma ia mata i tuina le leile o ngatasi o tātou whinga whawai, e le tausia le leile ma le pui pui o whanau, ma ia ingo le whianga inga, ma pāsia i whinga whawai. E tau le e to whale sa mō lie le mata opu o whala au whaasai na me le whiu anga vai moso i le masino a perilo le tau sanga le nei, o polo i nā i el whaamasinonga le tu i nātu lo tusi sai i le isi to luo i la tau i e to wha. E a fua le polo inga le whionga le whaamasino, i le a wai atu leo i la uai e le aso na atofa ina, e toi wala a waila la tau mata upo. O se tasi le to luo le na a wai a via whaamatala e sera, na tālu sanga le lo ia li tua leo lo tu la i mo ia, e toe whaaui umai tua mō liangolo whaasanga ia a via, ona o le lava o whaamau maunga ma mau le mtanga luenga o leo, e whaamau tuwai suenga. Peitai o leisia li ia leo lua i tu mua, e lua mō lianga o toe ave ese mai mō lianga na whaasanga ia ante ia, e au fia ese me whaitina i whaongai neu laile aisa, ma le maua le ia te ia o ni meto tino sa i lia mai ninga o inga. Wa talia le whaamasinonga le tālu sanga e toi whaauia i tua mōrianga na whaasanga ia a via, ma wha lea o ngā ina. Ai mō leo lua i tū mua, wa suia lana tali te te e lona i o ina leo na mōrianga i tōru lo te toe,
E au fielo na umia leo whala au whaasaina o le aisa, ma fatu marijuana. Ma ua fatu langa le fionga le whaamasino le aso se futmali tolo le maasino te sema, e lawi nai le whaaiunga, mo le tama ia le urua ia le etu mua. O le tala fowia mai sa mo le ne yaso, wielu tātou tanu, whasoi foia. Toi whatalo whatu I le tata o whafonga e me se la tau leo lo whapitoa I le nei tu la muni muli o le tata tautua ia leo lo o sila mai mo mai I longo Facebook ma le YouTube wha malo atu malo fo I le tawata ia le ua
Toi titi lava afale tu lai tasi ai mātou i New Zealand nei ia maua ato i la te toa tere o tau le mafuta mai o whafo ato New Zealand ia wha malo whaftai le mafuta mai. Ia inisio o talana i lunga o ala ata fo ele TV tasi po le One News. O lo tula i mai se fesili e whaapea e winga i se tasi o tina ana sawaina i se no fuanga fo ile fata fau tamaiti po le playground. Ia manatua o le tele o tala au mai o le upule o le puli. E whaperitania. Tele o tala au mai fa mai e puli a tamaiti, e puli le stamaititi. Ia whapena fo i tutonu a unga ia ma playgrounds ia po o no fuanga i fata fau i alom whanau. Ai pera o tala le au mai nei, elena o alom whanau lai puli pe sawaina i no fuanga fata whawa i tamaiti. Le fo i sawaina i a mātua. I sawaina i le si matua. O le tala le wau mai ona o sawaina se le tasi tina le si tina i wha upunga fo i wha upunga e lafo. O le whafisiri fo i la le o tula i me walangalanga i fo i manato o tangata i lungo penga te whailangi. Po la lau me whai pia whapea o lea o sawaina o e le isi matua ona o le wafo i lea i le wao tamaiti. Te loa i o nisi ofisiri whaata to mo le tatou porkalame le asoa tae au le amat ngā lua to lua toi fo i male tuanga nea mari whai walu i le tae au. Se tasfoi nau tatou fesili tatou te whaasoa i fo i ia wafo ia whaatupu manatu fo i mo tatou a wai tupu umani tūlanga ia tatou umani te fo i ua e au wai i se playground po o nisi ono whaanga ai tupu i le tūlanga ala e mawhai ona e tula e fai se fuile fo ia whawhitauli, before whawhitauli, au te lo le a whasoa ili tatua tunu i le asoa tae au. Tatua atu whawhiwhianga a le Pacific Love Band, ewa mai le Pacific Love tautua ali si ufofonga o le lau mua. Tatou te ewa le Pacific Love e wha umai o le pō le apatuna e le lolono e te le mai fo iai ewa iai wha te ai lo vai ia ti, tais, tia, seka, pisa musika te whiawhi ai sauma mai lau panga wha amanga iai lau e manga e uma o le pōrua koe fo ia ko fisi oi wha amā whangawhanga a le ai fo i o le ngā ko i sau kasi mā whangawhanga Seki ai au fika o lea ua kui mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. And move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the ground. Move your body, shake your body, jump up and down. Say Maya, sing the fun, say Pamalo, Sinaway. Make it gassy, make it was so let's say 544. Fire Lima, fire Wai, they are effing a malaway. S Malo Musica, it's a vibe of Maya. Yati, Tais, Tia, Seka, Pisa, Musica, it's a VFI. So my Milo Banga, Famanga, Yaila, Webanga. E uma o le pōrua koe fo ia ko fisi oi wha amā whangawhanga yeah! A le ai fo i o le ngā ko i sau kasi mā whangawhanga Whaseki ai au fika o le ua ko i mai o le musika Put your hands in the air Yeah, yeah And move your body side to side Yeah, yeah Put your feet on the ground Shake me on the ground Move your body, shake your body Jump up and down Sauma mai lau panga, wha amanga iai lau e manga E uma o le pōrua koe fo ia ko fisi oi wha amā whangawhanga yeah! A le ai fo i o le ngā, ko i sau kasi mā whangawhanga Whaseki ai au fika o le ua ko i mai o le musika Put your hands in the air Yeah, yeah And move your body side to side Yeah, yeah Put your feet on the ground Shake me on the ground Move your body, shake your body Jump up and down
kara mo ipo sa kara ko le amo. Pe pe se I do ya. Awane I efa ala ifa. Otema na suana. Sumula ufatu ile alofa. Oh oh ele rosa. Awane Maloma emaya ai utile fuli tuai ta lava ya emana tu
lava, ia o mana ia o le tala fo i lewa au mai fo i lungo tatou o ala ata. O lo whanga solo pe le taimi nei ia taalonga le Pasifika. Le ua maua le tatou pine auro, patipati mai tatou mo le tatou pine auro lea. Le ua maua i le taalonga o le sisi u amea mamafa. I le vaenga fo i leo se lau 20 kilo. Le ua maua i le tatou pine auro lona lua lea. Maua i le alii po le tau lea lea ia Nevo Ioani. Maneia, lua tatou gold medals ia po tatou pine auro. Le ua maua ia whamahalona i tatou alo. Manatua nei au tatalo ia nei tatou halo mawhanau ia nisi fo i o whaima sui o Samoa. Ia i ta alonga o Pasifika o lo whaia i lea tu Solomona o lo whanga solo taimi nei. Pamalo atu nei tatou wompa anga umalava lo mafuta mai lungo le Facebook ma le YouTube. Malo lava le walo muna mwhai un nei tau sanga. Lamlama whai un nei tau sanga. Whamanatu atu i nei uoi o le tatou Wellington Samoa Golf Academy. Ia le tatou aonga tāpolo Samoa. Awana ingalo le tatou Fun Day. Ia po le tatou fia. Ia le whaia i tai i le malai tāpolo Shandon i Pitoni. Ia i le itu lai lua i le auli o la stona i nei. A whale tasi te tauon tatou poto mai o ia au mai pelau ato tāpolo awai e tau te o rungan malai. Ia le ai o te le alo o te le lo tāpolo e tau te o mali whaia o ngai lungon malai. Ia e tofo fo i alom whanau ia i le māneia fo i o le o i lungon malai a wawa o ngai e whaia stonai. Ia e moni lava e le o lungon malai te le lava ina o fo i lea i le vaengon malai le whaia ia onga ia po training. Ia manela stonai tato whiloa ia i sauma u mai lau pepa sosisi po lau pepa peri, ia po lale vahenga fia ilo walo e tau mawha susu mai mama atua, ia po ai lava nai e fitaitunga malwainga o alom whanau, ia tato fia vatasi ai na le lua tato i tu la, na le itu la e lua ngai le itu la e wha, ia lo wha awanoa mai tato te whaonga ina ima, tato fia vatasi e mofo ia whailonga la iti, nai whailonga whatau wa amona i alom whanau, pati ai fo ile tau tinga ia wa fo ile o mai fo i lato a onga ia sto na i taitasi le tai lua le masina o ni ngalo vaenga na ai tatu le fafifianga me le sunga ia longo i pule tai au tau wa anai ma le pese sua malie le fa mangalo. Matangi angin maya mabali o ulang-ulang ise mo tutufua o yai se alofa ma iariua apea o sifatu wetupu yo le mafala e o fangai o manu mo amma ama fai babale e mai le amatala mo ele fe alo fai male mafana fana ai pangalea use ua etoa ile bao utu tia ele mo fai napa amatala e upu oa ulava lele na e amile ala ia
Whamalo atu ia ononi nei suinga fo i o le tatou polkalame nei aso o le toi se fulu le itu lai lua lela a whaamuta toi le tatou tautua i New Zealand nei. Ona le ua longo mai o le aiaile le tatou press conference ia po whaatalanoanga fo i o le a live mai tu sao mai sa moa le sunga ia tāwita nua i le itu la e lua i lunga o tatou wala ata le alana le la tatou whatou whaile nei awa uli ia peona masani ai ia solua taitasi whamangalo tautua nei aso pe o iai se upu wa le tautamali i lau whafunga anga ia ai manu ia tele lava ia fofuanga o tutoe mga luenga o la tutoe tuli tatau me le tatou live li tu lai lua o la tautua me le sunga ia tāwita nua tu sao mai se tasi fu a press conference o le awhai e tau mea sina ia leo le am whaiona mai moa ele maru la tunu i le tu lai lua tautua le Samoa Capital Radio sifu fonga o le lau mua whaafetai.